Ja. Tikilluaritsi. Ullumikkut kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut 26. november 2025. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamassi tikilluaritsi. Oqarasuaatikkut imaluunniit uku Teamsikkut peqataavoq aamma Hans Erik Enoksen. Ullumikkut sinniisut arlallit peqataapput. Taakkulu taakkulaassavakka. Poul Erik Petersen sinnerlugu maaniippoq Angerlak Kielsen Olsen. Taavalu uku, Pipaluk Jakobsen Larsen sinnerlugu Sofus Hansen peqataasussaavoq. Taavalu nutaamik ilaasortaartissaalluta aamma aappaani oqaluuserisassat akuereeratsigit taamaammat tamakkeriarutta aappaani taasavara. Siullermik oqaluuserisassat akuerineqarsinnaanersut. Siullermik. Sofus ingissinnaanersut. Yes, torrak. Taava aperissuunga oqaluuserisassat akuerineqarsinnaanersut. Karsten. Taava. Oqaluuserisassat taama isikkoqartillugu Demokraatininngaanniit akuerivugut. Maria. Uagut aamma akuerivugut. Punktit ilai imaluginiarparput. Piginnaanngitaqanngitsut taakku amigaataapput. Kisianni akuerivarput. Piginnaanngitaqanngitsut taakku amigaataapput. Kisianni akuerivarput. Tassa malunnarpoq aamma amigaateqalaartoq suli. Taava tassani ilanngullugu eqqaarusupparput, soorunami ilaanni ataatsimiinnerni allannguisariaqartarpugut pisariaqartillugu. Kisianni qaammatini kingullerni uku ataatsimiinnissanni allannguilaaqattaarnerit suliffeqarluni ilungersunalaarpugut. Uanga aamma soorlu suliffinni allani ataatsimeeqateqartarama ininnillu naapitaqartarluni. Taava kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnissaq allanngoraangata aamma allat allanngortitertariaqartarnerit stressernalaartorujussuupput. Taamaammat kissaatiginartorujussuuvoq piffissaq eqqorlugu ataatsimiinnerit ingerlanneqartarumaarnissaq. Ataatsimiititaliani. Udvalgini ataatsimiittarneq. Tassa sinnera taava oqaluuserisassat akuerivarput. Ilaannili kingusinnaarlutik aamma tikittarneri taanna aamma uparuarusunnarpoq. Ataatsimiilivinnissarput nallerlugu ilaanni oqaluuserisassat takkunneq ajoramik. Ippassaaq aatsaat tikittarlutik. Uanili suleriusassatsinni ila sapaatip akunneri sioqqullugu ataatsimiitittussaagutsigit atuarnissaanullu aamma piffissaqarluarniassagatta. Taamaammat piffissaliusoq ataqqineqarnissaa uagut kissaatigisorujussuuarput. Qujan. Taamaammat piffissaliusoq ataqqineqarnissaa uagut kissaatigisorujussuuarput. Qujan. Sofus Hansen. Akuerigaluarpara kisianni oqaluuserisassat ippassaq uanga ajutsigisakka. Ima issutigipput. Døgni atuarniagassakka. Isumaqarpunga piffissaq eqqorlugu oqaluuserisassat tunniunneqartarnissaat pisariaqavit. Takumanngormat første agendami isernialullunga, isernialullunga iserlunga. Taava overblikkeqalaarfigivakka uanga oqaluuserisassat. Taamaattumik piffissaq eqqorlugu oqaluuserisassat tigusisarnissaq ingammik sinniisuulluni. Malinnaanikuunani malinnaaniarsarineq sakkortulaagaalaarpoq. Qujanavissumik ippassaq tiimataagernitsinni paasisaqarnerujussuulluta taamaattoq iluaqutaaqaaq. Ilusut tapersiilaavit. Ja. Soorunami uku oqaluuserisassat ilai qaqugukkut piareersinnaaneri allattoqarfimminngaanniit ilaanni killeqartarpoq, ilaanni revisor utaqqineqartarpoq, ilaanni nutserisoq, ilaanni uagut atorfilittut utaqqineqartarput. Ajuusaarpunga kingusinnaarlutik takkuttarmata ilaannikkut. Kisianni tusaasinnaasakka malillugit oqaluuserisassagut akuerineqarput, taamatullu isikkoqartillugit, oqaluuserisassagut akuerineqarput, nangeqqissavarput. Taava immikkoortut aappaanut ingerlaqqissuunga. Tassani qinigaasinnaanermik naliliisartut aalajangersimapput. Inunnguaq Louis Enoksen Kerone kommunalbestyrelsimi ilaasortaasinnaanngitsoq. Taamaammat ullumikkut siulleq aggersarneqarnikuuvoq. Karen Marie Kyed Frederiksen Inunnguaq Inaanut ingissooq. Karen Marie, tikilluarit. Inunnguaq Inaanut ingissooq. Iluatsillugu aamma Inunnguaq quiaffigerusuppara, naak una aalajangiussaq uggornaraluartoq, ukiup affaa kommunalbestyrelsimi sulisimaneranut qujarusuppunga, iluaqutaasimaqaaq, aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappara. Qujarusuppunga, iluaqutaasimaqaaq, aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappara. Nappa. Nappa. Yes. Taava immikkoortut pingajuannut ingerlaqqissuugut. Tassani aningaasaqarnermut killiffik. Taava immikkoortut pingajuannut ingerlaqqissuugut. Ilisimatitsissutigineqassooq. Taanna Arne Anderseniminngaanniit ingerlanneqassooq. Arne maanga ingeriaruni. Anderseniminngaanniit ingerlanneqassooq. Maanga ingeriaruni. Qujanaq. Ippassaq eqqartorparput aningaasaqarnermut killiffipput qanoq isikkoqarnersoq tiimataajertilluta. Septembari ilanngullugu Finansdepartementimi nalunaarnikuuvugut qanoq inissisimanerluta, taavalu qanoq naatsorsuutigalugu 2025-naaniarlugu naatsorsuut 24 eqqartuleriikkatappat. Aningaasaqarnermut killiffitsinni septembari ilanngullugu kommunimi maani naatsorsuutigaarput. 2025 naatsorsuutigalugu missingersuutiginikuullugu 15 million kroner missaani sinneqartussaalluta massakkut naatsorsuutigaarput. 5 million kroner tungaanut sippuisussaalluta. Aningaasaqarnermut killiffitsinni arlalinnik pisoqarnikuuvoq naatsorsuutit 2024 piareersarnissaanut. Taakku ilanngussani ilaapput Naalakkersuisoqarfimmi qinnuteqarnikuusugut naatsorsuutit aggustip 15-ianni piareersinnaanngimmata, qaammatit marluk tungaanut kinguartinniarlugit. Taanna novembarip 15-ianni killeqarsimavoq. Naatsorsuutillu akuerineqarnikuunngimmata, Kommune Kujalleq tilsynsrådimi tunniunneqarpoq. Taanna taakkua tamarmik ilanngussani ilaapput qallunaatullu kalaallisullu. Qanoq kinguneqarumaarnera massakkut naluarput kisianni ilisimatitsissutut tunniunniarlugu. Aningaasaqarnermut killiffitsinni aningaasat tigusariaannat ullumikkorpiaq misissornikuuakka. Kassekreditserput atorparput hovedkontotsinni 5 million kroner. Kassekreditseqarta 25 million kroner, taava aningaasat tigusariaannat 20 million kroniupput. Taavalu likviditetsberedskabimik taasartagarput. 25 million kroninik nalilik. Soorlu akissarsialerimmat sillimmasissutigut. Taakkua suli atunngilagut. Taava aningaasat tigusariaannaat massakkut aningaasat tamarmik atorsinnaasagut atorutsigit, 45 million kroniupput. Systemitsinni faktura ullumikkut akiligassat 27 million kroninik naleqarput. Tassani ilaapput akileraartarfimmut akiligassagut A-skattit 12 million kroninik nalillit. Taakkua peeraanni fakturaqarpugut katillugit ullumikkut 15 million kroninik nalillit. Katillugit 1200 faktura missaaniipput. Taanna suli qaffasippallaarpoq, kisianni aamma Nutaajunngilaq, taanna unammillernartoq, suliaraarput aaqqissorlugulu. Taavalu akuersisussat fakturanik suliaqartussat taakkualu. Malersortarpagut suliareqqullugillu. Naatsunnguamik aningaasaqarnermut killiffipput. Taamatut nalilerpara. Apeqqutissaqarnerlusi. Taamaappasinngilaq. Arnamut taava qujassuugut. Stine. Qujanaq Aarnasip qimmiissannut. Tassa aningaasaqarnermut killiffipput ukiup naajartornerani kisitsisilerlugu malinnaaffigisimanagu ilungersunarpoq. Qularnanngilaq uangaanaanavianngilaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaagaluarlunga suli kisiat misigisimasarpunga, killiffik qanoq ippiarnersoq, ipianngigalugu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaanani aamma inuiaqatigiinni innuttaasuulluni malinnaatinneqarnissaq aamma pingaarpoq. Neriuppunga ukiumi nutaami inissikanneriaratta sulisutigullu malinnaaneruleriarussi, kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma. Massakkut ataatsimiittarfissagut uani eqqartugassagutta kingusinnerusukkut aamma, takusinnaavarput suli akuttunerulertussaapput ataatsimiittarnissagut. Taamaammat arlaatigut ilillugu, siusinnerusukkut oqartoqarnikuummat, qaammatit pingasunngorlugit saqqummiisoqartartussaq. Neriuppunga taanna, ersarissumik kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut aammalu innuttaasunut saqqummiunneqartalerumaartoq. Taanna uanga amigaatigisimavara assut. Siusinnerusukkut uanga sapaatip akunnikkaarlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilisimatittarnikuuarput. Taanna aamma, toqqissisimanermik aamma pilersitsisarpoq. Kisianni soorunalimi, pisariaqanngilaq sapaatip akunnikkaarnissaq. Kisianni minnerpaamik taanna neriorsuutigineqarnikuusoq qaammatit pingasunngorlugit qulaajaasarnissaq aningaasaqarnermut qanoq inissisimanerput taanna kissaatiginartorujussuusoq siunissami. Kisianni tassa aningaasaqarnermut killiffipput, imaannaanngitsorsiornikuugaluaqalita, ajoriinagassaanngitsutut isikkoqarmat toqqissisimanarpoq. Neriuppugut tassani ingerlajartussasugut. Qujanaq. Ja. Ukiut nutaaminngaanniit, uku ataatsimiiffissagut aamma eqqarsaatigalugit, ataavarnerusumik kommunalbestyrelsip ilisimatittarneqarnissaa taanna sulissutigivarput aamma massakkut, uagut allattoqarfitsinni årsjubilæumik, ikkussuivugut taava eqqaasinneqartarluta qaqugukkut suut nassiunneqartassappat taamaammat, suna tamaat naqqaninngaanniit aaqqissornikuugatsigit massakkut kiisami strukturinikkiartuaarpugut taanna, neriuppunga ukiut nutaaminngaanniit atorlualissagipput aamma systemit, neqarnikuugamik allattoqarfimmi taamaammat pisortallu, amigarnikuullutik ulluinnarni ingerlatsineq taanna fokuseqarfiginikuuaat, assassaaleqinikuugatta. Taamaammat ukiut nutaaminngaanniit neriulluarluta, taanna qanormaa neriorsuutigissavara kommunalbestyrelsip ataavarnerusumik paasitinneqartassasoq killiffipput pillugu. Ja, allanik apeqquteqartoqanngippat immikkoortut pingajuannut, immikkoortut sisamaannut ingerlaqqissuunga. Det er bare en orienteringspunkt. Ah, Hans Erik. Qujanaq, tassa siullermik Arne aningaasaqarnermut pisortaq nassuiaataanut qujanaq tassa, aningaasanik killiffipput, nassuiaaneqarpoq massakkut uagut Demokraatininngaanniit ingerlatsiviit inerteqaataa tusaatisatsigivarput. Qujanaq. Ja. Qujanaq, Hans Erik. Taava immikkoortut sisamaannut Ingerlaqqissuugut allanut oqaaseqarteqannginniarpat. Immikkoortut sisamaannut ingerlaqqissuugut. Tassa aalajangiiffigisassat massakkut killipparput. Tassani aalajangigassarput siulleq, borgmesterip tullersortaa aappaanik qinersisussaavugut. Aperissuugalu innersuusseqarusunnersoq. Maaliaraq. Ja, uagut Karla Egede Bisgaard innersuupparput Siumumiit. Qujan. Ja. Ilaasortat tamanna akuerisinnaanerlugu. Yes. Taamaasilluni Karla Egede Bisgaard anden viceborgmesterinngorpoq. Borgmesterip tullersortaa aappaa. Pilluarit. Qujanaq. Naluara oqaaseqarusuppit? Naatsunnguamik. Ja. Tassa ilisimaneqartutut ilaasortat allannguuteqalaarnikuummata, taava Siumup gruppiani tassa aperineqarama maniguullunga suliassatigivara, neriullunga naammassilluarsinnaasallugu. Tassa ajunngilaq, qujavunga. Nuersagas. Ja. Taamaasilluta borgmesterip tullersortaa aappaa qinereerparput. Massakkullu immikkoortut tallimaannut ingerlaqqissinnaavugut, tassani naatsorsuutit 2024. Naatsorsuutit 2024-mut tunngatillugu akuerisassat. Tassani Arne aamma saqqummiussaqassaaq. Aana. Massakkut skærmimi takusinnaassavarsi naatsorsuutit sukkanarnerpaamik nassuiaanneqassappat. Ippassaq aamma eqqartorparput qanoq isikkoqarnersoq. Taavalu aatsaannguaq killiffitsinni paasitinneqarpusi kinguaattoortumik massakkut saqqummiunneqartoq. Kisianni massakkut piareersimavoq kukkunersiuisartuninngaanniit tigunikuuarput atsiorneqareerpoq. Inatsisit tamarmik malillugit suliarineqarnikuuvoq. Taavalu naluikkakka suli ilikkarnikuunnginnakku kalaallisut taanissaa taanna uden forbehold. Taava isumaqarpoq, eqqortumik, torersumillu suliarineqarnikuuvoq. Assigiinngitsunik uparuaassutinik saqqummiussinikuupput, taakkua aamma eqqartornikuusagut, asuliinnaq naqitsisarnerput imaluunniit taamatut isikkoqarnera. Taamatut isikkoqaraluarluni ataatsimiititaliaq eqqorlugit naqitsisarpugut. Taava naatsorsuutit 2024 tunngatillugit massakkut skærmimi allaqqavoq. Missingersuuteqarnikuusugut 15 million kroninik sinneqartussaalluta. Taakkualu 2024 naatsorsuutaanut 30 million kroninik sippuisimalluta. Taava isumaqarpoq 15 million kroninik sinneqartussaalluta 30 million kroninik sippuinermut. 44 million kroninik nikingassuteqartoq. Tassani tunngaveqarpoq annerpaaq, sociali ataani atuivallaarsimaneq. 2024 missingersuuteqarpoq 296,7 million kroner, 347 million kroner komma seks atorsimallutigillu. Eqqaamassavarput ukioq kingulleq. Meeqqat inuusuttullu innarluutilillu suspendeerneqarmata. Ukioq kingulleq novembarimi. Taanna paasitinneqarpoq. Naatsorsuutinut eqqarsaatiginikuuarput taakku avissaassanerlugit 2024 kisianni kingusittukkut suspendeerneqarnikuummata. Suliat ataatsimoortillugit taamatut suliarineqarpoq. 2025 allaanerujumaarpoq suspendering taavalu nammineq socialerput qanoq inissisimanersoq. Uparuaatit, kukkunersiortuminngaanniit amerlanikuupput kisianni aaqqissuinigut suliarinigut ullut tamaasa pitsanngoriartuinnarput. Taavalu ukua kisitsisit killiffigut, saqqummertarneri. Aappaaguminngaanniit aamma taakkua pitsanngorumaarput. Aatsaannguaq borgmesteriminngaanniit neriorsuineqarpoq taamaassasoq. Taavalu allatut oqarfimminngaanniit aamma taanna tapersersorsinnaavarput massakkut inississiartorneri pitsanngoriartuinnarmata. Kisianni naatsorsuutit naatsunnguamik taamatut oqaatilerpakka ilimagalugu apeqquteqassallusi. Apeqquteqartoqarniarpa? Stine? Qujanaq, qujanaq saqqummiussannut. Tassa naatsorsuutit ukiut kingulliit ajuusaarneraluaqisumik kingusinaatimik suliarit tassami. Akuersissutigeqattaartariaqarnikuuagut revisorimik paarlaagaluarnermut miit uteqqinnitsinnut tunngavilimmik. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Kisianni tassa qujanartumik naatsorsuutit upernaaq 23 tunngasut akuersissutigivagut tamattaalluta. Naamik naatsorsuutigaara uku taamaalissagipput. Taamanikkut oqarnikuuvugut kingullermik naatsorsuutinik akuersissuteqaqattaaratta oqarnikuuvugut imaat. Uparuaat assigiinngitsut, uparuaatittaqartuaannarmata tamakku naatsorsuutit. Pilersaarusiorfigineqassasut, aaqqissuinissat assigiinngitsut. Taanna isumaqataannartorujorujussuuvoq tassa, naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara aamma ataatsimiititaliani. Ataatsimiititaliani agguarlugit taakku uparuaatit assigiinngitsut suliakkiissutigineqarumaartut. Taamaalillutik qitiusuminngaanniit nakkutigineqaannarlutik tulleriiaarneqarumaarmata. Taamaammat ataatsimiititaliani pingaartumik isumaginninnerup iluani. Tassaniikajuttarami annertuut suliassat. Neriuppungalu aamma ukiup ataasiinnaq suliassaanngillugu. Ukiup ataasiinnaq aaqqinneqarsinnaanngisaannarput tamakku. Qanorluunniit piumatigigaluaraanni. Taamaattumik neriuutigiinnassavarput suleqatigiilluarluta, tassami tamatta soqutigaarput kommunitut ajunngitsumik ingerlanissaa. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa akuersissutigivarput regnskab 24. Neriullutalu taanna aamma isumaqartorujussuugami tassa utaqqineqarnikuuvoq uku regnskab 24 naammassinissaat. Attartorsinnaaneq Naalakkersuisuninngaanniit oqaatigineqareernikuummat, regnskab 24 naammasseriarpata malinnaalerittalu. Taava kommunekreditsimik attartorsinnaanermut periarfissaq ammaanneqartussaammat. Taamaammat uku regnskab isumalerujussuupput massakkut matineqartut. Ukkornalaraluarpoq soorunalimi ulluni sapaatip akunnialunnguani kinguaattuulaalaarpoq. Kisianni tassa inatsisit malitassaapput, inatsisit malillugit aamma tilsynsrådimi ingerlatinneqarsimapput. Takiimaarpara qanoq inerneqarumaarnersoq. Tassanngaanniit suleriaqqikkumaarpugut. Kisianni tassa uagut akuerseqataavugut ukunani regnskabinut. Qujanarlu sulilluarnissinni. Qujanaq. Margrethe. Qujanaq. Kiisami 2024 naatsorsuutit naammassilerparput aamma tulerlugit. Qilanaarisimavarput Stine Egede Inuit Ataqatigiinni oqarneratuulli ukua kommunimut ineriartoqqinnissattut periarfissat pingaarutillit utaqqisimasagut, qinigaaffiup siulianili ukiuni taakkunani matut sisannginnerput aamma imaannaanngitsumik inissisimanikuuvoq kisitsisit nikinganeri, pissangatigisarnikuuagut ukiut 21 matunissaa, 22 matunissaa, 23 matunissaa, utaqqimaaqattaaginnaavinikuuarput qinigaaffiup siulianili. Maannakkut aamma taamatut qinikkat maannakkut taamatut oqariartorfiginikuuagut una imaannaanngitsussaasoq kisianni aamma periarfissanik allanik ammaassissaasalluni. Taava maluginiakkanni ilanngussanik aamma allanneqarnikuusoq nakkutilliineq, annertunerusoq pitsaanerusorlu Kommune Kujallermi suliniutigineqarnitsoq atorfilittaninngaanniit taanna tigulluarnartorujussuuvoq aamma qinikkatut toqqissisimanartarami nakkutilliineq pitsaanerusoq, taavalu aamma aqutsineq pitsanngorsarneqartussaasoq. Taavalu aamma sulisut aqutsisullu piginnaasaanik qaffassaanissaannut tunngatillugu aamma taakku suliniutigineqartut ilaa uparuartuutigineqartut aamma, Mumisillugit uagut qinikkatut aamma suliniutit taakkua pitsaasut isumalluarnarsigamik toqqissinarnerussagamik taamatut ingerlatsisoqalerpat. Aamma siulinni oqaluuserisassanik oqariartuutigineqartoq aap imaannaanngitsumik inissisimasoqarnikuuvoq fagchefit arlallit amigaatiginikuuagut. Inunnut isumaginnittoqarfik suspendeerneqarnikuugaluartoq, aamma inunnut isumaginnittoqarfimmi pisortaqarnikuunngilaq sivisuukulummik sulilu pisortaqarnata. Teknikkeqarfimmi aamma pisortaqarnikuunngilaq aamma piffissaq sivisoorujussuaq. Qinigaaffik aallartimmalli pisortasanik arlariinnik amigaateqarpugut. Suli aamma inerisaanermut ingerlatsivimmi aamma taamatut qanoruna pisortaqanngilagut. Taakkulu ikkussoreeriarpata ukua pikkorissaasutigineqartussat minnerunngitsumik aamma kommunaldirektørissartaasarput aallartikkiarpat, qanoruna, pitsanngorsaatissaat annerit takorloornarsinerussapput. Taava una matuppat Stine Egede oqarnerattuulli periarfissat allat taakkua kommunekreditsimut attartorsinnaanissaannut kommunit allatut periarfissarinikuuaat aningaasanik attartorlutik allanik projektinik annertuunik suliaqarsinnaalernissarput qilanaarnarpoq, sualuppoq, mittarfik Qaqortumi atugaalereeriarpat aamma ineriartorfissat aamma allat, suliniutissallu allat, kajungernartut aallartissinnaaniassammata. Ja. Demokraatininngaanniit uagut 2024 taama isikkoqartillugu akuerivarput tusaatissatullu tigullugu taakku uparuaataasimasut. Margrethe, qujanaq. Taava oqaaseqartussaq tullia Anders Olsen, Siumut. Qujanaq. Tassa siullertut soorunami uagut aamma Siumuminngaanniit ukua naatsorsuutit 24-mut tunngassuteqartut akuerivagut aammalu uparuaatigineqartut assigiinngitsut itinerusumik taakku tikinngikkaluarlugit aamma soorunami taakku tusaatissatut tigullugu. Taakku siullertut oqaatigalugit. Kisianni tassa iluarpoq assersuutigalugu ukua naatsorsuutit matusserneqarnikuunngitsut ukiuni kingullerni pikkunartersiorfiginikuusatta tassa nunngutaavat kiisami tassa naammassilerparput. Taanna suleriaqqinnissattut oqilisaaterujorujussuusooq. Taamaattumik ukua aamma soorunami 2021, 2022, 2023 tunngassuteqartut siornakkunni aamma taakku naammassillugit suliarisaqattaakkagut eqqarsaatigalugit maannakkut tassa 24 aamma akuereriaratigut tassa taamaasillugu naammassissavarput. Kisianni tassa nalinginnaasumik kinguaatorfiunngitsumik taanna ingerlanissarput aammalu aatsaat aamma oqaluuserisatta siuliani aningaasaqarnikkut killiffik aamma saqqummiunneqartoq eqqarsaatigalugu Siumuminngaanniit tassa iluarisimaarinnipugut killiffitsinnik aamma upperivarput ilorraap tungaanut ingerlanerput suli pitsaassiartortumik taanna ingerlanerput tusaallugu ukualu aamma naatsorsuutit ilumoorami naatsorsuutitigut kinguaatorfiunngitsumik aamma pitsaasumik inissisimaneq arlaatigut suleriaqqinnissami oqimaanerusunik arlaannik soqariataarnissaanut sillimanissanut aamma taakkua naammassereersimanissaannik piumasaqaatitaqartarmata taakku iluarisimaaripparput assut 24 tunngatillugu aamma naammassilerparput maannakkut taamaakkami ja, oqareernittut akuerivagut aamma uani uparuaataasut assigiinngitsorpaaluugaluaqisut kisianni aamma ukiut tamaasa taakku minnerusumik annerusumilluunniit nalaataratsigit kisianni pisortat oqariartuutigisaat tassalu ulluinnarni sullissinermi taakku tamarmik immikkut maluginiarlugillu pitsanngoriartoqarnissaanut sulinerit taakku ingerlalluarmata iluarisimaarinnipugut. Taakku 24 tunngasut akuerivarput. Torrak, qujanaq. Tusaasinnaasakka malillugit partiit tamarmik naatsorsuutit 24-mut tunngatillugit akuerivaat. Qujanaqaaq nakkutigineqartaratta, qujanaqaaq kukkunersiorneqartaratta, imaallaat aqutsinermut sakkussaqalertarpugut aamma sukkutigut pitsanngorsaasanerluta aamma sukkut ingerlalluarnerluta takusinnaasallugu. Taamaammat aamma aqutsinermi sakkussat atussallugu qilanaarpugut. Taama massakkullu aamma sukaterinerit assigiinngitsut ingerlareeramik ukullu naatsorsuutit ukiuni kingullerni tassa 21, 22, 23, 24 massakkut matusimalerneranut, ingerlariaqqinnissatsinnut aamma piffissami tunissavaatigut. Naatsorsuutit 2025-moortut naatsorsuutigineqareerput marsip naalernerani revisorimik tunniunneqarsinnaallutik, taamaammat siusinnerujussuakkut taanna naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taanna iluarisimaarnarpoq aamma imaallaat budget 27-moortoq, taanna sanaleritsigut sakkussat atorluassavarput. Kingumut qiviarsinnaaneq siumut pilersaarusiornermi taanna pingaartorujorujussuuvoq politikkikkut ingammik. Taamaammat qujanaqaaq matusinnaanngorsinnanngoratsigu, naak piffissaq kingusinaaraluartoq kisianni ingerlariaqqinnissatsinnut taanna qaamanertut isigivara. Ja. Taamaasilluta immikkoortut tallimaat naammassisinnaavarput. Massakkullu immikkoortoq arfernat ikaarsaasuugut. 2026-mi kommunip inissiaataani attartortittakkani attartornermut akiliutit aalajangerneqarneri. Tassani aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq samminikuuaat kommunip inissiaataani ineqarnermut akiliutigisartakkat aserfallatsaaliisarnermut aamma, qanamma, nutarterinerit taakku pissusissamisut ingerlaajuarnissaat kommunip inissiaataanik ukiumoortumik taanna 3 procentimik qaffaanissaq siunnersuutigineqartoq akuerineqarnikuuvoq ilaasortat tamani. Taannalu aamma kommunalbestyrelsimi aalajangiiffigisassatut innersuunneqarluni. Takuneqarsinnaavoq sagsfremstilling iluani inissiat sorliit pineqarnersut, kisianni una pingaartinnerpaavarput ila ukiuni arlalinni qaffaasimannginnerup peqqutaanik aamma uku, qanormaa, vedligehold og efterslæb. Ja, inissiat taakku ingerlatsinermut taavalu aningaasartuutit inissiamik, qanormaa, paarisaqarnermut taakku qaffasinnerusimapput isaatittakkaningaanniit, taamaammat massakkuuvoq iliuuseqartariaqarnerput aamma inatsisitigut illersorneqarsinnaalluni. Taanna tunngavigalugu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq tamakkiisumik aalajangerput taanna taperserniarlugu 3 procentimik kommunip inissiaataani ima qaffaanissaq. Taanna partiininngaanniit oqaaseqarfigineqarniarnerluni. Carsten Olsen. Ja, qujanaq. Tassa aningaasaqarnermut teknikkimut avatangiisinut ataatsimiititaliap innersuussaq ingerlaqqinnikoq. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap tapersersuinerat Demokraatininngaanniit aamma tapersersorparput. Akuerivarput. Anders Olsen, Siumut. Qujanaq, tassa Siumuminngaanniit uagut aamma siullertut taanna procentinik pingasunik qaffaaniarneq aamma tunuliaqutserusupparput. Aamma taakkua suliap saqqummiunneqarnerani borgmesterip ilaatigut tikitaatut tassa ukiorpaalunni aamma akunnittumik imaluunniit nalimmassaarisarsimannginneq, taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga maannakkut piffissanngortoq tassami ajornanngippat akunnit allannguinissat ukiut tamaasa malinnaasumik taakkua ingerlavigilissagigut. Taanna soorunami piumasaqaatitaqarpoq assigiinngitsunik, kisianni assigiinngitsut qulequttat sammisallu maani oqallittarnitsinni piffissami kingullermi ilaatigut aamma soorunami ineqarniarnikkut pissutsit pitsaasumik ingerlalernissaanik tunaartoqarluni sulineq taanna Siumuminngaanniit pingaaruteqigatsigit taamaattumik ukua qaffaaniarnermut tunngassuteqartoq Siumuminngaanniit taperserpoq. Stine? Qujanaq. Immaqa tusarnaartut eqqarsaatigalugit erseqqissaatigilaarusupparput tassa ukiut kingulliit qaffaasarnikuuvugut, ukiut kingullerpiaat. Taamaattoq piffissap ilaani allaat kapitalafkasti inip tunniuttagaagaluaq. Inimiitiinnartarnikuuarput 6 millionit missaanni aningaasartalik aserfallatsaaliinerni malinnaanissaanut siunertaqartoq. Aamma ukiut kingullerpiaqqissaaq nalimmassaarusukkaluaqalita illoqarfinni pingasuni nunaqarfinnilu akit assigiiaarnissaat siunertaralugu. Narsami inissiaqarfiit aalajangersimasut akisoorujussuugamik akisunerpaat kommunitsinni. Taakkua akitsuiffiginagit sinneri tamaasa akitsuiffigivagut illuanni akitsuiffiginnginnitta nalinganik aningaasanik kapitalafkastiminngaanniit matussuserlugit. Taamaattumik nalimmassaaniarsarinerit ingerlanniarsarinikuuagut ukiut kingullerni, kisianni suli aaqqittariaqarput. Assigiiaarnerusariaqarpoq kommuni ataasiigitta. Kommunerujussuit taamaaginnassappata. Illoqarfinni najugaqarfiit angissutsit aallaavigalugit akitigut nalimmassarneqartariaqarput. Imaassanngilaq illoqarfiit ilaanni inissiat aalajangersimasut najugaqarfigiumaneqanngitsut akisunerujussuit pissutigalugit. Taakkuusarpullu amerlasuutigut kommunimi inissinneqartut najugaqarfigitinneqartartut kommuniminngaanniit akilersorneqartut. Aamma taakku kommunimi akisoorujussuanngorsuusarput aningaasartuutit, isumaginninnerup iluani aningaasartuutit. Taamaakkami inatsisitigut periarfissaavoq nalimmassaasinnaasut tassami akinik assigiiaarisinnaaneq. Tassa uggorilaarpara oqaatigissavara ukiarmi siunnersuutiginikuugaluarpara kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimoornerini INI A/S-iminngaanniit saqqummiivigineqarnissaa aamma taanna neriorsuutigineqaraluarpoq. Naatsorsuutiginikuugaluarpara ippassaq tiimataajarnitsinni saqqummiiseqarnissaa. Inissianik INI A/S-imut nakkutilliisitsilernikuunerput isumalerujussuuvoq. Tassa kommuni nammineq inissiaateqarpugut amerlalaartorsuarnik aamma Namminersornerullutik Oqartussat nammineq inissiaateqarput aamma amerlalaartorsuarnik. Kisianni ukiut kingulliit qulit qiviarutta Namminersornerullutik Oqartussat inissiarparujorujussuit 100 sinnerlugit matereerarnikuuaat Kommune Kujallermi. Kisianni taarteqartinnagit annerusumik. Annikitsuarakasinnik sanaartorput. Taamaammat inissaqarnikkut Kujataani aamma immaqa nunap sinneratullu aamma kinguussaasunut ilaavugut. Taamaammat neriooqaanga uanga ukiuni aggersuni utoqqarnut inissianik uku kommunekreditsimik attartorsinnaaneq eqqarsaatigalugu utoqqarnut inissianik amerlasuunik sananissarput illoqarfinni pingasuni pisariaqarpoq. Utoqqarparujussuanngorput maani Kommune Kujallermi, aamma ikiliartornavianngilagut. Tassani killereeratta. Taamaammat utoqqarpassuit inissianik angisuuni najugaqarrapput ilaatigut immaqa eqqiarnissaannik nukissaqarfigiunnaakkaminnik. Tamakkua utoqqarnut inissianik sanaartoriarutta nutserarlutik taava inuusuttunut tiguneqarsinnaanerit taakku periarfissanngussammata. Tassa akinik qaffaasariaqartarneq pisariaqarpoq. Ilaatigut ukiut siuliini eqqarsarteqartarsimarpasikkami taama inissiat pisoqaatigisut qaffakkunnaarniartigit. Kisianni nassuiaatissartaqarami tamarmik pisariaqarami ila, suna tamarmi akeqarami, nivatsitsinerinnarluunniit igalaani aserornikunik oqarninik saliineri ila ilanngulluusunarparujussuit tamarmi naleqarami taamaammat tassa akitsuisarneq pisariaqartussaapput. Aamma inatsisitigut taamaammat tamakkua aaqqissugaapput. Yes, taamatut naatsumik oqaaseqarlunga. Akuersivugut aamma. Qujanaq. Ivalu? Uanga aamma Narsaq taaneqariarmat uanga aamma Narsamut tunngatillugu oqaaseqalaarusullunga uani akitsuinissami ila aamma inissianik aserfallatsaaliinissami aningaasat aamma ilai nakkartarmata. Taamaammat maannakkut Narsami inissiaatigut Stina oqaatigerigaat, ilaqarput anerlileraangat inittaasut inissinnaajunnaartarput. Suut tamarmik qanngulu, anaartarpalik, illu isalersi, inissiat. Taamaammat neriuppunga aamma Narsami inissiani aamma atorfilittaqarnittunnut, imaluunniit atorfilittaqarniarnittunnut aamma kalluaasarmata aallaannartariaqartarmata inissiat ajorpallaarnerit akisupallaarnerit pillugit. Taamaammat aamma neriuppunga piffissami qanittummi Narsami inissiat pingaartillugit nutarterneqarnissaat siunniunneqarumaartoq. Taanna. Qujan. Ja. Tamassi oqarusuttukuluusarassi, tusarnaartut eqqarsaatigalugit atersi kingulliarsi taasartussaagakku taamaammat qinnavigissagavassi, uanga oqaatsikkut naatilaariarlugit oqartarnissarsi. Tassa kommunip inissiaatai amerlasoorujussuupput kommunitsinni aamma massakkut qulaajarniarsarivarput sorliit ila uku matuinnarneqarnikut eqqarsaatigalugit sorliit tuniniarneqarsinnaappat, uninngatiginiarnagit. Uagut pilersaaruteqanngikkutta aamma iniaas piffissaq qaninnerusoq pilersaaruteqanngikkunik nutarsaaniarlutik aaqqissorniarlugit taava nalilersorneqarnikkut taakku tuniniarneqarnissaat siunertaralugu suliaq aallartinnikuuarput aamma ullumikkut oqaluuserisassagut, immikkoortoq 13-imi aamma tassani takussutaavoq. Piginiaannarlugit piginngilagut aamma uku iperarsinnaasagut iperarsinnaasariaqarpagut innuttaasut nammineq piserusuttut pisinnaasullu periarfissinniarlugit nammineq pigisaminnik nutarsaallutik initaarnissartik taanna siunertaralugu. Kaammattuutiginikuuarput aamma Naalakkersuisunut assinganik taamatut nalilersuissasut uku inissiat matoortiternikut eqqarsaatigalugit. Sanaartorneq taanna tassani mikisuaqqamik aallartissinnaavoq, taava inerisarujoorluni taamatut. Uagut kommuniminngaanniit iperaanerput taanna aallaavigalugu. Taamaammat qaffaaniaannarluta qaffaanianngilagut uku inissiat pisariaqartitsisut aamma eqqarsaatigalugit taamatut qaffaalaarnissaq tassa aaqqissuinissaq siunertaralugu taamatut qaffaaneq siunertaqarpoq. Aamma INI-A/S-imut saaffiginninnikuuvugut ataatsimeeqatigineqartarput pisortaninngaanniit, qanoq taasarpaat kalaallisut presserlugit, uku aningaasat, aningaasaliiffiginikuusagut taakku aningaasat sulitilernissaat. Inissiat kommunip pigisai pitsaasuunngussappat taakku aningaasat sulisariaqarput. Taamaammat taanna suliaq ingerlavoq aamma malersorneqassooq, aappaaguagu takusinnaalernissaat, aaqqikkiartorneri taakku takusinnaalernissaat tungaanut. Ja. Partiit tamarmik akuersereermata, immikkoortoq una matussavara. Immikkoortut tullianimut arfineq-aappaanut ingerlaqqillunga. Taanna aamma assipajaamik nipeqarpoq kisianni ineqarnermut immikkoortortanit tapiissutit INI-A/S-imi aqunneqassapput, taanna 2026-mi tunngatillugu. Aningaasaliivugut INI-A/S-imut 2 000 674 kroner 843 kroner. Taakku aningaasat aserfallatsaaliisoqarnissaannginnissaanut, una piffissaq ungasinnerusoq isigalugu nutarterinernut immaqalu sanaqqiinermut aningaasartuutit qaffasinnerusinnaapput. Tapiissutit taakku Qanormaa. Aningaasaliinertut isigivagut aamma aaqqissuussinissaq taavalu aserfallatsaaliinissaq taanna siunertaralugu taamatut aningaasaliinerput ataatsimiititalianit aamma taperserneqarluni ingerlaqqinnikuuvoq kommunalbestyrelsimut. Taanna ilaasortaniit taperserneqarsinnaanerluni. Carsten Olesen, Demokraatit. Ja, qujanaq. Tassa aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap akuersaarnerat Demokraatininngaanniit aamma tapersersorparput akuerseqataallutalu. Qujanaq. Siumuminngaanniit taperserneqarsinnaanerluni. Imaluunniit. Tassa aamma, Anders Olsen. Aap, qujanaq. Siumut. Tassa Siumuminngaanniit uanga aamma inatsisiteqaqatigiinneqartoq taanna tapersiissuteqarfigaarput. Qujanaq. Stine Egede. Qujanaq, uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taperserparput. Tassa ilaatigut pisariaqartarpoq, malinnaaniassagitta qaavatigut aamma tuniseqqittariaqartarnerput. Taanna aamma ukiut siuliini ullumikkut oqaatigereerneratut aamma aqqusaartarnikuuarput. Taamaattumik uagut aamma tapersiivugut. Qujanaq. Qujanaq. Immikkoortoq arfineq-aappaat taamaasilluta aamma matusinnaavarput. Partiinit tamanik taperserneqarluni. Massakkullu immikkoortoq arfineq-pingajuanut ingerlaqqissuugut, kommunimut pilersaarummut ilassutip 27 akuerineqarnera. Tassani teknikkimut avatangiisimullu ataatsimiititaliaq samminikuuaa. Taannalu kommunalbestyrelsimut aamma akuerisassatut innersuunneqarluni. Ilaasortaniit taanna akuerineqarsinnaanerluni. Siumut. Soorlu partiit taanna ajorpit? Simon Simonsen, Demokraatit. Qujanaq, ja, tassa una teknikkimik ataatsimiititaliaminngaanniit tassa saqqummiuteqqipparput, tassa ukiarmi, ukiup ingerlanerani qinnuteqartoqarsimasoq sananissaminnut, tassa uani pineqarpoq illoqarfittaami Blok K, Blok J-illu inigisimasaani piiarneqarnikunik taakkunani nunaminertaq. Tassa kommunimi pilersaarutit malillugu tassani inissianik inissialiorfissatut inniminniissutigineqarnikuuvoq, tassami. Nunaminertaq taanna inniminnigaavoq akuerineqarnikuulluni. Taava tassa kisianni paasivarput qinnuteqaatinik suliaqarnermi ajoraluartumik siornali kommunalbestyrelsip akuersissutiginikuusaa taanna tusarniutigineqanngitsoorsimasoq innuttaasunut. Tassa inatsisit malillugit pinngitsoornata innuttaasunut akuerineqartut tamakkua tusarniutigineqartussaapput sapaatip akunnerani arfineq-pingasuni. Taannalu pisimanngimmat ajoraluartumik tassa maannakkut qaqeqqittariaqarparput kommunalbestyrelsimut, taava akuerigissigit taava tusarniaaneq sapaatip akunnerani arfineq-pingasuni ingerlassooq, taannalu naammassippat neriuppugut sanarusuttoqarpasimmat aamma namminersortunit inissialiortoqarusummat, maanna aamma inissiassaaleqeqigatta nutaanik ingammik, ingammik aamma inuup namminneq pisiarisinnaasaannik aallaqqaataaninngaanniit. Taamatut periarfissiinissaq ammaanneqassammat qujanassaqaaq tamakkiisunut taperserneqarluni akuerineqarpoq, taava piaartumik tusarniaaneq ingerlanneqassooq ingerlatsivitsinninngaanniit. Taamatut naatsumik nassuiaateqarlugu uanga akuerineqarnissaa innersuussutigerpunga. Maria Nielsen. Uagut Siumumiut siunertaq una nuannarilluinnarlugu Siumumi tunuliaqutserusullugu akuerivarput. Sofus Hansen. Uanga aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna siunertaq pitsaammat tapersersorlugu akuerivara. Torrak. Qujanaq. Taamaasilluta immikkoortut arfineq-pingajuat aamma naammassisinnaavarput. Massakkullu immikkoortut arfineq-sisamaat sammissavarput. Tassani Qaqortumi imeqarfimmut killigititaq pillugu avatangiisitigut ajornartorsiutip inaarutaasumik aaqqinneqarnera sammineqarpoq. Taanna naluara Siumut nassuiaateqarfigilaarsinnaanera. Siumut takanna. Ja, qujanaq tassa. Maani Qaqortumi ukiorpassuarni ilisimavarput taanna ujaqqeriviit tungaanut, ujaqqeriviit eqqaanullu. Maannakkut suliffeqarfinni atorneqartumi nunaminertami inissisimaneq taanna ajornartorsiutaanikuusoq. Tassa imerput tasersuup sinaata sanaartorfigineqarsinnaanera atorneqarsinnaanerattalu sukannersummik killilersuiffigineqarnera tassani pineqarpoq. Tassa soorunami imeqarfiginera pillugu soorunami paareqqissaarneqartariaqarnera taanna soorunami tamatta soqutigisarilluinnaqqissaarparput aamma. Ajornartorsiut annerpaartarivaat tassa taakani ujaqqeriviit eqqaani suliffeqarfiit arlalippassuusi ingerlapput, annertungaatsiartukuluummillu aamma suliffeqarfinni taakani ingerlatsisoqarpoq. Taava piffissami kingullermi aamma suliffeqarfiit ilaasa qinnuteqaatigisarpaat soorlu hallinik suliffeqarfimminni atugassaminnik sanasinnaanissartik. Kisianni tassa taanna killeqarfimmi killilersuineq aallaavigalugu sanaartoqqusinnginnerlu aallaavigalugu tassani unitsinneqartarput itigartinneqarlutillu. Taava piffissami kingullermi immikkut ittumik tassa akuerisamik ingerlavoq. Taavalu ukioq manna akuersissut naasissaavoq maannamut ingerlasoq. Taava taanna aallaavigalugu maannakkut qinnuteqaateqarnikuuvoq kommuniminngaanniit taassuma sivitsorneqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Taannalu akuerineqarpoq aamma uani takuneqarsinnaasutut 29 tungaanut tappissuma immikkut akuerisaanera ingerlaqqissanngorlugu. Taava tassani piumasaqaatitaqarpoq imaalillugu tassa mingutsitsinaveersaarneq eqqarsaatigalugu K5-mik pilersitsinissaq tasersuup qulinnguani aqqusineq killingatigut taakani suliffeqarfiit tungaaninngaanniit tasersuup tungaanut K-tup, K-fissaanik. Taannalu K-fik, K tungaanut ingerlasissatut kissaatigineqarpoq. Taava taanna misissuititsineq ingerlannikuupput aamma kommunalbestyrelsip siuliinili qaqinneqartarnikuupput tassa Neerassip tamakkuninnga ilisimasallip misissuinerani kingullermi paasinarsivoq. Taamatut K-filiinissaq 7-8 millioner missaani akeqarumaassasoq. Taanna taamatut K-filiinissaq. Kisianni aamma uagut maani nunaqartuusugut tamatta nalunngeqaarput. Aamma uanga borgmesterinerma nalaanili ajornartorsiut taanna naalakkersuisunik ataatsimeeqatigiinnissaq taasarnikooqaaq. Tassa ilisimavarput isimannaanerpaarpaagunartumik tassa imeqarpugut maani. K-poq, K-rusaaginnavippoq nammineq K tungaanut, sarfarusaaginnavippoq tasersuaq. Taamaammat imeqarfiillu milluaavia aaninnguit ataani itinerpaartaani milluaaveqarpoq. Taamaammat taakani illuartaani tasersuup qinnguata eqqaani tungujortoq takusinnaasarpoq tassa milluaavia. Taassuma avataani itinerpaarpaaffigisaani milluaapput. Tassa qulakkeerniarneqarnikuuvoq tassani minguinnerpaartaaninngaanniit imermik tigeeraanissaq. Tassa imak K-rusaa kisianni peqqussutit nuna tamakkerlugu atuutut assiginik aamma maani tassa uanga inuttut aamma nammineerlunga ataatsimiinnermi ilaatigut sakkortuuliitigisarnikuuara naalakkersuisoqarfinnut. Taseeraarakasiit illoqarfiit ilaasa imeqarfigisaannut assiffaariinnaat inatsiseqartitaagatta. Taakku taseeraarakasiit imeqarfillit soorunami allarujorujussuupput, taserujorujussuuvoq una taserput taavalu kuungaatsiartukuluuginnaavilluni sarfartukuluulluni. Taamaammat isimannaatukuluummat inissisimagaluarpoq. Taamaammat aamma maannakkut uani piumasaqaataasa saniatigut uagut ukiut ingerlanerani oqaloqatigiinnissutigeqqinniarparput naalakkersuisoqarfimmut ima ilillugu, aamma imermik saliivittaarnikuugatta uagut nunarsuarmi aamma saliivinneq pitsaanerpaarpaat taaneqarsinnaasumik taamani taamatut nassuiaatigineqarnikuuvoq. Illoqarferujorujussuit New Yorkikkut itsit taakkartorneqarput. Tamakku saliiviisa assigiinnik saliiveqarpugut kanani. Taamaammat isimannaatukuluummat imeqarnerput aallaavigalugu killilersuineq taassuma qasikkarneqarnissaa sulissutigeqqissallugu uagut qinnuteqaatigivarput. Aamma ingerlateqqissavarput. Taanna. Taamaasilluta tassami. Aaqqiissuteqavinnissaq ukiorpaaluit atorneqarsinnaasumik angusinnaaniarlugu. Kisianni uani siullermik tassa saqqummiipparput, 29 tungaanut akuersissummik pivugut. Taavalu taassuma ingerlanerani suliarisassagut, isumagisassagullu ingerlatissavagut, kommunitta pilersaarutaanut ilanngutissavarput taanna kussiassaq. Ujaqqeriviit eqqaani ingerlasissaq taanna pilersaarutittunut ilanngutissavoq. Taassuma saniatigut aamma tassa neriuutigivarput qinnuteqaateqarnitsigut oqilisaaneq iluatsissinnaajumaassallugu taakani aamma atuisunut. Taamaas paasinartukuluugaluarpoq ilaatigut suliffeqarfiitillu taakani oqartarput, isumannaanerusumik aamma mingutsitsinnginnerusumik suliffeqarfimminni ingerlarusukkaluarput haalikuluunnik sanallutik. Atortuutitik haali iluaniitillugit. Maannakkut silaannarmiipput. Ilaatigut anereersuartarnerani teqqalasarput allallu. Taamaalilluni aamma avatangiisaannik ilaatigut teqqarnikut atortussat allallu takuneqarsinnaasarlutik. Taamaammat suliffeqarfiit imminnut aamma pitsaanerusumik isumannaanerusumillu aamma inissinnissarput anguniarlugu haalinik sanarusukkaluartut itigartinneqartarneri aamma akueriuminaatilaaratsigu uanga ilisimaarinnittuulluta una inatsisip malillugu. Taamaammat oqilisaanissaq taanna suliariutigalugu una saqqummiipparput akuerineqarallartugut 29 tungaanut. Taamatut ingerlanissatut. Taannalu neriuppunga aamma ilaasortanik tamanna akuersaarneqassasoq. Qujanaq. Ja, Siumup qujanaq. Tassa suliaq una sivisuumik ingerlanikuuvoq aamma kiisami uunga killippugut inerneqarluni. Neriuppunga taanna iluaqutaajumaartoq. Tasersuup eqqaa taavalu imeqarfiit killiat taanna qanoruna. Nalilersoqqinnissaanut aamma Naalakkersuisunut oqaloqatigisaqarnikuuvugut, vandspærrezone taanna nalilersoqqinnissaa uku piumasaqaatit qaffasissut angiartuaarnerani millisinneqarnissaanut killigititaq taanna nalilersoqqeqqunikuuarput, ilaatigut una mittarfik eqqaani område taanna sanaartorfigineqarusukkaluartoq vandspærrezone iluaniimmat taanna ajoqutaalluni aamma. Ujaqqerivik Qaqortumi immaqa qanormaa, takornariat alakkaraluarinik tupassagaluarput tukangaarmat. Taamaammat uagut aamma sulissutigivarput kommunip pigisaani taakkunani torersaariarluta, Nammineq takutitseriarluta aamma torersaarusulluta. Taava kingorna aamma suliffeqarfiit piumaffigissallugit torersaaqullugit ujaqqerivimmi. Taanna neriuppunga ukiut tulliat 2026-mi angiumaaripput. Pingaaruteqarpoq taanna verdensbærezone kusanartumik takutinnissaa massakkullu uagut nammineq tassani takutitsilluanngilagut. Taamaammat aaqqissorneqarnissaa taanna siunertaralugu suliniutit ingerlassapput 2026-mi, soorlu massakkut aamma eqqaavissuup tungaa taanna torersarneqarnikuuvoq kiisami taanna aallarniutitut ingerlanikuuarput taava tullinnguuppoq tassa ujaqqerivik Qaqortumi. Illoqarfinni allani aamma torersaanerit taakku ingerlajumaarput. Takutitsilluarusukkatta avatangiisitsinnut paarinnissinnaalluta aamma, qanoq, avatangiisigut taakku eriagisassarigatsigit, paarisassarigatsigit, iliuusit assigiinngitsut taakku ingerlatsissaavagut aappaagu. Naalakkersuisut aamma tassani qanimut suleqatigalugit. Nalunngilara aamma ilaasortat ilai kissaatigigaat soorlu suliniutit Miljøfonden aqqutigalugu torersaanerit, saliinerit tamakku ingerlanneqartussat. Taamaammat imeqarfiit, eqqaaveqarneq tamakku avatangiisigut taakku torersuutinnissaannut suliniutit pingaartillugit ingerlajumaarput. Ja. Siumut Inuit Ataqatigiillu siunnersuut una akuerinerlugu. Maria Nielsen. Simon Simonsen, nassuiaanerit ersarissoq iluarisimaarnarpoq. Illoqarfitta isumagilluarneqarnissaa anguniagarsi Siumumit tamakkiisumik taperserparput. Stine Egede. Qujanaq. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit tapersiivugut. Taamaallaat eqqumaffissaqarpugut pingaartorujussuarmik tassa. Uku una Niras suliarisaa 2021-minngaanneerpoq. Akillu 2021-minngaanneersoq atorparput 7,3 million. Taamaakkami nunarsuarmi pissutsit nalunngilarput qanoq nikitsiginikuunersut. Taanna kisitsitaa eqqumaffigisariaqarparput immaqa minnerpaamik millionimik qaffattariaqassavarput. Ukiut tallimat arfinillit aappaa suliaralugu aallartissappat sivisoorujussuuvoq tassami. Simi tamarmik akitsorujussuarnikuupput. Taamaallaat taannartaa eqqumaffigeqquarput aningaasalersuinissamut. Kisianni tassa akuerseqataavugut. Neriuppungalu aamma imaattoq. Una siunissami taanna iluatseriarpat, taakani torersaaneq ingerlariarpat aamma inuussutissarsiortunut allatut aamma inerisaavik tamanna piffissaq atorneqalersinnaajumaartoq. Aamma imaassinnaavoq siunissami suli takunerusunngorlugu qinnguatungaanut, tassami ilerparnerullugu suli suliarineqarsinnaaginnaq siunissami aamma immaqa ineqarfissatulluunniit tappavani aamma sanaartorfissatut piukkunnarsisinnaasoq, ila illoqarfimmi qaninnerat eqqarsaatigalugu. Taamaammat akuerseqataavugut, qujanaq. Priserne, der er anført på de der, var det 7 millioner kroner, det er gamle priser, det vil sige tilbage fra det tidspunkt, hvor man lavede undersøgelsen i 2020, 2021, så hvad det, prisen er naturligvis blevet højere. Og vi skal nok, altså, de prisstigninger, der har været som følge af særlig corona, det kan godt rykke prisen op i nærheden af, i hvert fald stige med en 15%. Så det skal vi kunne forvente, men projektet skal i gang, altså hvis det er, at vi skal holde lovgivning. Og vi skal selvfølgelig arbejde på, at vi kan få ændret på vandspærrezonen, hvis der er mulighed for det. Ja. Nutserpiuk. Tusarnaartut eqqarsaatigalugit nutserneqarnissaat. Tassa akit taakkua 2020-21-minngaanneerput taavalu corona pissutigalugu pingaartumik qaffannikuullutik minnerpaamik 15 procentimik. Taavalu inatsit malinneqartussaammata imeqarfiit killeqarfiat taanna malinneqartussaammat suliassaq taanna pinngitsoornani suliarineqartussaavoq. Torrak. Nutserneqarpoq. Aamma tusaasakka malillugit akuerineqarpoq. Taava immikkoortoq taanna matusinnaanngorparput. Immikkoortorlu tullia, immikkoortoq qulingat ingerlassinnaavarput tassani, ineqarnermut pillugu maalaaruteqarfimmut, ilaasortanik innersuussaqartussaagatta. Tassani, kommuniminngaanniit innersuussutigineqarpoq Pavia Kielsen ilaasortat innersuussutigineqassasoq. Taavalu Malik Lundgaard Jensen sinniisussat innersuussutigineqassalluni. Taanna ilaasortaniit akuerineqarsinnaanerluni. Minik Serrano Frederiksen. Demokraatininngaanniit uagut, ineqarneq pillugu maalaarummi ilaasortamik sinniisussamillu innersuussineq taperserparput. Kammakkisigut oqartarnerat tassa terianniatoq marluk. Taakku innersuunneqartut akuerivarput. Yes. Ja, Maria Nielsen. Uaguttaaq innersuunneqartut taakku akuerivagut. Siumumi. Sofus Hansen. Aamma uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit innersuunneqartut akuerivagut. Torrak. Innersuussigineqassapput. Taava immikkoortoq taanna matusinnaanngorparput. Massakkullu immikkoortoq aqqarngat taanna ingerlassavarput. Tassani, Kommune Kujalliup eqqagassalerinermut pilersaarutaani anguniagassat, ukiuni tulliuttuni 12-inut atuutussaq sammineqarpoq, taannalu akuerineqarnikuuvoq teknikkimut avatangiisimullu ataatsimiititaliami aammalu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami akuerineqarnikuulluni. Taanna ilaasortanit tamani akuerineqarsinnaanerluni. Carsten Olesen. Aap, teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivik Inuplan suleqatigalugu Kommune Kujalleq eqqakkanik suliniutaat 2026-miit 2038-mut atuutussaq suliarileruttorpaat. Qilanaaralugulu saqqummernissaanut Demokraatiniit tapersersorparput. Angerla Kielsen Olsen. Ja, uagut Siumuminngaanniit Kommune Kujalliup eqqagassalerinermut pilersaarutissaanut anguniagassaat akuerivagut. Ivalu Motzfeldt. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit Kommune Kujalliup eqqagassalerinermut pilersaarutissaani anguniagassat aallutassallu akuerivagut. Qujan. Yes, tak. Taamaasilluta aamma immikkoortoq aqqarngat naammassisinnaanngorparput. Massakkullu immikkoortoq aqqaneq-aappaat aallartissavarput, tassani teknikkeqarnermut avatangiisinullu ataatsimiititaliat ataani, akikititanik nalimmassaanissaq, takstblad 2026-moortoq taanna, akuerineqassooq tassanilu aamma teknikkimi avatangiisimullu ataatsimiititaliami sammineqarnikuuvoq, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami sammineqarnikuuvoq, ippassarlu aamma tematagernitsinni, samminikuuarput tassanilu aamma aalajangernikuulluta uku, qanormaa, akiliititagut ilai, qaffanniarnissaannut qaffaatit ersipput uani sagsfremstillingimi. Ilaatigut akitsuinissaq pisariaqarpoq. Kisiat illersorneqarsinnaasumik isumaqarpugut, akitsuilluta. Piffiit ilai aamma, qanormaa, takstit ilai qaffanngillat kisianni, qaffassinnaasagut qaffalaartussaapput taanna, illersorneqarluarsinnaasut nalilerparput tamatta ippassaq tusaasinnaasakka malillugit. Samminerani aamma nalilersoqqissaarnikuuarput soorlu, teriannisip pamiui taakku ukiinaallugu akiliitigisassaneqigut. Ullumikkut teriannialeriniarpasippugut. Ja. Ja. Kisianni tassa allannguuteqalaartussaavara takstbladi. Aamma kommunittartagaani ersikkumaarput suut qaffaateqassanersut takusinnaasakka malillugit qanormaa, allannguutit kingulliit aaqqinneqarsimanngillat, taakku aaqqinneqariarpata ippassaq qanormaa sammisagut taakku aallaavigalugit isumaqarpunga inassuteqaateqassasugut partiit tamaninngaanniit. Siumut. Simonsen, Demokraatit. Qujanaq. Tassa borgmesterip terianniaq taagalu tamarmik qiviakaasarami. Tassa politikerit toqqat oqartarnerat terianniateqanngortugut uagut. Taama oqartarama, taamaammat terianniaq taaneqartullu qiviarneqartarpunga. Ja, tassa uani saqqummiunneqartoq tassa peqquneqarneq malillugu teknikkimi ataatsimiititaliami missingersuutit suliarinissaannut, ja, ingerlatsinitsinni aningaasat, isaasut aamma, amerliallannissaat anguniarlugu suliaqaqquneqaratta. Taava soorunami periarfissat siullerpaartaasut ilagisaat una qiviarsimavarput tassa ulluinnarni kommunip teknikkeqarnerup ataani, sullissinermini akiliutitaasa assigiinngitsorpassuarujussuupput uani. Tassa ulluinnarni anartarfiit, ulluinnarni eqqaavilerinerit, allanillu, suliaqartitsinerit eqqakkanik annerpaamik immaqa aallaavillit. Akiliutitaat taakkua misissoqqissaarneqarput taavalu borgmesterip oqarneratut ilumut annikitsunnguanik akit nalimmassaaffigineqarput aammalu, kisitsisit, qummut, nalimmassaaffigineqarput tassa, T5-ilu, tikittaarlugit taamatut akit aaqqissuunneqarput. Uani suli iluarsisassaqalaartoq oqaatigineqarpoq ilumoorpoq. Aamma taakku iluarseriarpata. Taava naqitanngorlugit aamma kommunittartagaanni ilineqassapput aammalu nivinngaavinni nivinngarneqarumaarput. Taamaasillutik kikkunnut tamanut aamma takuneqarsinnaanngorlugit, inissinnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Taamaammat uagut aamma Demokraatininngaanniit ukua, innersuussutigineqartut tamakkiisumik taperserpagut annertunngimmata aamma. Qujanaq. Angerla Kielsen Olsen. Uagut aamma taakkua Siumuminngaanniit innersuussutigineqartut taperserpagut Siumup oqareerneratut, borgmesterillu oqareerneratut imatut annertunerusumik, qaffaateqanngillat kisianni taakkua, ukiuni kingullerni aamma qaffakkiartornerani malinnaatinneqarnissaa pisariaqarnera pissutigalugu taperserparput. Stine Egede. Qujanaq, uagut aamma taperserparput tamakkiisumik tassa ukiuni kingullerni aki Siumup oqaaseqartuatut oqarneratut aki qaffakkiartorput kisianni uagut malinnaavallaarsimanngilagut tassaniittugut. Taamaattumik Aningaasameeqigaagut aamma kommunitsinni. Tamakkulu aamma malinnaasariaqarmata. Taamaattumik suleqataaffigivarput taanna naallugu taamaattumik aamma Pilersoqataasugut tamakkiisumik. Qujanaq. Yes. Torrak, partiinit tamanit taperserneqarluni akuerineqarpoq takstbladet nutaaq 2026-mut atuuttussaq. Taava immikkoortoq taanna matusinnaavarput. Massakkullu immikkoortoq 13 eqqartussavarput, tassani Narsami inissianik, qanormaa, illut aamma inissiat pigisaanik tuniniaanissamut siunertaq sagsfremstilling sammineqarnikuuvoq teknikkeqarnermut, avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliami. Tassani aallaaviupput massakkut taakku suliniutit ingerlatagut, kommunip inissiai taavalu qanormaa erhvervsejendom qallunaatut taama taallugu nalilersoqqissaarneqarnikuupput illoqarfinni tamani aamma nunaqarfiit tikinneqassapput sorliit tuniniarneqarsinnaappat, tassani Narsaq siulliullugu aallartipparput. Massakkullu aajuku innersuussutigineqartut B 480, B 883, B 1048 og 1049 A til D, Narsamiitit, taavalu Igalikumiitit, B 1178, B 1179, Narsarsuarmiitorlu B 1100, aanami, 118 A, Narsamiitorlu B 130, tassa Polarmagasinatut nalunngisarput, tuniniarneqarnissaanut siunertat akuerineqarnikuupput ataatsimiititaliami aammalu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami akuerineqarnikuullutik, taamaammat kommunalbestyrelsimut taakku saqqummiunneqarput akuerisassatut. Taanna oqaasissaqarfigineqarnerluni. Hans Erik Enoksen nappaavoq. Qujanaq. Teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap innersuussutaai illuni kommunip illuutaani akigisinissamut Demokraatininngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Anders Olsen. Qujanaq, tassa uanga aamma takisuuliinngikkaluarluta tassa taakkua innersuussutigineqartut akuerivagut, aamma soorunami pingaartipparput kommunitta aningaasatigut unamminartumik inissisimanera aamma iluatsillugu arlaatigut imaat illuutit atorneqanngitsut aamma soorunami atorluarneqarnissaannut siunissami aqqutissiueqataarusunneq ugguunatigut isumaqarpugut timitaliiffigisinnaagipput. Taamaammat ukua tuniniarneqartussatut innersuunneqartut taakkua peqataaffigerusuppagut aamma soorunami taanna iluatsillugu kissaateqarpugut soorunami taakkua tigusussaasa qularinnginnatsigu immaqa soqutigineqassasoq tamarmik, taamaattumik ingerlalluarnissaannut aamma soorunami kissaateqarluta siunissami ineriartoqqinnissaannut kissaateqarluta taamatut Siumuminngaanniit tunuliaqutsivugut. Qujanaq, Ivalu Motzfeldt. Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut aamma Narsami illuni akiginiaanissamut tunngatillugu isumaqataalluinnarpugut. Taavalu tassani aamma Narsarsuarmi Igalikumit aamma Narsap eqqaani Narsarsuaq Igalikulut aamma pineqarput. Tassani nuannaritigaarput aamma Inatsisartuni inatsiseqalermat. Nunaqavissut ukiut marluk Kalaallit Nunatsinni najugaqareersimagunik aamma aatsaat illusisinnaanngortitsineq taakku qujassutigerujussuarparput. Taava una tuniniaanissamut eqqaamaqqunassaaq piumasaqaataammat ullut 14 ingerlaneranni illu neqerooruteqaraanni akuerisaallunilu akilerneqartussaammata. Taakkualu ullut 14 qaangiunerani akilerneqarsimanngippat neqeroortup tulliani ingerlateqqipallanneqartarnissaa eqqumaffigineqarnissaa piumasartoq. Qujan. Ja, torrak. Uani ima naqissusersinnaavara, uku Tuniniarneqassapput offentligt udbudimik kikkut tamarmik neqeroorsinnaapput, qanormaa, byd. Ja. Neqeroor. Ja, ammasumik neqerooruteqarsinnaapput taava siunertarivarput una qanormaa, at der sælges med, hvor der allerede gives tilladelse til nedrivning. Taanna kalaallisut. Ja. Isaternissaanut akuersissutimik peqareerluni aamma tuniniarneqassapput taanna utaqqissanngimmat Teknikkræftiminngaanniit. Tassa uku illut nalilerneqarnikut, matuneqareernikuupput kommuniminngaanniit, taamaammat massakkut ineqarfigineqanngillat. Ilai. Taava qanormaa. Tuniniarneqarpata aamma Grønlandsbanken ataatsimeeqatiginikuuagut taakku qanimut aamma paasitinneqartussaapput, tassa massakkut proces aallartipparput, saaffiginnittoqarpat, qanormaa. Sukkasuumik suleriaqqinnissaanut periarfissamik tassani ammaaserusulluta. Iluatsillugu Polarmagasinami ingerlatsisimasunut. Qujarusuppunga ukiorparparparpassuit kommunitsinni taamatut suliffeqarfimmik ingerlatsisimaneranut. Meeraanitsinni Narsamukartuaannarpugut pisiniarluta, Polarmagasiniliarluta. Tassa taanna kisimi siunertarisarnikuuaa angajoqqaagut tassa ukiorsiutit atisat pitsaasut taakku pigiuaannarnikuuaat regionitsinnut, illoqarfimmut, Narsamut isumaqarujussuarnikuupput, aamma kommunimut, qanormaa, qanormaa, selskabsskattimik, qanormaa, akiliisarnerat taakku, iluaqutaanikooqaaq taamaammat, qujanarujorujussuaq Polarmagasinimut ukiorpassuarni taamatut ingerlatsisimaneranut. Suli Sisimiuni ingerlatsissapput taamaammat suli suliffeqarfik tamaani, qanormaa, angerlarsimaffeqassooq kisianni Sisimiuni pisiniarfik ammaannarluni. Ja, aamma, kikkuugaluarnerput punut. Pisiarinnittussat aamma. Taakku nutaamik inerisaaqqinnissaq Narsami taanna taperseqaarput aamma neriuppugut taanna nuannersumik kinguneqarumaartoq illoqarfimmut, ataatsimeeqateqarnikuuvugut aamma, isumaqarpunga pisinnaalluartunik Narsami peqartoq, ingerlatserusuttunik. Taamaammat, taamatut siuarsaanissaq, ineriartoqqinnissaq, ingerlaqqinnissaq piffissaasorujugatsigit aamma tapersiigiumaarpugut. Tamassinnut qujanaq, tusaasinnaavara immikkoortoq una naammassisinnaagipput. Tamanik akuerineqarluni. Taava immikkoortoq 14-imut killippugut, tassani, sammineqarpoq Qaqortumi allakkerivikkumi, meeqqerivimmik ammaanissamut qanoq, piffissami killilimmik, tassani meeqqerivimmik ammaassinissamut siunnersuut sammineqarnikuuvoq. Inerisaanermut ingerlatsivimmi aamma aningaasaqarnermut qanormaa, inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami, sammineqarnikuuvoq, taanna akuerineqarnikuulluni. Naluara inerisaanermut ingerlatsivimmi siulittaasarput itisilerusunneraa. Maria Nielsen. Ja, qujanarujussuaq. Tassa piffissami sivitsortumi Kommune Kujallermi Qaqortumi meeqqerivissaaleqineq eqqartorneqangaatsiartarpoq. Narsarsuarmi mittarfik matugaluttualerpoq Qaqortumulluulluni. Meeqqerivissaaleqineq annertoreertoq suli annertuseqqinnissaa eqqartorneqarpoq ataatsimiititaliatsinni. Taamaammallu piumasaqarnikuuvugut meeqqerivimmik annertumik isumatusaartumillu pilersitsisoqassasoq. Taannalu atorfilittatta naammassilluarsimavaa. Tele-Posti matunera ilutigalugu meeqqerivissatut utaqqiisaagallartumik meeqqerivissatut utaqqiisaagallartumik piukkullugu aallartissimapput. Taavalu ilusilersuineq illumillu naleqqussaaneq pereeriarpat upernaamut pilersaarut malillugit aprilimi ammarniartussaavoq. Taannalu akuersissutigineqarnissaa kissaatigalugu taamatut oqaaseqalaarpunga. Uagut Siumumiit taanna akuersivarput. Ja, qujanaq. Margrethe Thorup Andersen. Puigorluarpaa kingulliit. Qujanaq. Kommuni ineriartussap meeqqeriviit pisariaqartippagut. Meerartagut aamma angajoqqaavisullu unammilligassaqarnikooqaat kommunitsinni meeqqeriviit arlallit oqumut eqqigaasarnikuupput. Ilinniartoqarfiup Qaqortoq taamatuttaarlu aamma mittarfittaalerpoq siulittaasoqarnerattuulli. Pingaaruteqarluinnarpoq suliartortussat tamaanga tikitsissat ilaqutariippata meeqqerivissaqarnissaat uagut kommunitut taanna neqeroorutigisariaqaripput inissaminiippoq. Taamaammat Demokraatininngaanniit una qujamasuutigeqaarput periarfissaq ammaaneqartoq naak Tusassip matuneranik, matunikuunerata kingorna uagut allanik aamma atorluaanissatsinnik kommunitut neqeroorfigineqarsimanerput iluartorujussuuvoq. Imaaliallaannarluta meeqqerivimmik nappaasinnaanngilagut, qujarunnartorujussuuvoq Nanortalimmi meeqqerivimmik ukiorpassuarni aamma utaqqinikuullutik sanaartortoqalermat. Tassa taakkuupput meeqqat, meeqqeriviit, taamatuttaarlu aamma atuarfiit, utoqqaallu illui annermik suliniutigisassagut. Taamaammat Demokraatininngaanniit una periarfissaq akuerivarput taavalu qilanaarluta meeqqat ilaqutariillu atorlualernissaat illoqarfiit qeqqaniimmat aamma meeqqanik takussaasoqalertussaasammat uumaallaataasorujussuusussaasammallu. Qujanaq. Ja. Ivalu Motzfeldt. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna Tusassiusimasoq Qaqortumi meeqqerivitut atorniarneqartoq tapersersukkuluuparput. Nalunngilarput Qaqortumi meeqqeriveqarniarnikkut ilungersunartorsiingaatsiartoqartoq. Taamaammat qujanaqaaq periarfissamik puttuttoqarmat. Qujanaq. Ja. Tassa naluneqanngitsutut Qaqortoq sivitsortumik taanna ilungersunartumik inissisimanikuuvoq ingammik meeqqerivik Aqqalu taanna matuneqarnerata kingorna. Taanna suliaq uninngavoq tassa meeqqerivik taanna nutarsarneqarnissaa, aaqqissorneqarnissaa suliniutit suli ingerlapput aamma nalilersorneqarpoq massakkut qanoq akeqassanersoq nutarternissaanut. Una erseqqissaatigerusuppara meeqqerivimmiittut ingammik uku børnehavertut B19-imik massakkut ullumikkut taasartakkatsinni tassani meeqqat aamma nuunneqarumaarput uunga meeqqerivissamut nutaamut. Massakkut sinaakkutai taakani naammaginanngitsorujussuupput meeqqanut aamma taanna iliuuseqarfiginiarlugu taamatut suliniutit piaakannersumik taakku aallartinnissaannut siunertarivarput. Utaqqisut massakkut amerlasarput aamma ilaatigut soorlu maanga nuunniarlutik utaqqisut meeqqatik meeqqerivimmut isertinniarlugu sivisoorujussuarmik angerlarsimaqatigisarpaat. Taannalu ventelisteq qanoq naalisarujussuassavarput uuminnga meeqqerivimmut ammaanitsinni. Tullinnguuppoq aamma tassa prioriteringslisteq taanna allanngortinnissaa kikkut siulliullutik isissappat. Aamma tassa uku inissat eqqarsaatigalugit, nuukkusuttullu eqqarsaatigalugit, ingerlaannaq angajoqqaavi sulilersinnaanissaanut siunertaq taanna kissaatigalugu prioriteringslisteq taanna allanngortinnissaa aamma suliniutit ingerlapput. Kisianni pingaarnertut aamma una erseqqissaatigerusuppara tassa meeqqerivimmut Aqqalummut sulisut atugassarititaat aamma meeqqat atugassarititaat aaqqiiviginiarlugit suliniuteq una iluaqutaassammat aamma. Nappaavinut. Stine. Ja. Ja, oqaaseqartareeraluarpoq ilastigilaarusullugu kaammattuuteq. Tassa Qaqortoq Kujataani illoqarfiit anginersarigimmassuk aammalu ilinniartoqarfimmat, ilinniartullu ukiut tamaasa tikittartut ilai aamma ilinniartut massakkut ukioqqortusiorsiartorami meeraqartarlutik. Qinigaaffiup siuliani Naalakkersuisunut saaffiginninnikuuvugut. Kollegialerneq avani iluatsillugu kollegiakiileriissut arlaat ilinniartunut niffimmunnga sanasoqarsinnaannginnersoq. Taanna aamma suliffissanik aamma pilersitsisussaammat. Neriuppunga taanna suliaq nanginneqaqqissasoq. Naalakkersuisut nutaanngornikuupput, uagut nutaanngornikuuvugut, puiinarneqaqqunnanngeqigami. Etape 2-mut angimereriaraluarnikuuarput kisianni inortuisimagatta. Naalakkersuisut taamanikkut oqariartuutigivaat etape 3-mut eqqarsaatigissallugu taanna qulakkeerteqqunaqaaq. Etape 3 sanalerinik killeriani etageap ataatsimi ini ataaseq meeqqerivittut piukkunnarsarlugu. Tassa meerarpassuunavianngimmata inerujorujussuusariaqanngimmat. Taanna kaammattuutigerusullugu puigorneqaannaq qunngeqigakku. Ilinniartoqarfigatta, ilinniartoqarfiugassagatta. Jep. Ja, innersuussutinik qujanarujussuaq. Suliaq taanna nanginneqarumaarpoq, qujanarlu apuukkakkit. Tassa ilisimaneqarpoq, aamma meeqqerivimmi aqutsisoq imaluunniit qanoq taasarpaat. Ja, pisortaq. Oqaluunnikuuarput aamma taannarpiaq pillugu. Uku ilinniartut meerai ila isersinnaannginneri taavalu killilimmik taakku inissat paarisarlugit meeqqaminnut aamma taanna aporfiusarmat ilinniakkaminnik aallartinnissaminut, praktikkeriartarput, aallaqqittarput, tikeqqittarput, taanna pinaveersaartinniarlugu aamma periarfissamik eqqartuinikuuvugut, soorlu dagplejerimik immikkut taakku, qanormaa, paarsitillugit taava kisianni sumiiffiit taakku piffiit nikititernerani puslespil anginerusoq taanna inissittariaqarami meeqqerivik Aqqalu ingammik eqqarsaatigalugu, taakku aaqqiivigeriarlugit imaassinnaavoq aamma allamik periarfissamik ammaassisugut ilinniartut. Ja. Margrethe Andersen. Qujanaq. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, qujan oqaatigisannut. Ilumoorpoq taanna qinigaaffiup siuliani taanna saaffiginnissutiginikuuarput uagut aamma ataatsimiititaliaminngaanniit taanna ujartornikuullugu. Unammillernartoq uaniinnikuuvoq ilinniartut ilaatigut aallartinngitsoortarnikuupput piffimmi taamanikkut, qitornartik meeqqerivissaqannginnerat aallaavigalugu. Taavalu aamma kommunitut uagut meeqqanut tallimanut inissaqartitsisarnikuuvugut. Taava uagullu aamma unammillernartumik inissisimasoqarluta suliartortussat qitornai aamma sumiiffissaqartinnagit. Ataatsimiititaliami eqqartornikuusarput aallaavigalugu aamma ujartuinikuuvugut sumiiffissarisinnaasaannik ilinniartunit, ilinniartoqarfinnillu aamma oqaloqatiginnittoqarluni. Kisianni tapertatut Stine Egede qujanartumik aamma qaqiligaa Naalakkersuisuni saaffiginnissutiginissaa inissaminiippoq, pissutigerpiarlugu aamma taakku suliat saaffiginnissutaareernikuugamik oqariartuutigisareernikuullugillu aamma. Etape 2-mi inissinneqarsinnaanikuusimanngilaq, taamanikkut etape 1 aallartimmata, etape 2-mi oqariartoraluarmata, taamanikkut etape 2-ni sanaartugassat ineeq ataasiakkuuginnarami taava tulluarsimanani meeqqanut meeqqerivissatut inissinnissaanik. Taava kaammattuutigerusunnarpoq oqariartuutigineqartarneq malitsigaanni aamma saaffiginnissutaassasoq, soorunami aamma uagut kommunitut nammineerluta aamma suliniutissatsinnik ujartuilluta. Aamma aningaasassameertilluta inerisakassallu aamma allat pitillugit marloqiusanik suliaqarnissaq pingaartutut isigivara. Qujanaq. Ja. Tusaasinnaavara una aamma avataani suliassaqartugut. Aamma taakku sammineqarumaarput. Uanninngaanniit Naalakkersuisunut kisianni aamma ataatsimiititaliami taanna pimoorullugu aamma sammineqarumaarpoq. Immikkoortoq taanna naammassisinnaanngorparput. Massakkullu immikkoortoq 15-imut ikaarsaasuugut, tassani inerisaanermut ingerlatsivimmi meeqqerivinnut akiliutit pillugit siunnersuut eqqartussavarput. Taanna inerisaanermut ingerlatsivimmi ataatsimiititaliani sammineqarnikuuvoq aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami aamma sammineqarnikuulluni. Tassani inatsisit malillugit aningaasartuutigut meeqqerivinnut agguaqatigiissillugu imaluunniit procenterisaat ilaa iluani ullumikkut 42 million missaani atorneqartarput meeqqerivitsinnut, inatsisillu malillugit 5 til 10 procent iluani taakku qanoq aningaasartuutit egenbetalinginut, tassami angajoqqaaninngaanniit akilerneqartartussaammat, qanoq akigititat taakku nutarsarnissaanut pisariaqartitsilersimavugut. Taannalu immaqa ataatsimiititaliap siulittaasua immaqa itisilernerusinnaavaa. Qujanarujussuaq. Tassa borgmesterip oqarneratut angajoqqaat akiliutaat qaffanneqalaarnissaannik innersuussuteqarnikuuvugut. Tassa ima ippoq, Kommune Kujalliup meeqqerivinnut akiliutigisartagai 42 million misserlugit akiliuteqartarput. Angajoqqaallu akiliutaat 1,7 million misserluinnaallutik. Nikinganeq nikinganerujussuuvoq 40 million sinnerlugu. 40 millionimik akiliuteqartarpoq Kommune Kujalleq. Taannalu pisussaaffik annertoorujussuuvoq, isumaqarpugullu annikinnerpaarpaarpaamik tassami. Uagut anguniarnikuuarput annikinnerpaamik akiliutit qaffanneqarnissaat. Taannalu aamma siunnersuutigivarput. Meeqqeriviit inissaaleqisut amerlasoorujussuunerat aatsaat eqqartorparput. Meeqqerivimmik allamik pilersitsisariaqarneq. Meeqqeriviit pitsaanngitsut angajoqqaat pitsaanerunissaanik angajoqqaat nilliassuteqartarput. Taakku aamma tusarniarsimavarput. Malitseqarsimapput aningaasanik. Aningaasanillu malitseqarnerat akiliutit qaffalaarnissaannik aamma naleqarsimavoq. Taannalu uagut massakkut inassuteqaatigivarput. Uagut akitsuinissaq annikinnerpaarpaarpaanissaat ujartorsimavarput. Taannalu angajoqqaanut tupannarujussuassanngitsoq neriorsuutigissavara. Annikitsumik januaarimi qaffannissaa innersuussutigivara akuereqquneqarnissaalu inassutigalugu. Siumuminngaanniillu tamanna uagut akuererput. Maria saqqummiussannut qujanaq. Taava Minik Serrano Frederiksen oqaaseqassaaq. Yes, meeqqeriviit akitsuliornissaat uagut aamma eqqartornikuuarput Demokraatini. Tamannalu aamma Siumuminngaanniit, Siumup taperserparput ima Demokraatininngaanniit tunuliaqutsiilluta akitsornissaat tassa uaguttaaq taperserparput. Ja. Ivalu Motzfeldt. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit akit allannguutissaannik tapersersuivugut. Tapersiivugut imatut. Qujan. Ja. Torrak, tusaasinnaasakka malillugit. Partiinit tamanit taperserneqarluni, punkti una matusinnaanngorparput. Efter næste. Ja. Taava immikkoortoq 16 pereeritsigit pausilaarumaarpugut 10 minutsit. Silaannarissalaarsagamma tamanna aamma quiarterteqassappat. Sukkavallaaqigit pausersinnaavugut 10 minutsit. Naa. Ja, immikkoortoq 16 aallartissavarput tassani, pinaveersaartitsinermut kulturimut sammisaqartitsinermut ataatsimiititaliaq. Atuareernerup kingorna, ornittakkat akeqalernissaannut siunnersuut samminikuuaat. Aamma aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq samminikuuaat ippassarlu aamma, tamattaalluta Tiimataaginnitsinni eqqartornikuuarput taanna atuareernerup kingorna, uku qanma klubbini ulluinnarni taasartakkagut, første til tredje, fjerde klasse. Akeqalernissaanut siunnersuut sammivarput. Taannalu qanma ingerlatsivimmi siunnersuutigineqarnikuuvoq. Politikkikkullu nalilersuiffigineqarluni, oqallippugut aamma taanna qanma klubbiitigut siunertai tassani aamma eqqartorluarparput sunaana pinaveersaartikkaat qanoruna, atorluarnerusinnaagigut, meeqqanut qanittut, qanoq, sunniuteqartikkusuppagut klubbiitigut Sisimik taasartakkagut imaluunniit AKU, illoqarfinni tamanna, allatulaaq Qaqortumi Sisimik taasarparput. Aamma, qanormaa, Narsami. Skolepasning. Skolepasning. Internationaliunerulaarami Narsami. Nanortalimmi eqqaamanngilara qanoq taasarpaat. Kisianni, qanormaa, ataatsimiititaliat, innersuussutigivaat una, qanormaa, siunnersuut itigartinneqassasoq. Taanna partiinit oqaaseqarfigineqarnissaat ammaakkusuppara. Minik Serrano Frederiksen, takanna. Yes, qujanarujussuaq. Tassa una, kulturimut sunngiffimmi pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliami siulittaasuuffinnik eqqartugaatsiarnikuuarput taakku, atuareernerup kingorna ornittakkat akeqalernissaat pillugit. Tassani oqallinneq assigiinngitsunik imaqarsimavoq. Isummallu assigiinngissimapput ilaatigut. Kisianni tassa ataatsimiititaliami uani siulittaasuuffigisanni ilannut innersuunnikuuara tassa una itigartissagipput, tamannalu aamma taperserneqarpoq, soorunami aamma isummat assigiinngillat, kisianni amerlanerussuteqarluta una siunnersuutigineqartoq akeqalernissaa itigartipparput økonomiudvalgimullu ingerlateqqillugu. Taanna tassa ataatsimiititaliaminngaanniit qujanartumik una akeqalernissaa pinaveersaartikkusullugu taamatut innersuussuteqarnikuuvugut, qujanartumillu tapersersorneqarpugut, akeqalernissaa orniginartinnginnatsigit meeqqat aamma kikkut isissappat, kikkullu isersinnaappat, taanna apeqqut aamma takkuttussaagami pinngitsoornani. Qujanarpoq, Una itigartinneqarmat. Taamatut naatsunnguamik oqaaseqarluni. Angerlaq. Uagut aamma Siumuminngaanniit pingaartipparput meeqqat assigiiaamik atugassaqartinneqarnissaat. Taamaammat aamma taanna isumaqatigilluinnarparput itigartinneqassasoq pissutigalugu imaassannginnami illit akiliisimannginnavit isersinnaanngilatit, illit akiliisimagavit isersinnaassaatit. Aamma ukua saniatigut klubbit eqqarsaatigalugit tassa taakkuugamik Kommune Kujallermi imaluunniit inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa taakkuugamik aamma annertoorujussuarmik pinaveersaartitsisartut. Taamaakkami akerartitsilernerup kingorna tamakkua akerartitsineq eqqunneqassagaluarpat aamma kingunissaq eqqarsaatigisariaqarpagut uagunakkut. Pinaveersaartitsinertaa tassuunakkut akissallu kisimik atuisunngorpat taama uku akiliisinnaanngitsut qanoq pissappat. Taanna ungasorujussuanngitsumik Nanortalimmi malugineqarpoq klubbit matoqqatinneqarnerata kingorna. Taamaakkami akeqalersinneqarnissaammat Siumuminngaanniit itigartippoq. Ivalu Motzfeldt. Uanga aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit klubbinik ornittakkanik akeqalertitsiniarnermut itigartitsivugut. Tassani aamma siuliani tunngavilersuutigereerai pinaveersaartitsinerit. Taavali meeqqanik immikkoortitsilersinnaanera aamma perusunnginnatsigit. Naatsorsuutigalugu akeqaleraluarpat illoqarfimmi perulluliorneq annertusorujussuassasoq. Taamaammat aamma uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit itigartipparput. Qujan. Ja. Siunnersuut tamanit itigartinneqarluni ingerlaqqinngilaq. Taamaasilluta taanna punkti kivivoq. Taamatut taasarunarpaat. Immikkoortorlu una 16 naammassisinnaanngorparput. Punkt 17, immikkoortoq 17 aallartinnginnerani 15 minutsit unikaallalaarnissaq kissaatigineqarpoq, taanna akuerivara. Aqqaneq qaangerlugu taanna ataaseq aallarteqqissuugut. Marie. Ja, aallarteqqissuugut. Pausilaareerluta. Immikkoortoq 17-i aallartissavarput. Tassani 2026-mi ataatsimiiffissat aalajangerneqassapput. Taakkulu pisarnitsitut allannguuteqalaarnikuupput. Ilaatigut qanormaa, qanoq taasarpaat. Akuttunerulaarlutik ataatsimiiffissagut, piffissaq una aternikuusarput, ukiup affaa kingulleq piffissarujussuaq aterneqartarpoq, ataatsimiissutissat naammassiniarnissaannut taavalu qanoq, taanna naammassiinnartorlu tullii piareersarneqalertarput. Taavalu ilaasortat ulloq affaa tiimialunnguit taakku ataatsimiigiartarlutik. Una siunertarivaa akuttunerusumik ataatsimiikkutta. Taava qanormaa. Piffissaq atortagarput piareersaanissamut iluamik atortarniassagatsigit taavalu uku sagsfremstillingit, dagsordenit, piffissaq qanormaa taanna sapaatip-akunnera iluani sioqqullugu tunniussinnaanissaa, siunertaralugu pitsaasumik taamatut tunniussisinnaanissaa eqqarsaatigalugu aalajangerpugut taamatut ataatsimiiffissat avinniarlugit. Taava ulloq naallugu ataatsimiisinnaasarluta. Imatuunngitsoq ulloq affaa, ulloq affaa, ulloq affaa. Kisianni taava ulloq naallugu immikkoortissinnaallugu tassa ataatsimiiffissatut. Taanna ilaasortani isummerfigineqarsinnaavoq. Kaare Bisgaard. Qujanaq. Taakku ataatsimiittarfissagut 2026 Siumuminngaanniit ilalerpagut, iluarivagut taamatut ullulersorneqarsimanerit. Kisianni aamma siunnersuutigerusukkipput, kommuni ataasiusutut illoqarfinni pingasuni taakkunani aamma qanga taamatut ingerlatsisoqartarnikuummat, Narsami, ukiup ingerlanerani Narsami ataasiartarluta taavalu aamma Nanortalimmi, taava sinneri immaqa maani Qaqortumi ingerlanneqarsinnaanerit taakkua siunnersuutigerusukkipput, innuttaasut aamma naapikkulanerinissaannut aamma tassani siunertaqarpugut. Qujavunga. Ja, Karen Marie. Uaguttaaq Demokraatininngaanniit ukua siunnersuutit akuerivarput. Aamma imaattoq Siumuminngaanniit una siunnersuutaa immaqa illoqarfiit aamma allat Kujataani aamma orniguttarfigisinnaasatsinnut aamma ammaffigisinnaaqqaarput. Periarfissaasinnaassapput soorunami. Ja, Stine Egede. Yes, qujanaq. Tassa uku siunnersuutit pissangallutik uagut aamma peqataaffigissavarput. Kisianni tassa paasisinnaavakkit aallarteqqammernissinni, sulisussaaleqinissinni, pisortassaaleqinissinni, ataatsimiititsissanik piareersarniartarnermut ilungersunartorsiortarsimagassi. Kisianni sulisut inissippata tassa maskiina taanna ingerlasussaagami ilaa taamatut ataatsimiittarnerit assigiinngitsut ataavartumik ingerlanissaa pingaaruteqalaartorujussuugami. Ajunngilaq misilinneqarniarlik taava pingaartumik makkunannga ataatsimiititaliani aalajangersimasuni aalajangiiffigisassaqartartuni pingaartunik piaartumik ilaanni suliassaqartariaqartartussaammata. Taanna eqqumaffiginartariaqassooq, qanoq taasarpaat. Immikkut ittumik ataatsimeeqattaarnerit qanoq ikkumaarnersut takoriarlugit. Taava aamma una ukiaanerani Inatsisartut aningaasaqarnermik naammassinninnerannut atatillugu. Aningaasaqarnerup aalajangiiffigineqarnissaanut una 17, 18 novembarimi uagut kommunalbestyrelsertalissagutta, siusippallaalaaratarsinnaanera taanna uanga ernummatigilaarsinnaavara. Taanna qulakkeerluarneqarnissaa kissaatiginarpoq. Inatsisartut ataatsimeeriaasertut massakkut allanngortiallalaarnikuugamikkit. Taamaammat imaassinnaavoq siusinnerulaartukkut naammassisalersoq nalivara. Taanna aappaagissamut pilersaarutai Inatsisartut naligakku. Taamaammat, ajunngilaq misilinneqarniarlik taava takujumaarparput ukiup ingerlanerani. Susassaqarfinni pisortaasut inissitsereeriarpata, assiliaq allanngoqqittariaqarumaarnersoq imaluunniit iluarineqarluaannarnersoq taamatut inissisimanissaq. Taamaallaat aamma eqqumaffigeqqunarpoq una. Assersuutigalugu ima aalajangigassat allaffissornikkut ilaatigut suliarineqarsinnaasut uanga atortarnikuuara nammineq borgmesterigallarama aamma siulima atortarnikuuaa aalajangiiffigisassat massakkorluinnaq imaluunniit piaarnerpaamik pisariaqartut, borgmesteri aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiikajuttarami taakku. Borgmesteri sianeqattaarsinnaasartoq tusarniaalluni taava. Tullissaani ataatsimiinnissamut pappilianngorlugu aaqqinnissaa aaqqinneqarsinnaasarmat. Tamakkua periarfissat atorluarneqariarpata imaassinnaasoq. Torrallallugu taamatut ingerlanneqarsinnaavoq. Kisianni aallaqqaammut misilinniartigit, taava ukiup ingerlanerani takugutsigit ekstra mødeqattaarpallaaqaagut akulikinnereqqittariaqarpoq taanna uterfigineqarsinnaajuaannarpoq. Yes. Qujanaq. Ivalu nangiussissaqalaarpoq. Ja, Ivalu Motzfeldt. Takanna. Ila uangaana aamma allaatigereernikuugaluarpara kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tamanut borgmesterimut ilanngullugu. Ataatsimiititaliap qinigaaffimmi uani allanngulaarnikuuneri. Ilaatigut qulequttat ataatsimiititaliap atigisaq allanngortinneqannginnerani innuttaasuulluni paatsiveerunnalaarsimassammat, soorlu maannakkut ataatsimiititaliaqarpugut isumaginninnermut pinaveersaartitsinermullu ataatsimiititaliaq. Tassani ataatsimiittarpugut. Kisianni aamma ataatsimiititaliaqarpoq alla PKSA. Tassani aamma pinaveersaartitsinermut oqaaseq taanna ateqqilluni. Kulturimut sunngiffimullu ataatsimiititaliaq. Taamaammat neriuppunga taakkua uani kalenderimi ikkussuunneqarsimasumik aaqqinneqalaarumaartut aamma imaluunniit ataatsimiititaliap atia aaqqinneqarumaartoq. Innuttaasuulluni puullaaqqinalaarunarami. Qujan. Ja, Ivalu qujanaq. Aamma Stina illit eqqaasannut qujanaq. Tassa sapinngisamik taakku qanormaa, ullut uku inissinneqartut malinniartussaassavarput kisianni soorunami immikkut ittumik ataatsimiisinnaanissaq taanna periarfissaajuaannassooq, arlaannik pinartoqartillugu aamma sukkasuumik aalajangersinnaatitaanik pillugu, ima, immikkut ittumik aggersaasarnissaq taanna atortarumaarparput. Inatsisartut ataatsimiiffissaat aamma eqqorlugit taakku inissiiniarnikuuvugut kommunalbestyrelsip ataatsimiiffissaanut. Massakkullu soorlu Inatsisartut aningaasaqarnermut inatsit akuerivaat november 14-ianni. Taannalu aamma aappaagu oqaatigivaat anguniarsarissallugu. Taamaammat bloktilskudsforhandlingit taakku upernaamik aallartereernissaat oqariartuussutigineqarpoq. Taamaammat una ulluliussaq 17., 18. november kommunalbestyrelsip ataatsimiissasoq tassani 2027-mut missingersuutit sammineqarnissaanut ullulerneqarnera taamatut tunngaveqarpoq. Taamaammat neriuppugut Naalakkersuisunut aamma isumaqatiginninniarnerit taakku siusinaarlutik aallarteriarpata kommunimi budgetsigut aamma tassami taamatut aamma inississinnaasagipput. Inatsit malillugu ila 15. november killilittitaagaluarami kisianni taanna qaangilaartuaannaraluarpaa Inatsisartut massakkut taanna anguniarsarivaat, malissallugu. Taamaammat ukioq manna naammassiarpaat, kisianni uagut ataatsimiiffissarput immaqa aalajangiiffigisartagaat, ullui nalinginnaasut atorlugit, inissinneqarnikuulluni missingersuutit samminissaannut. Ja. Nappaaqqipputit Stine Egede. Ja, unaana, oqaatiginngitsoorpara Siumup oqaaseqarluta, Karla Egede Bisgaard oqaatigisaa illoqarfinni allani aamma ataatsimiinnerit ingerlasinnaasarneri. Tassa siornatigut tamakku ingerlanneqarnikuupput. Tassa kisianni ajoraluartumik soorlu ullumikkut takusinnaavarsi maani Qaqortoq illoqarferujussuaq ataatsimiippugut, ataatsimiilluunniit, avataaninngaanniit tusarnaariartoqanngilaq. Inuit sungiunnikuugamik, onlinekkut, Facebookikkut, malinnaaneq. Aamma taanna Facebookikkut immiunneqartarami qaquguluunniit kikkulluunniit tamarmik kikkuugaluartut qaquguluunniit tusarnaarsinnaasaramikkit. Makkua atortorissaarutit, piiarlugit illoqarfinni allanut kaaneri, piffissarujussuarmik atsiusarput aningaasarpassuarnillu akeqartarluni. Siulitta nalaani, Nanortalimmi immaqa inuit marluk pingasut aggertarput aamma Narsami taamatut. Taava nalilerparput taamanikkut, aningaasat taakku iluamik atissagutsigit, aamma taamanikkut radiukkoortaratta. Aningaasat iluamik atissagutsigit, atortorissaarutit, tikillugit, teknikerit tamakkulerisinnaasoq tikillugit. Pitsaanerusoq. Taarsiullugu ukiumut ataasiarluta kommunalbestyrelsip ilaasortat tamarmik periarfissaq atorlugu, sapaatip akunnera atorlugu ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut angalasarpugut, qavani Kujataani nunaqarfii Kujallerminngaanniit avannarparteriartorluta tamakkerluta. Taamaalilluta innuttaasunut naapitsinissaq ataatsimiititaliap susassaqarfimminni oqaloqateqarnissaa allallu piviusunngorsinnaasarmat. Kisianni uku kommunalbestyrelsip ataatsimiittarneri aamma ajoraluartumik tassa, sikorsuarnik allanillu peqquteqarluta ajutoorfigeqattaartaratsigit, taamaammat, ataatsimiittarneri tamarmaanngaanniit ingerlanneqalernikuupput. Teknikkikkut, malinnaasinnaanerit aamma eqqarsaatigalugit. Taanna ilisimatitsissutigilaaginnarpara, ilissi aalajangissavarsi kisianni nalunngiinnassavarsi peqqutaa sunaanersoq aamma innuttaasut aamma paasisariaqarmassuk taamatut nassuiaatigilaaginnarpara. Qujanaq. Ja. Simon Simonsen. Qujanaq. Uanga uku ataatsimiiffissaq isiginnaarlugit una aprilimi ataatsimiinnissaq. Sapaatip akunnerani kinguartilaaruni ila nuannissagaluarpoq. Taava kommunalbestyrelsimi ilaasortat mittarfittaarluta ateqqaartitsinitsinni aamma maani ataatsimuulaarluta persuarseeqatigiissinnaaruttortugut immaqa. Ukiorpassuit sorsuutiginikuusarput kiisami piviusunnguleqimmat. Siunnersuutigerusukkaluarlunga taanna. Aamma nuannissagaluarami kommunalbestyrelse nuannaarluta persuarseeqatigiilaarluta kusanalaarluta immaqa. Ateqqaartitseqatigiilluta. Ja, takusinnaavara ilaasortat angaasut, isumaqataallutik taamaammat taanna kommunalbestyrelsip aprilimi ataatsimiiffissaa torsdag immaqa, aprilip 15-ianni, inissinneqarpat tulluassooq. Taava Anders aamma nappaanikuuvoq, takanna. Qujanaq, tassa una Siumuminngaanniit siunnersuutigisarput tassa aamma taanna misilittagaqarfigineqareerpoq kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa taakkua Nanortalimmi ataasiarlutik Narsami aamma ataasiarlutik pisinnaasarnerit taakku misilittagaqarfigineqarput ilaatigut soorunami aamma iluatsitsiffiugallarniartumik. Kisianni aamma uani tunngavilersuutigineqartoq soorlu Stinaminngaanniit assortoruminaapput. Kisianni taanna uniffiginngikkaluarlugu uagut, Siumuminngaanniit pingaartipparput aamma misigitinnissaat taakkua aamma illoqarfiit minnerpaamik marluk, arlaatigut taamatut ataatsimoorfigineqarlutik. Immaqa imaqarnerulaartissinnaavarput. Kommunalbestyrelse ataatsimiinnerinnaanik imaqanngitsumik. Kisianni innuttaasunik immaqa qulequttat sammineqarfigisut nalaani. Arlaatigut immaqa oqallinnernik, aaqqissuussinernik, ila taama oqartussaaqataani nukittorsaarneqartariaqarnerannik, takussutissami nalunaarusianni peqalereernikuuvugut. Innuttaasut oqariartuuteqarput, peqataatinneqarnertik, killeqarpallaartik. Kisianni aamma taamatut oqariartoqaraluarlutik takkuttartut annikitsuaraannaapput. Taanna unamminarpoq. Isumaqarpunga unammissassatut taanna tigullugu. Arlaatigut kommunalbestyrelsip ataatsimik misilissinnaagipput, kisianni saniatigut immaqa ullormut ataatsimik marlunnilluunniit immikkut ataatsimiisitinermi innuttaasunik qaaqqusilluta, qanilaarnermik pilersitsilluta, qulequttanik aalajangersimasunik immaqa sammisaqarluta. Taanna siunnersuutaaginnarpoq. Kisianni taanna pisinnaanngippat, soorunami taanna Stina oqaatigisaatut, saniatigut periarfissaqarnerulaarsinnaasuugutta qinikkat aamma soorunami kommunit iluanni angalasinnaanerat taakkua nukittorsaavigineqarsinnaappata tamatsinnut soorunami taanna pitsaasoq. Margrethe, aamma nappaanikuuvoq. Qujanaq. Aamma, qinikkama maanikkut qinigaaffimmi matumani, Nanortalimmiit arlariitorujorujussuupput. Taava Narsaminngaanneersut aamma. Inissisimanerput aallaavigalugu qinikkat aamma taakkua aningaasartuutaasarnerat aamma eqqarsaatigissavagut. Uani, ataatsimiiffissarput ippassaq, ippassaaniiva, sapaatiimmat allanngortinnikuugaluarparput Inatsisartuni ataatsimiinnissaq 14. april aallartitsissaammat taamaammat siuartinnikuugaluarparput sapaatip akunnermi ataatsimik. Taannalu, maannakkut uterteqqinneqarniarnera ataqqilluinnarpara aamma persuarsiornissaq taanna pingaaruteqarluinnarmat. Taamaattorli Inatsisartut arlallit maannakkut najuutit, piffissami tassani Inatsisartuni ataatsimiilereertussaasuugut uagut. Taanna, qanoruna uggornaraluarpoq, taamaattorli paasilluarsinnaavara, pingaartersiornissaq aamma pingaaruteqarluinnarpoq aamma innuttaasunik taanna qanoruna atorluartikkusunnaqaaq. Taakkuugallarli. Inatsisartut maanga ataatsimiigiaannassapput. Naa. Atassami Inatsisartut tamarmik naalakkersuisullu. Naa. Taanna aprilimi ataatsimiiffissarput, isumaqarpunga 15-ianni inississagipput. Pingaarutilerujorujussuuvoq kommunitsinnut aamma, ullua nikissagaluarpat, ullua allanngortinnissaa, periarfissaajuaannarpoq. Massakkuugallartoq april 16-ianni nalunaarutigineqarnikuuvoq mittarfik atilerneqassasoq. Kisianni nikeriasaarsinnaavoq, arlaannik piareersarnerit aallaavigalugit ilumut ulloq taanna suli atiitissanersoq taamanikkussamut paasiinnarsiumaarpoq. Uku isumaqataavunga, angalasassasugut illoqarfikkaartumik ataatsimiigiarluta. Massakkut aamma oqallisigisassarput tulliani, aallartitsinnagu nassaariniarsarigaluarpara, meeqqat, kissaataat Nakuusap topmødernerani anguniagai. Taakkua aamma qanoq akuutinnerulersinnaanerlugit kommunalbestyrelsip aalajangiinnginnermini illoqarfikkaartumik qanoq oqallitsissinnaanerlugit tulluarsorivara aamma taamatut, sammisaqarluta sivisunerulaartumik illoqarfiit taakku najussallugit tulluarsorivara. Taamaammat ammaffigivarput, misissuinnartussaavarput qanoq aaqqissorneqarsinnaanersoq. Ja. Carsten aamma nappaanikuuvoq. Ja, qujanaq. Assut Anders, tapersersorusuppara taamatut siunnersuuteqarneranut. Qanittukkut angalavugut kommunalbestyrelsip tamangajattaallata. Taamatut, timitaliineq ajornartorsiutinik tunngasut, sukuinnarmik tunngasut imaat aalajangiiffigisassat Ukiassagut. Timitalerlugit pissarsinaarami, aamma innuttaasut oqaluullugit qanimut. Taava Anders taanna siunnersuutaa arlaannik ataatsimiititsillutit sammisaqartitsillutit iluatsillugu. Taamatut innuttaasut qanimut suleqatigalugit pissarsinassaqaaq aamma. Tapersersorusoqaara taannartaa. Qujan. Ja. Taperserneqarput aamma ullui tusaasinnaasakka malillugit taperserneqarput. Taamaammat taamatut isikkoqarallartillugu akuerineqartut tusaasinnaavara. Yes. 2026 missingersuutit aappassaaneqannginnerani 5 minutsit unilaarnissarput kissaatigineqarpoq. Teknikkikkut aaqqitassaqalaaratta. Skål. Eqqartorit imerfik. Ja, aallarteqqissinnaanngorpugut. Massakkut immikkoortoq 18 tikipparput tassani 2026-mut missingersuutigut aappassaanaanneqarnerat pineqarpoq. Kissaatigisimavaralu aallartinnginnitsinni Nakuusap ataatsimeersuarnerani inerneri taakku takeqqaassagigut oqallitsilinnginnitsinni. Uagut meeraasugut aamma inuusuttuaraasugut nunatsinni tamaneersuulluta meeqqat ataatsimeersuarnerani katersuuppugut. Tassani oqaluuseriniarlugut qanoq iliorutta nunatsinnut tamatsinnut najukkatsinni avatangiisit peqqinnartut aamma toqqissisimanartut pilersissinnaalersimanerlutigit. Uatsinni inuusuttuaraagut taava pinngortitamiunitsamut, timersornitsamut, tusarnaarnitsamut, nipilersornitsamut. Ikinngutit ilagalugit qimusserneq aamma allarpassuit. Isumaqarpunga kisianni tamatta piitsapput inersimasut politikerit tusarnaartariaqaratik. Oqaasii tusaaniarneqanngippat taava pilaasigittut pimoorneqanngitsoortartusi. Taamaattumik tamatta tusarnaarniaritit. Tunngavimmik ornittakkat timersortarfiillu amerlasuut pisoqalillutillu aserfallassimapput. Kissaatigaarput sumiiffissat inuusuttut naleqquttut nutaajusut iserfigiuminartullu. Meeqqat meeqqallu tamarmik tikilluaqquneqartutut misigiffigisinnaasaat. Pisariaqartippagut naapisimaarfigisinnaasugut sammisaqartitsiffiusut nuannisaqatigiiffiusinnaasullu timersornissamut, nipilersornissamut, nutaaliornissamut, ataatsimoornissamullu issaqartitsiffiusunik peqartariaqarpoq. Nuannarinngilarput avatangiisitsinni eqqakkanik ulikkaartarnera, kissaatigaarput illoqarfiit nunaqarfiillu eqqiluisaartuunissaat peqqissaartuunissaallu, taamaalilluta toqqissilluta silamiissinnaaniassagatta najugaqarfigisarpullu tulluusimaarutigalutigu. Imigassat aalakoornartullit peqqutaallutik meeqqat amerlasuut atugarliorput. Angerlarsimaffimmi toqqissisimannginneq ajornartorsiutaavoq annertooq. Meeqqat angerlarsimaffimminni imigassamik aalakoornartortalimmik atuisoqarnera peqqutigalugu ajornartorsiortut piaartumik ikiorneqarsinnaasariaqarpoq. Siunnersuutigaarput saaffissaq ataaseq toqqissisimanartoq attaveqarfigineqarsinnaasassasoq soorlu toqqissisimatitsillutik angalaartartut aqqutigalugit. Toqqissisimannginneq pilertarpoq pisiniarfiit saaffimmini iluaniluunniit inersimasut aalakoortut naapillugit. Taamaammat kissaatigaarput imigassat aalakoornartukallit immikkut pisiniarfinni tuniniarneqartassasoq. Take two. Inuusuttuaqqat amerlasuut imertalertarput, pujortartalertarput, naamaartalertarput immaqaluunniit hashimik pujortartalertarput. Susassaaleqinertik pillugit. Aamma tapersersorneqarnissaq ilumoorlugu. Sammisassat amerlanerit atorfissaqartippagut aamma ataatsimoorfissat peqataaffigisinnaasagut peqqinnartut. Meeqqat ilaat isigineqanngitsutut aamma akuerineqanngitsutut misigisimapput. Meeqqat tapersersorsigit unammillernartunut qaangiiniarnissaanut pisariaqartitaasa inissaqartinnerisugut. Tusaaqqupput aaqqissuutissanillu suleqatigisigit. Taamaalillutik nammineq siunissartik aamma ernumaginninniassammassuk. Kissaatigaarput inassuteqaatitta ataqqineqarnissaat aamma pimoorunneqarnissaat. Kissaatigaarpummi inuiaqatigiinni siunissaq ilusilersueqataaffigissallugu. Taamaattumik siunnersuuteqarpugut politikerit aamma aalajangiisartut meeqqanik aamma inuusuttuaqqanik ikinnerpaamik ukiumut ataasiarlutik marloriarlutilluunniit naaperteqartarnissaat. Uagut isumassarsiatsinnut tusarniaarpugut. Uagut isumassarsiagut inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaasussaapput. Illoqarfinni aamma nunaqarfinni meeqqanut inuusuttuaqqanullu tamanut. Kisianni aatsaat sunniuteqarsinnaapput immitsinnut ikioqatigiikkutta. Kommunit, klubbit, inersimasut kiisalu meeqqat inuusuttuaqqallu tamarmik suleqatigiikkutta. Meeqqat tamaasa pillugit ataatsimoornerulluta inuiaqatigiit pakittunerusut toqqissisimanarnerusullu pilersissinnaavarput. Naggasiillugu inersimasunut politikkerinullu eqqarsaatigeqqullugit apeqqutiginiakkagut tassaapput: Meeqqat qanoq sullissimatigivisigit? Aappaattullu meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq ikiornerusinnaavisigit? Ja. Nakuusaaqat. Nakuusakkat. Uagut meeraasugut aamma inuusuttuaraasugut nunatsinni tamaneersuulluta meeqqat ataatsimeersuarnerani. Yes, qanorpara. Tassa Nakuusat taakku innersuussuteqarnikuupput, taakku atsioqatigiissutigivagut sapaatip akunneri kingulleq. Neriorsuutiginikuuaralu taakku inerneri aamma ilissinnut saqqummiutissallugit pisatsilerinnginnitsinni. Ulluinnarni kommuniminngaanniit meeqqat sullinneqarneri qitiusorujussuuvoq inuuneranut. Aamma uaguuvoq tassaasut qaninnerpaat aalajangiisartut. Meeqqat atugassarititaat pillugit. Kisianni aamma sullinnerini. Kommunitsinni ineriartorneq aamma meeqqatsinnut qanoq sunniuteqartikkusunnerupput taanna oqallisigisassaqqipput. Kisianni pingaartinnerpaavara arlaannik aaqqissuussamik nassaassasugut qanoq ittut meeqqat inuusuttullu akuutinnerulersinnaanerigut aalajangiisarnitsinnut. Isumaat, qanoq, isumassarsiai taakku pingaaruteqaqigamik kommunitsinnut. Soorunami suna tamaat aningaasanik ulluni naleqarpoq. Kisianni pingaartippara aamma oqaatigissallugu meeqqat aningaasartuutitut taaneqartassanngitsut meeqqat aamma angerlarsimaffiup avataani inissinneqarnikut aningaasartuutitut isiginngilagut meeqqat pisariaqartitsisut soorunami ikiorneqassapput. Aningaasallu taakku ilaanni killiliisinnaasarput. Ilaatigut, qanormaa. Meeraq qanoq ikiorsinnaaneripput taavalu avatangiisai ingammik soorlu timersortarfiit, klubbit, tamakku atuarfik, meeqqerivik. Sinaakkutai taakku peqqissuunissaat pilersaarutigut aaqqissorluarnissaat kissaatigisorujussuuara taakku peqatigalugit. Suna tamaat aaqqissinnaanngilarput ukiut ataaseq marluk pingasut iluanni kisianni takutittariaqarparput suliniutigut qanoq ittut pingaarnersiornerlugit. Taanna aallarniutigerusuppara pisatsinnik sammisaqarnissatsinnut. Nalunaqanngilaq Kommune Kujalleq inissisimaffia suli unammillernartumiippoq. Akiitsoqarneq taanna peqqutaalluni taanna akilersuisussaq, akilersuigassaq aappaagumiik akilersorneqartussaavoq. Taannalu aamma uagut aningaasaqarnitsinnut sunniuteqangaatsiartussaavoq. Uku suliniutigut, immaqa uku pingaarnertut suleqatigiit, isumaqatigiissutaat iluaniittut qanoq ittut aallartisarneqaqassanersut taakku tullinnguupput massakkut pisortaqarnikkut inissititerniarnerput taanna inissikkiartuaarpoq. Ilaatigut genopslagertariaqartarneq taanna peqqutaalluni sivitsorsaalaarnikuuvoq. Kisianni neriuppunga uku missingersuut 2026-moortut iluanni suliniutigut aamma timitalerneqarlutik iluamik malunnarsiartuaalissasoq innuttaasut akornanni. Ukioq manna pulaniarnapiloornikuuvoq aamma pingaartippara una missingersuut 2026-moortoq aallartinnginnerani akuersissutigineqannginnerani innuttaasut qanimut naapillugit innuttaasut ataatsimiititsissasugut, taanna pinikuuvoq Narsarsuarmi, Narsami, Qaqortumi, Nanortalimmukanngitsoorpugut aalajangeriasaarama Naalakkersuisut ataatsimeeqatigiartussallugit. Peqqutigerpiarlugu una assiliaq ullumikkut takusassarput aarnisaqqimmiisassaa, allarujorujussuugaluarami. Inissisimaffipput taanna sapaatip akunneri kingumut qiviaraanni allarujussuuvoq. Ullumikkut uunga killissimanitinnut qanoq tupinnaannartumik neriuppunga tamatta isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik missingersuutit akuerissagigut. Aalajangigassat annertuut taakku isumaqatiginninniarnerillu sakkortuut Naalakkersuisullu kisianni aamma ilutsinni qanoruna aaqqissuusseqqinniartugut, qanoruna politikkerput ersersinniaripput, aningaasaatituannguagut taakku atorlugit. Innuttaasut malugusupput aningaasakilliornitsinnut aamma taakku sunniutai, iluaqaaq, qanimut naapillugit paasillugit. Nanortalik tikinneqarumaarpoq, taanna ullua nalunaarutigineqarumaarpoq qaqugu innuttaasunut ataatsimiititsissanerluta. Ajuusaarpunga taanna pisimanngimmat pisutsit akuersissutiginnginnerani. Kisianni ullumikkut imatut inerneqarnissaanut peqqutigerpiarlugu taamatut aalajangernikuuvunga Naalakkersuisunut isumaqatiginninniassallunga. Taamaaliorsimanngitsuuguma allatorujussuaq inerneqarsimanissaa ilimagisinnaavara. Taamatut oqaaseqarlunga Arnemut mikrofon tunniutissavara, taava Arne missingersuutit hovedkontokaarlugit taakku imaluunniit hovedtal aallaavigalugit saqqummiisoq. Arne takanna. Qujanaq. Missingersuutit 2026 tungaanut aaqqissorniarlugit borgmesteroqaqqammerpoq ajornarnikuuvoq. Aamma suli inissisimaffipput taamaannaanngilaq. Missingersuutit 2026 suliarinitsinni isertitagullu atuinigullu katiterutsigit sinneqartussaavugut 40 million kroner tungaanut. Aappaaguminngaanniit 20 million kroner akileraassagutsigu. Massakkut 31,1 million kroner naleqarpoq. Taanna pissutigivaa naalakkersuisoqarfimminngaanniit oqarfigitinnikuugatta akuerisinnaassagaat. Taakkua 20 million kroner akiligassagut apparsinnaallugit, kisianni taanna suli misissorneqarpoq. Bankimi isumaqatigiissullu suliarineqarumaarluni aallaavigalugu ullumikkut suna akuerineqassanersoq. Taamatut aallartillugit 2026 kisitsisigut nalimmaassaaneq ukiut kingulleq 128,4 million kroniuvoq, ukioq mannalu 135,6, aappaagu 135,6 million kroniussalluni. 7 million kronimik qaffappoq. Taakkua iluaqutaasupilussuupput. Akileraarutit siumoortut, acontoskatter, taakkua aamma qaffassimapput. Aappaagulu missingersuutigaarput 300 million kroner minnerpaamik isertissallugit. Taava missingersuutit atassappata pilersaarutigissavarput kommuneskatti 1 procentimik qaffanneqassasoq. Bloktilskud, landskassippoq aallaavigalugu aamma taakkua sipaarniaruteqarnikuummata. Bloktilskudderput 288, 288,5 million kroninngaanniit 274,5 million kroninik apparnikuuvoq. 14 million kroninik katillugu apparnikuuvoq. Selskabsskat taanna qaffassimavoq 3,5 million kroner. Aamma aappaagu taanna missingersuutigivarput. Polarmagasiniminngaanniit naluara pissanerlugu kisianni taakanngaanniit sku pisinikuuvunga massakkut atorpakka. Umiarsualivimmiit akileraarutit havneafgift, imaluunniit krydstogtafgifter. Taakkua turistininngaanniit isertittakkagut. Ukiut kingulliit 4 million kroninik naleqarput. Tassani sikorsuaqarmat umiarsuit isersinnaanerit ikinnikuupput. Taamaammat appasippoq. Ukioq manna 7,8 million kroner isernikuupput, taamaammat aamma aappaagu missingersuutigaarput aamma tamatuma missaani minnerpaamik isertitsissalluta. Katillugu isertitassagut 731,3 million kroniupput. Missingersuutigalugit. Naammasseqqaassaanga immaqaluunniit apeqquteqarpit? Apeqquteqanngilanga, naqqilaarusukkikkit oqaqattaaravinuna soorlu havneafgift. Ja. Men soorlu selskabsskat ilaa. Ukioq manna 7,8 million oqaraa ukioq manna aappaagu. Ukioq manna krydstogtininngaanniit isertitagut 7,8 million kroner. Allagartamik pereerpagut. Taamaammat aappaagu aamma missingersuutigaarput 7,8 million kroniussasoq. Aamma selskabsskatsimik aamma taamaakkami allagartamik pereerluta. Taamaammat 4 million atunngilaq. Ja. 4 million kroner tassa ukiut kingulleq isertitagut. Taamaammat ukioq manna missingersuutigalugu. Ukiup naanerani aatsaat isertittaratsigit. Taamatut kaallaarpaartippagut. Taava atuassagut, suspenderet område aallaqqaatigalugu 210 million kroninik nassissinikuupput. Taakkua missingersuutigalugu 2026 matussallugit. Taava uteriisernikuulluta borgmesteri Nuummiinnikuulluni ataatsimeeqattaarnikuulluta sumi tamani. Nalunaarfigitippugut 12 million kroninik nassaarsimallutik. Taava nuannaarluta tassani 298 million kroner ikkukkaluaratsigu. Taavalu missingersuutai misissorlugu tassani aamma akileraarutinik isertitassatut aamma missingersuisimallutik. Uagut missingersuinitsinni ataatsimiittaliakkaarlugit akileraarutinik isertitassanik ikkussineq ajoratta. Taanna 3,5 million kroninik naleqarsimavoq. Taamaammat 3,5 million kroninik qaffaqqipparput. 198-iminngaanniit 201,5 million kronimut. Taava aningaasaqarnermullu inuussutissarsiornermilu ataatsimiititaliami. Taanna 66,9 million kroniminngaanniit 66 million kroninik missingersuutigaarput. Teknikkimi ingerlatsinermi ukioq kingulleq, ukioq manna 48,8 million kroner missingersuutigivaa, aappaaguminngaanniillu 28,5 million kroner missingersuutigalugu. 48,5 kisitserpassuit. Taavalu teknikerarfimmi sanaartornermi ukioq manna immaqa oqaannaruma allannguuteqanngilaq, qaffalaarpoq kisitsisit naligiitsinniarnerullugit. Inerisaanermut ataatsimiititaliaa 165,7 million kroner ukioq manna, aappaaguminngaanniit qaffanniarparput 174 million kroner tungaanut. Taanna pissutigivaa aamma atuinitsinni takusinnaagatsigit ukioq 2025 naajumaarlugu sippuissallutik. Taamaammat missingersuutit aamma tulluarsarneqarput taamatut. Pinaveersaartitsinermut kulturimullu tassani aamma allannguuteqanngilaq missingersuutai ukioq mannami aappaagumut. Taava isumaginnittoqarfiit ataatsimiititaliani 154,5 million kroniminngaanniit 152,7 million kroninik apparpoq. Tassani kisinniarnikuuarput pisortanit ikiuutit qanoq nalilerneqarumaarnersut, taavalu bloktilskud iluani killiliisoqarsinnaammat qanoq annertutigisumik ikiuisinnaasanerluta inuit suliffeqanngitsut suliffimmi pilersaarutimik akuersinngippata. Kisitsisit tamarmik nalilerutsigit atuigassatsinnut 700,2 million kroniuvoq. Taamatut sinneqartussanngortilluta 31,1 million kroner missingersuutit aallaavigalugit. Taamatut missingersuutit isikkoqartillugit tamarmik akiligassagut, betalingsforpligtelser. Bankimi akiligassarput allanngortissinnaavutit 20 million kroniminngaanniit missingersuutigut ataqatigiissapput. Tamanna oqaatilerlunga. Oqaatigilissinnut uterteqqippara. Qujanaq. Arne, qujanarujussuaq saqqummiussannut. Suli 2025-miippugut. 2026-miilereeraluaratta oqallisigingaaratsigu. Tassa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu uku paasissutissat kingulliit soorlu nalimmassaanermut tunngasut taava akileraarutit, siumoorutit uku qanoq isikkoqarnersut aatsaat ullumi qassinnarneq. Ataasinngormat aatsaat paasineqarput. Taakkullu nikisitsinngaatsiarnikuupput aamma inerneranut. Tassa ukioq manna pinikuusagut aallaavigalugit kisitsisit uku naqqani una inernera allarujussuugaluarpoq aamma skattimut qaffassutissaq taanna innersuussuteq allaagaluarpoq kisianni uku isertitassagut qaffanneri taakku iluaqutigeqaarput. Taamaammat taamatut inerneqarsinnaavoq. Aamma annerusumik immaqa annernannginnerusumillu aalajangiisinnaalersippasippugut. Siullermik uku una 2026 missingersuutit taakku 31,1 million kroninik sinneqartooruteqarfissatut innersuussutigineqarpoq akuerineqassasoq. Taavalu kisiat suli piviusunngortitsinermut pilersaarut taavalu una genopretningsplanit qallunaat taasagaat atorlugu suli effektiviseringit. Eqaallisaanerit, suleriaatinnik nalilersuinerit, ilaatigullu aamma immaqa soraarsitsisinnaanermik kinguneqarsinnaasumik taakku sulia ingerlanneqassooq. Kisianni uani sipaarniarnerup kingunerisaani aamma kingunerluutai ersikkiartuinnavikkamik oqallisiginikuuarput taakku suliniutit ataqatigiiffaaritsumik, nalilersorneqarfaaritsimik ingerlanneqarumaartut. Sipaarniaannarluta sipaarniassanngilagut, akiligassaq taanna soorunami akissaqarfigissavarput kisianni imatut sipaarniarutta suna tamaat atasami akiligassaq allamut nuuginnarlugu soorlu pinaveersaartitsinermut aningaasaliinngikkittaat taava aserorterinermut taakku aaqqissuussinermut taakku aningaasat isaasarlugu nakkassapput. Taamaammat taamatut peqqinnartumik atuilluta. Aamma isumatisaartumik atuilluta taamatut aqutsinissarput siunniunneqarpoq. Akileraarut taanna 1 procentimik qaffanneqassooq, taanna innersuussutigineqarpoq. Taavalu uku ingerlatsiviit akimorlugit suleqatigiinnermit nukittorsaasoqassooq. Ileqqaarutissanik qinerlerfissaq politikkikkut aalajangiivigisassaq suliarineqassooq. Taavalu atuarfeqarnermi, sullissiveqarnermi, sanaartornermi, utoqqarnillu isumaginninnermi aaqqissugaannikkut allanngortiterisoqassooq. Napparsimalluni sulinngitsoortarnerit kommunip iluani annikillisarneqarnissaanut suliniutit ingerlassapput, tassani suliffiup iluani atugassarititat qiviarneqarumaarput. Taavalu uku immaqa aamma pingaarnertut sulisut qanormaa sinaakkutai, isumaqatigiissutai, suleriaasissai, taakku pingaarnersiorlugit, qanormaa, nalilersorfigineqassapput, ullumikkumut naleqqunnersut. Taavalu ingerlatat suliallu inatsisitigut pisussaaffiusut aningaasanillu matussutissallit kisimik ingerlanneqartassasut. Tassa sapinngisamik uku suliassagut pingaarnerit inatsisitigunukua suunukua suliassat suliassarigigut kommunini. Taanna pikkoriffigilinngikkitsigit sinnerinut pikkorinnerulernaviannginnatta. Taamaammat aamma pisatsineqinitsinni taanna nalilersoqqissaarnikuuarput inatsisitigununa suut pisussaaffigigut. Qanoruna taakku ullumikkut malikkigut suut aaqqitassarivagut sumillu pisariaqartitsippat qanormaa nukittorsarneqarsallutik. Taakku fokus tassaniinnikuuvoq taavalu aappaagu uku pisortassat nutaat aamma peqatigalugit atugassarititaat taakku qiviarneqarumaarput. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoqarfimmut aningaaserivimmut taarsigassarsianut akilersuinissamut nutaamik aaqqissuussoqarnissaanik qinnuteqartoqarnissaa kommunalbestyrelsip aamma taanna akuerissagaa innersuussutigineqarpoq. Tassa una massakkut isumaqatigiissut atuuttoq 20 million kroninik akilersuinissatsinnut imaqarpoq aappaagumut. Taanna Naalakkersuisut ataatsimiinnerani, ataatsimeeqatigiinnerani, aammalu bankip ataatsimeeqatigiinnerani ammaffigineqarpoq apparnissaa. Una anguniarlugu artukkinnginnissarput tassa innuttaasunut minnerpaamik sunniuteqarnissaa taanna anguniarlugu taamatut akuerivaat. Taavalu aamma nammineq takutitsigatta, qanittut, qanormaa, aningaasanik isaatitsinerusinnaalluta. Ullumi Ulla mikrofoni ikimavoq. Ullumi oqallisigisagut akiliutitanik qaffaaneq, ilaatigut qaffaalaarneq, qaffaalaakkuloorneq, qaqortormiit taallugu akuerineqarput, massakkullu aamma innersuussigineqarpoq skatteprocentimik ataatsimik qaffannissaa. Taanna taamatut takutitsisimanngitsuugutta. Taava una aftale imaluunniit isumaqatigiissut pigisarput allanngortissimma-, sinnaanavianngikkaluarparput. Taamaammat nammineq takutitsinerput aamma tassani aallaaviusorujussuuvoq. Taanna naqissuserusuppara. Piviusorsiussagutta tassa una qaangerallarnavianngilarput sipaarniarneq. Suli ingerlanneqassooq kisianni neriuppunga ullumikkuminngaanniit aamma siumut isigaluta kommunerput qanittut qaquseqqinnissaanut oqallisiginissaa aamma ersarinnerulissasoq. Ilaatigut innuttaasut akornanni sipaarniarnerit, nå, kommuni akissaqannginnami, kommuni sipaarniarami, taanna oqallinneq aamma peqqinnanngitsorujussuuvoq, inuiaqatigiinnut, meeqqanut, inuusuttunut, tamaanga nuukkusuttunut, sukataarpugut, allannguiniarluta, sukataarpugut, aaqqiissuteqarniarluta, ilaatigut suliassat taakku sivisuukulummik ingerlanneqartarput. Imaaliallaannaq atuarfik aaqqissinnaanngilarput. Imaaliallaannaq meeqqeriveqarneq aaqqissinnaanngilarput. Taakkua qulequttat angisoorujussuit sivisuumik sammineqartariaqarput kisianni aamma qujaqaanga ataatsimiititaliani suliamik pimoorusseqqeqqissaarlutik taamatut suliaqarnerat, assorujussuaq uanga taanna nukittorsaatigivara. Ataatsimiititaliami siulittaasut tamaavimmik qujaffigerusuppakka, una ukiup affaa iluani ilissi aamma overblik pigileriartuaarnerani aaqqiissutissanik tikkuussisinnaanersi taanna uannut naleqartorujussuuvoq. Naluneqanngitsutut mittarfik ammalerpoq 2026-mi aprilimi. Tassunga tungaanut piareersarnerput taanna fokuseqarfigisorujussuuarput, taanna neriuppugut kommunitsinnut tamakkiisumik aamma iluaqutaassasoq. Ineriartorneq taanna qilanaarpugut akorluarnissaa aamma akorluareerparput, massakkut inuussutisserpiortut illoqarfinni tamani naapeqatigereerparput aamma taakku periarfissanik isigisaqaqaat. Aatsitassarsiorfinni misissuisut ingerlatsisullu taakku ataatsimeeqatigisaqattaarpagut aamma. Taakku aamma neriulluaqaat kommunip inissisimaneranut, tassa malunnarpoq immaqa tusagassiutikkut aammalu immaqa social mediakkut oqallinneq, qanormaa positivivallaanngikkaluartoq. Ja, nuanninngitsunik immaqa fokuseqarnerusoq kisianni oqaloqatigisaqaraangatta illoqarfinni tamani taakku nipi aamma allaasarpoq. Taanna neriuppunga aamma siammarterimaartoq inuiaqatigiinni. Talittarfittaalerpugut Qaqortumi taanna Naalakkersuisut qallunaat naalakkersuisoqarfiat akornanni isumaqatigiissutigineqarnikuuvoq. Taanna aamma neriulluarfigivarput ineriartorneq taanna mittarfimmut atassuteqarsinnaanera neriulluarfigisorujussuarput aamma pilersaarusiorlugu aallartereerpugut. Anstaltitaalerpugut Qaqortumi aamma, taanna aalajangerneqarnikuuvoq aamma qallunaat naalakkersuisoqarfianinngaanniit. Anstaltit 30-nik inissalik, massakkut anstalterput Qaqortumiittoq taanna quliinernik inissaqarpoq. Taamaammat sanaartornerit assigiinngitsut aallartinnissaat aamma neriulluarfigalugit taamatut ineriartorneq mumisinnissaanut suliniutit kommunitsinnut, illoqarfinnut nunaqarfinnut savaateqarfinnullu tamanut iluaqutaasinnaasumik ingerlalernissaa neriuuteqarfigivara. Taamaammat una missingersuut 2026 aallaavigalugu suleqatigiinnissatsinnut qilanaarlunga oqallinneq ammarusuppara. Neriullunga tapersersorneqarumaartoq. Terianniateqat siulliuniarli. Simon Simonsen. Ja, qujanaq. Borgmesteri aamma aningaasaqarnermut pisortaagallartorlu sulilluarsimagassi siullermik qujanaq. Piffissami kingullermi. Tassa ippassaq tikillugu ilumoorpoq pissangasimaqaagut tamatta. Missingersuusiornissarput una pissangatigalugu. Ernumanartarluta ilaanni, ila, assut. Kisianni qujanartumik piffissaq kingullerpaaq atorlugu borgmesteri aamma atorfilittatit taasakka peqatigalugit uteriisertaarnersi akilerpoq. Tusaasinnaavarput, qujanaqulooq, taanna qujassutigeqqaarusupparput Demokraatininngaanniit. Soorunami suli suliassaqarpoq, aamma suli isumagisassaqarpugut. Aamma sukannersumik ingerlatsineq ingerlaqqissooq. Kisianni siumut aallariartulereernerput malugisinnaalereerparput. Aamma sanaartornerit annertuut ingerlanneqartut piffissami kingullermi, ingammik mittarfissamik maani sananermi. Aamma sulisorpassuit, sulisimanerat aallaavigalugu akileraarutitigut isertitassat amerlingaatsiarneri takuagut. Taassuma saniatigut aamma siunissami suli nutaat sananeqartut borgmesteri taakkartugaa aataavinneq. Aamma neriulluarnarpoq. Aamma taamatulli sunniuteqarnissaa qulernanngilaq. Taamaammat tupiginngilara aamma naalakkersuisut takusinnaamasut namminneq kommuneq manna ilumut neriuutissaqaqaaq. Aamma periarfissat takkussuutilersut aamma ammakaalersullu upperigaat. Uagut aamma taanna maani qinikkani ippassaq saqqummiivigineqarnerput aallaavigalugu upperinnilersitsivoq. Tassa ilorraap tungaanut aallariartilissuugut. Taanna aamma upperissavarput. Sinaakkutissat akuersissutigilerpagut. Tassa uagut qinikkat maani suliassagut. Taava tassa tullinnguuppoq atorfilittat ingerlatsiviillu tamarmik aningaasaliissutaasut taakkua atorlugit innuttaasunut sullissinissaat. Taanna innuttaasunut paaseqqunaqaaq. Innuttaasut paasisariaqarpagut tassa suliassarput naammassilerparput. Maannakkut sinaakkut akuerigitsigit aningaasatigut. Ingerlatsivinni tamani aningaasartuutissat inissilerpagut. Taakku aallaavigalugit innuttaasut sullinneqassapput. Taamaammat ulluinnarni sullissinermi uagut tassa akulerussinnaatitaannginnatta, oqaqqissinnaatitaannatalu. Taakkua aallaavigalugit annerusumik innuttaasut paasisariaqarpaat qanoq iliuuseqissinnaanngitsugut, akulerussinnaanngilagut, akuleruteqqusaanngilagut. Taamaammat sinaakkutit uku tunniunneqartassat aallaavigalugit akuerisagullu maannakkut, ullumi akuerilikkagut aallaavigalugit sulineq ingerlassaaq. Upperivara aamma maannakkut tamatta taanna anguniarlugu ataatsimiititaliani ilungersoqigatta. Ulluinnarni sullissineq ileqqaarfigineqarpallaarnani ingerlassooq. Ingerlaqqissooq piffissami aggersumi. Taanna aallaavigalugu naatsorsuutigivara aamma innuttaasut maligiartilissagaat tassa ajunngitsup tungaanut aallalerpugut. Ernimmatigisimagaluarparput kissaatigineqartoq una akileraarutip procentinik marlunnik qaffartinneqarnissaa aamma ullumikkut aalajangissagippoq. Kisianni tassa saqqummiunneqartut aallaavigalugit akileraaruterput allaqqunneqarsinnaanngitsumik procentimik ataatsimik qaffassooq. Akuerissagutsigit uani naggataani. Taanna aamma isumaqarpunga uagut kalaallit maani ilisarnaatigigipput tassa tamatta nammaqatigiinneq pisussaaffipput. Aallaavigalugu taava ulluinnarni ingerlatsinermi aningaasat aamma atugassat amerlanerusut isertinnissaat taamaasillutik qulakkeerinneqatigiittaaffigissagipput. Aammalu paasinnillutik innuttaasut akuerseqataasasut. Aamma tusaasinnaavara ulluinnarni illoqarfimmi oqaloqateqartarninni tassa innuttaasut oqartarput ajunngilaq akileraaraq qaffanniarli. Ulluinnarni pitsaasumik sullinneqarnerput peqataaffigerusupparput, qulakkeerusupparput. Taamaammat aamma uanga pilluuteqarusuppugut. Tassa tamakkuninnga oqariartorfigineqartarpugut. Taamaammat aamma uanga upperivara taamatut maannakkut inissiilernerput akuerineqarumaartoq. Pingaaruteqarluta suliarilerpagut, kommunimut pilersaaruterput nutarterlugu suliaripallatissavarput teknikeqarfimmi. Taanna aqqutaasissaavoq sanaartugassat piffissami aggersumi annertuumik ingerlanneqartussat sukkasuumik aammalu pitsaasumik ingerlapallatsumillu suliarineqarnissaa qulakkeerneqarniassammat. Takornariassannut akunnittarfiit, umiarsualiviit, inissiat allallu tassani periarfissanik sanaartugassat pinngitsoornata suliarisassaavagut. Taamaalilluta sukkasuumik innuttaasunut pitsaanerumik sulinissaq qularnanngilaq aqqutissiuutissavarput. Umiarsualirujussuaq sananeqalerpoq. Aamma angallannikkut pilersorneqarnitsinnullu aamma nutaamik periarfissiisussaq. Illoqarfitsinni maani umiarsualivik kanna ukiorpassuarni tatseqiffiulluni inissisimanikoq. Tassa inissinneqartussanngortussaavoq taavani avannannguatsinni Nuup eqqaani. Taavalu pilersaarutit nutaat takkuttussat aamma pissanganarput. Takassuma inissisimaffiani illoqarfiumassuma aamma ineriartornerani sunniuteqartussaq annertuumik. Inuussutissarsiornikkullu nutaanik aamma periarfissiisussaq. Tamakkua qujanassaqaat iluaqutaasissaaqaat aamma taamaammat uppernarpoq siunissarput qaammavoq aamma neriuppunga taakkua aqqutigalugit piffissami aggersumi pitsaasumik ineriartornerput sukkasuumillu ingerlajumaartoq. Aamma periarfissanut nutaat atorluarlugit ingerlaqqikkumaartugut. Nuannerpoq meeqqat inuusuttuaqqallu aamma oqariartuutaat tusaallugit. Qinikkat pisussaaffigaarput oqaatigineqartut taakkua tusarnaarlugit aamma pingasunngortitseqataaffiginissaat. Pilersitseqataaffiginissaat. Taannalu aamma pisussaavik soorunami tigullugu ingerlatissavarput. Neriuppungalu piffissami aggersumi aningaasatigut inissisimanerput pitsassiartortillugu timersortarfiit, sunngiffimmi sammisassat nutaat allallu kommunimi tamarmi nunaqarfinni illoqarfinnilu tamani, pilersiortorneqartut nutarterneqartut ingerlanneqarumaartut. Tassa takuneqarsinnaasutut 31 millioninik sinneqartoortussatut, maannakkut missingersuutit akuerisissaassavagut. Tassanilu piumasaqaatit naalakkersuisoqarfinninngaanniit tassa malillugit taakku akuerisagut inissitsissaapput. Taannalu nuannaarutigeqaara. Aammalu minnerunngitsumik sanaartugassanut aningaasaliissutaasartut ukiuni siuliini assigalugit 33 million allanngortinnagit aamma akuerisassanik ilanngummata. Taamaasilluni aamma tassiinnartaatigut uagut kommunimi pisussaaffitsinni naammassinninnissarput inississammat qujanaqaaq. Tassa Demokraatit politikkia una ersarissorujussuaq uanga nuannarisartaarusuppara. Tassa inuk pisinnaasoq nammineq pilersussooq. Tassani ingerlajartuaartariaqaratta aamma maannakkut aningaasatigut uani akuersinitsinni periarfissat taakku ammaanissaat tassani aamma soorunami peqataaffigissavarput. Neriuppugut aamma innuttaasut taanna akisussaaffimmik tiguseqataallutik anguniarserissagaat. Tassami ila ulluinnarni akisussaaffimmik aamma kommunimi maani sulisutsinni tigumminninneq innuttaasunillu pitsaasumik tamatta pisussaaffeqarluta suliffitsinni sulinissarput. Neriuutiginaqaaq naammassineqarluassasoq. Ukiut siuliani regnskabit tassa aningaasat inissisimaneri akuersissutigivarput. Taannalu aamma periarfissiisissaavoq aamma eqqaaneqartutut siuliani. Kommunip kommunekreditimik attartorsinnaaneranut. Taamaasilluta aamma arlaannik sanaartugassanik allanullu akissaqarsinnaanissarput ammaaffigineqartussaasoq. Neriuppunga aamma taanna atorluarlugu arlaatigut pisariaqartitatsinnik illoqarfinni tamani nunaqarfinnilumi sanaartugassanik akuerseqataasarumaarluta. Tassa taamatut oqaaseqarluta akileraaratsigu procentimik ataatsimik aamma qaffarnissaa. Uanga Demokraatininngaanniit akueralugu. Una missingersuut aappaagu akuersissutigerusupparput. Neriulluarpugut aamma upperivarput. Kingumut qujanaq borgmesteri aammalu atorfilittat sulilluarsimagassi. Qujanaq. Ja, Siumut qujanaq. Kaare Egede Bisgaard aamma nappaanikuuvoq. Angerlalu Stinalu. Qujanaq. Siumuminngaanniit aamma uagut gruppitsinni ippassaq ippassaanik tikillugu assukulooq pissangasimaguit inissisimavigit aallaavigalugu tassami ullumikkumut killiffigit aallaavigalugu qanoq iliussanersugut, missingersuut 26-moortumik innuttaasunut pitsaanerpaamik ila aaqqeeriassagit. Kisianni tassa ippassaq seminarernitsinni nuannaajallarnaqateqanngillat kisitsisit takutinneqartut. Qujanarujussuarlu atorfilittanut taama pillaqqitsigigassi. Borgmesterimullu minnerunngitsumik taama uteriisillaqqitsigalutit taama pitsaatigisumik angusaqarsimagavit qujanarujussuaq. Oqaatigineqareersutut suliassaqaqaagut imaanngilaq kisitsisit ima pitsaatigisut takutinneqarmata akuerilikkagut, tassa pilluataaginnalissasugut taamaateqanngilaq. Ataatsimiittaliani ulapputissaqaqaagut, suliassaqaqaagut aamma ikkunnitsinninngaanniit maluginiakkagut amigaatiginartut ataatsimiittaliat akimut suleqatigiinerinissaa aamma assersuutigalugu Isumaginnittoqarfiit, Inileriffii iluini akimut kivitsinissamut, anguniagaqaqatigiinnissamut, suleqatigiinnerinissaq taanna aqqutissiuutissavarput, pitsaanerpaaq anguneqartartussiunertaralugit. Taavalu eqaallisaanissat suleriaatsip assigiinngitsut, soraarsitsiortunngikkaluarluni eqaallisaanissaq taakku sanioqqukkuminaapput. Taanngitsoorusunngilara, isumaginnittoqarfimmi pisortaqannginnerusivitsortoq, oqimaasimavoq. Aamma imaanngilaq taanna peqqutigiinnarlugu aningaasarpassuarnik naleqartoq. Arsaarinnissutaagallarnikut ukioq ataaseq matuma siorna novembarimi 24 arsaarinnissutaapput meeqqanut inuusuttunut innarluutilinnullu sullissinerit. Taava taakkua Namminersorlutik Oqartussat, isumaginnittoqarfiit ataani ingerlanneqarput. Taakkua saniatigut utoqqarnut assigiinngitsunullu pisortanut ikiorsiissutinut utoqqarmiut ingerlanerinut 152 millioninik nalillit aamma isumaginnittoqarfimmut ingerlappagut. Taamaammat isumaginninnermi pisortaqaleritta ataatsimiititaliallu pisortallu naapeqatigiinnissaat taanna qilanaarivara, qanimut imminut paaseqatigiinnissaq pisariaqarami kina sumik suliassaq tassami politikkikkut uagut politikkikkut sinaakkutissaa suliarissavarput. Taava Siumup oqareerneratut uagut sulianik ataasiakkaanut ulluinnarni suliarineqartunut tassunga sulisissaannginnatta taava atorfilittallu avitseqatigiinnissarput taanna upernaap pinissaa qilanaareqaara. Oqaatigineqareersut aamma saqqummiunneqartutullu, akileraarut ataatsimik qaffannissaa taanna taaseqataaffigissavarput Siumuminngaanniit. Uggornartorlu ataaseq taalaarusupparput, nunaqarfiit aqutsisuisa qanimut missingersuutit uku suliarilernerini peqataatinngitsoorneqarsimaneq nalugaluarlugu sumut peqquteqarnersoq taanna uggorivarput uagut Siumuminngaanniit annerusumik peqataatinneqarsimanngimmat neriuutigiinnassavarput siunissami taanna eqqaamaneqarumaartoq. Ilakka ilassutissaqqarinni ilassutissaqassapput. Qujanarlu. Ja, Kaala eqqaasannut qujanaq aamma Siumut, qujanaq oqaasissinnut. Tassa Naalakkersuisuni ataatsimeeqateqariasaarnera peqqutaalluni nunaqarfinni aqutsisut taakku naapinneqanngitsoornerannik kinguneqarpoq. Oqarnikuugaluarpunga tassa missingersuutit 26 taakku aamma naammassitinnagit taakku aamma ataatsimeeqatigineqarumaartut, tikinneqarsinnaanngippata taava ugguuna ima Teamsikkut. Taava ajoraluartumik taamatut aallariasaarnera angerlarniarsarineralu taanna peqqutaalluni, ataatsikkoortitsinerput taanna ajuusaarissutigaara, iluatsinngimmat. Taannaana sukkasuumik akilaaginnarniarlugu eqqaamanera. Stine Egede. Qujanaq. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa peqataasuugut. Qujanartumik tassa uku sinneqartoorutissat 31 millioninngoriataarneri annakkuumernartorujorujussuuvoq, piffissaq kingulleq, ajoraluartumik uanga borgmester ataatsimiititseqattaarama illoqarfinni allani peqataasinnaanikuunnginnama niorlunnermik. Qujanartumik pitsanngorumeqqavunga massakkut. Taava oqaatsit tusaallugit, 40 million, qassit 40 million nassaariniartariaqartussaasagipput. Suli aammalu annerulersimasut aamma tusatsiarlugu assukulooq pissangaammernikuuvoq piffissap taamaasinerani. Kisianni tassa qujanartumik nalimmassaanermi 7 millioninik annerusunik pissaqarnerput aammalu skattimut isertitat 25 millioninik annerulertussaaneri, naak bloktilskud 14 millioninik annikilliallakkaluartut, qujanartorujussuarmik taavalu aamma selskabsskatti siuliini, ukiut siuliini naleqqiullugu aamma annerulernissaa 3,5 millionimik. ninngorneri, qujanaqaaq. Kisianni uanga isumaqarpunga suli selskabsskat annertunerusariaqaraluarpoq kommunitsinni. Selskabsskatsimik akiliinngittartut kommunitsinni amerlavallaaqaat suli. Firmarpassuaqarpoq, peqataat tassami, qanoq oqartarpat, akileeqataanngitsoortartinnut. Tamakku teknikkikkut pikkorinnertut atorlugit allatigulluunniit, anillariartarnertut pillugu, ajoraluartumik tassa kommunimi selskabsskatsimik akiliinngitsoortoqartarpoq. Taava aamma, takornarianut taanna, akiliisitsisarneq qujanartumik tassa Naalakkersuisut tusaaniarnerisigut, qaffanneqalaarnikuunera iluaqutaavoq siorna, sikorsuit peqataallutik ima 4 million missaat isertipparput ukioq manna 7 million aappaa aamma taamatut naatsorsuutigineqarpoq immaqaluunniit aappaa annertunerussapput suli. Neriunniarta sikorsuit, singaffigissanngikkatigut. Taamaalilluta ila, sinneqartoorutissat ukiumut kaaviiaartut 700 millioninik, 31,1 millioninik naatsorsuutigileratsigit assorujorujussuaq eqqissiallannarpoq. Uggornartua, uku, Naalakkersuisunut aqunneqarallartut isumaginninnerit, immikkoortortaani, uanga naatsorsuutigisimagaluarpara siorna allaru, ringimik ikikkatsigu. Naatsorsuutigisimagaluarpara ima pitsaasup tungaanut aallariarneq annertunerusoq sukkanerusumik pissasoq. Kisianni taanna takuarput taamaateqanngitsoq illuanni atuinerujorujussuaq, atuivallaarnerujorujussuaq, aqqusaarparput. Aamma paasivarput tassa ukioq manna aappaagissamut, aningaasartuutissaat 20 millioninik annertunerusussanngortut. Taanna pakatsinarpoq. Uanga taanna oqaatigisariaqarpara taamaalillugu. Aamma, aallaqqaammut taamanikkut, qaatigivarput, uagut sukaterisorujorujussuusugut, illuanni taakku immikkoortortami ingerlatsisut, ingerlaannaq ullaakerseertitsisarnerit aallarteqqippaat, uagut sukaterinerput nitta illuatungerluinnaani ingerlatsipput. Suleqatigiit sulisut, paatsiveerusarlugit allaat iluinni. Taanna nuannernikuunngilaq. Taavalu aamma paasillugu massakkut suli paasititsisarnera suli killeqartoq, pisortaanerup ippassaq nassuiaanera malillugu. Qaammammut paasissutissiisarnissamik neriorsuuteqarnikuullutik taanna iluatsissimanngikkaat suli uggornarpoq. Aamma neriuppunga pisortaanissarput, sulileriarpat Randi Evaldsen taanna, allunaasoq naalinerullugu malinnaaffigineqarumaartut. Neriuppungalu aamma taakku 20 millionit atuinerinissaat qaffasinnerussanngitsoq aappaagu. Taanna, allunaasamik naatsuarakasumik peqarfigisariaqarpasipparput. Tassa nalimmassaaneq suli pisarialerujussuuvoq. Kommunerujussuanngornerit kingornatigut uagut nalimmassaasimanerput killeqarsimavoq. Taamaalilluta, assigiinngitsutigut, aningaasartuutitigut, kommunit assersuusinnaasatsinnik aningaasartuuteqarnerput suli annertunerulluni. Aamma ajoraluartumik oqaatigisariaqarara unaavoq. Uagut Kommune Kujallermi ikiaroornartumik atuiffiunerput annertoorujorujussuuvoq kommunit allanut naleqqiulluta. Procentinngorlugu, paasiniaanerit misissuinerit kingulliit, 18 procent missaani Kujataani atuisuunerarneqartut, Sermersuumi 12 procent missaaniipput, Qeqertalimmi assersuutakkatsinni 10 procent missaanaaniillutik. Annertugaluaqaaq tamarmik. Kisianni uagut ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarfiginerput kommunitut assorujorujorujussuaq isumaginninnerup ingerlatsivimmi vinni suliaqartuni assorujorujussuaq nanertuutaavoq. Aammalu, inuusuttut, meeqqallu taamatut, qanoq oqartarpat, ikiaroornartulerisunik, sulitinneqalertarneri ukiut killiartorneri taanna aamma sioranartorujorujussuuvoq siunissatsinnut. Meeqqavut uku paarilluarlugit, atuarfimmi suliaqartussat aamma, tassami atuartitsissaagigut ilinniartunngornissaat siunissami arlaatigut, Qaffasissumik tamarmik ilinniartariaqanngillat kisianni ilinniagaqarsimallutik arlaannik sunilluunniit suliffimmi paarsisinnaaneranik aqqutissiuuttussaagigut una. Atuarfik kisianni pisuutinneqartuaannarnera uanga qatsulluinnaqqissaarpara. Taanna oqaatigisariaqarpara aamma massakkut. Ilinniartitsisut amerlanerpaataat tamaavimmik ilungersorlutik ullut tamaasa sulipput, tupinnanngitsumik ilannguit napparsimalertarput, suliai imaannaanngingaarmata, meeqqat meerannguit angajoqqaaminnit iluamik paarilluarneqanngitsut amerlatsikkaluttuinnarmata. Ukioqqortulaalernikuusugut aamma inulerinermut ukiorpaalussuit suliaqartuusugut nalunngilarput massakkut immaqa generationi sisamassaat massakkut taamatut sakkortutsikkiartuinnarlutillu. Taamaattumik oqallisigineqanngippallaarnera politikkerinit aamma nuna tamakkerlugu politikkerinit suliaqartuusunit ikiaroornartut annertunerujorujussuarmik nunatsinni illuatungilerneqarnissaa pisariaqarpoq. Eqqartuinerisariaqarpugut qanoq iliuuseqarnissatsinnik. Qinigaaffiup siuliani iluatsipparput tolderimik maani inittaliineq. Kisianni kisimiittariaqanngilaq tolderi taanna, isumaqarpunga uagut aamma uani qinigaaffiummi ilungersuutigissagipput tolderi aappaqalernissaa. Suliat aamma imaannaanngitsigisoq kisimiilluni ingerlanneqarsinnaanngillat. Nå, taanna uanga ilungersuutigisaqigakku periarfissaq una atorlugu oqaatigilaarpara. 2024 massakkut regnskabit tassa ullumi akuerivarput qujanartumik. Taassuma kingunerisaanik tassa periarfissaqalertussaavugut kommunitut attartorsinnaanissamut rentekitsunik, tassa kommunekreditimut. Neriuppunga taakku atorluarlugit ukiuni tulliuttuni meeqqeriviliorneq pisariaqartigiveqarpoq Qaqortumi meeqqeriveqarnissaq pitsaasumik, nalunngilarput ukiup ingerlanerani oqallittarnitsinni aamma illoqarfimmi oqallittarnani inuit maanngarusunngillat meeqqeriviit iluamik inissaqartinnginnamik meeqqatik ilai tikikkaluaannarlutik aallaqqittarput. Qujanartumik Nanortalimmi massakkut suliaq aallartippoq, Narsami qujanartumik utaqqisoqanngilaq aamma ingerlalluarpoq. Taamaattumik meeqqeriviliornissaq maani pisariaqarpoq. Aammalu utoqqarnut inissianik ullumi oqallatsiareernera malillugu. Qinigaaffiup siuliani tassa taakku isumaqatigiissutigigaluarparput tamattaalluta utoqqarnut inissianik Qaqortumi amerlalaartunik sanassasugut taava tullinnguullugit aamma illoqarfiit allat aamma sanarfigineqarnissaat. Aamma neriuutigilluinnaqqissaarpara eqalugaarsuit kangillernut aqqusineq. Taanna piviusunngortinneqassasoq Nuup Ilummi umiarsualivissarsuup suliarineqarnissaa immaqa utaqqiinnarnagu kisianni aqqusinermut naalakkersuisunut immikkoortinneqareernikuummat 2 million taakku projekteringimut, tassa taakkua tigeriaannaapput, tassa neriuppunga aallartereersimassasoq taanna projekteringsarbejde. Piareersaatit ingerlareernikuummata teknikkeqarfimmik pigissavaat. Taamaattumik apeqqutigineqarnikuugami imaluunniit aporfigineqarnikuugami avannaqqutissaneraa mittarfik imaluunniit kujaqqutissneraa. Kujaqqussinnaanngikkaat sunaaffa tassa vandspærrezone aamma tassani apeqqutaalluni. Apeqqutaasimalluni. Taamaalilluni aamma suliassartaa annertunerulerami. Kisianni tassa pinngitsoorsinnaanngilarput taanna eqalugaarsuit kangillerni sissiugaaraqarnissaq, takornariaqarneq maani mittarfik atuutilerpat kangerlummut Tunulliarfik Kangerluk tamanna Narsap avannaa takornariarfissat pitsassuit taakaniimmata aamma minnerunngitsumik isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu Narsaminngaanniit illuatungaaninngaanniillu napparsimmaveqarfiliartut imaluunniit allatut isumannaallisaanermut sikorsuaqartillugu ingerlasinnaanerat aamma eqqarsaatigalugu. Ja, oqaasissarpassuaqarnarusunnaraluaqaaq, kisianni tassa qujanartumik sipaarniarfissat 50 million sinnerlugit pinngitsoorput assigiinngitsut peqqutigalugit. Aamma borgmesteri qujaffigerusupparput taamatut nuuliapiloorsimagavit, eqqaamaqqulaaginnassavarput siunissami kalerriilaartarnissaq. Tusaat ima piffissaagallartillugu taava nalissanngilarput sulerisoqarnersoq. Tassa taamaalilluta uagut aamma uku innersuussutigineqartut qulit, borgmesteri atuareermagit tamaasa tulleriiaarlugit tusarnaartut eqqarsaatigalugit. Taakkua innersuussutigineqartut aammalu akileraarummi qaffaanissaq procentimik ataatsimik. Tassa aamma upernaarlu eqqartuilerat 2 procent eqqartorneqalermat uagut oqareernikuuvugut taamanikkut 2 procentimik uagut akuersinavianngilagut 1 procent peqataaffigisinnaavarput. Qujanartumik tassani killippugut. Taamaammat kukigut nuisippallaarnagit Tulorisavullu anillatsippallaarnagit peqataasuugut ajunngilaq. Tassa qujanarujussuarlu atorfilittanut aamma tamanut. Aamma ataatsimiititaliani tamassi suleqatigiilluarnitsinnut. Taamaallaat tassa aamma oqaatigeqqilaagassaraarput ataatsimiititaliani amigartarnerput taanna ilungersunarpoq. Ataatsimiititaliani kaammattorusunnaqaaq ilagut tamassi qinigaanikuugatta. Pisinnaanngikkaangassi suppleanteqarpusi aggersaasartitsisarniaritsi. Ataatsimiiffissat kinguarteqattaartariaqartarneri ilungersunartarpoq, kipiluttunartarpoq. Allanik aamma suliffeqartuni allanik isumaqatigiissut Ivalu ullumi aamma oqaatigereerpaa. Allanik aamma pilersaaruteqartarnerigaluit allanngorteqqittariaqartarmata kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani peqataanissaq allanngoriataaraangata. Kisianni tassa pingasuugaangata ingerlasinnaasarpugut. Taamatut oqaaseqarluta tassa uku innersuussutigineqartut qulit tamaasa, taavalu aamma akileraarummi ataatsimi qaffaanissaq akuerseqataaffigaarput. Qujanarlu tamassinnut. Pilluaritsilu. Borgmester pilluarit siullerpaamik taamatut saqqummiissininni iluatsitsigutit, pikkoreqaatit. Qujanaq. Tanngassarinasi. Naa. Anders nappaanikuuvoq, taava Ivalu aamma nappaanikuuvoq. Taava akissuteqassuunga. Aap. Aap, qujanaq. Tassa uani oqaatigineqartorpassuasiit soorunami uteqqissanngilakka kisianni aamma borgmesteri qujanarujussuaq uunga saqqummiussannut aamma soorunami piffissaq kingulleq uani immikkut suliarineqartut eqqarsaatigalugit aamma angusannik qujanarujussuaq. Tassa taamatut sulissuugut. Tassa uani innersuussutigineqartut taakkua soorunami Siumuminngaanniit peqataaffigissagutsigit oqariartorteqareerpoq kisianni maannakkut oqallitilaarnitsinni soorunami ila sakkortuvoq aamma uani Nakuusakkut, Nakuusaaqakkut oqariartuuteqarnera killitilaarpunga aasiit. Tassa ila, ilaqutariit nukittuut peqqissut, meerartagut peqqissumik qaamanermik isigisaqarlutik peroriartortut kommunitsinni tassa taakku pilersittariaqarpagut. Ja. Tassunga suliniarneq eqqarsaatigalugu ippassaq aamma isumasioqatigiinnitsinni assigiinngitsunik qulequttat sammisaqattaalaarpagut. Tassa isumaqarpugut aamma soorunami uani maannakkut missingersuutit aappaagumoortut akuersissutigilernerinnut tunngatillugu suleriaqqinnissatsinni immikkut meerartatsinnut inuusuttuarartatsinnut pitsaasumik isiginnittaaseqarluta, qanilaassusermik peqarluta, peqataatinnerinik misigisaqartinnissaanik suliaqarluta, taanna suleriaaseq ingerlatissagipput. Tassami oqartoqaraluarpoq aamma uanga oqaasissakka ukua imatut tunngaveqanngillat, meeqqat aningaasartuutaapput, naamik, ikiortariallit ikiorneqassapput, aamma tassuunakkut qulakkeerinneqataanissarput tamatta naqissuserparput. Kisianni aningaasarparparujorujorujussuit isumaginninnerup iluani meerartatsinnut sammivillit atorpagut. Aamma taassuma saniatigut aamma uppernarsaatissaqalerpugut aamma kommunit assersuutigalugu meeqqanik akilersuutinut tunngatillugu aamma aningaasarparujorujussuarnik akiitsoqarfigineqarlutik inissisimapput. Nakuusakkut, Nakuusaaqakkut oqariartornerat tusaagaanni kissaaterpassui piviusuupput, kissaatigivaat taakkua. Qaamanerusumik, pitsaanerusumik, peqqinnarnerusumik, toqqagassaqarnerusumik inuuneqarusunnerat tusaavarput. Taanna tusaasariaqarparput, taamaattumik siusissuk iliuuseqarneq, ilaqutariit peqqissut tassani suliffissaqarniarnikkut sorpassuartigullu toqqammaveqartumik isiginnittaaseqarluta uagut sulinissarput taanna assut kaammattuutigerusuppara. Aningaasarpassuit taakkua kommunitsinni aamma pigilertuugaluaratsigit. Meerartatta kissaatigisaat sorpassuit taakkua aamma aningaasalersorsinnaagaluaratsigit. Taamaakkami aamma suliassaq taanna oqimaakkaluarpoq kisianni nerioraqaanga ukiuni tullerni aggersuni taakkua immikkut nukitsiimmik pitsaasumik suliassanik ingerlatsiniarnitsinni taakkua pitsaasumik aamma tassani ingerlalernissarput timitaleriartuaalarumaaripput. Kisianni tassa naatsumik oqaatigalugu tamassi qujanarujussuaq aamma ataatsimiititaliat tamassi sulilluarsimaqaasi atorfilittat tamaavissi aamma missingersuut imaluunniit naatsorsuutit kinguaattooqajunnaarpugut aatsaannaq 24-ernissaq akuersissutigivagut sattakkunnaarluta sulilernissarput taanna timitalerneqartussanngorpoq taamaammat tassunga killinnerput qaamanermut pilersitsivoq uannut aamma naatsorsuutigivara ilissinnut. Taamaasilluta aamma suleriaqqinnissaq qularnanngilaq oqinnerusoq piffissami aggersumi taanna suleriaaserissavarput. Kisianni tassa tamassi qujanarujussuaq aamma ukua missingersuutit aappaagumoortut Siumuminngaanniit akuerissavarput. Qujan. Ja. Qujanaq. Nappaasat tamakkerpat uanga oqaaseqarumaarpunga. Ivalu Motzfeldt nappaanikuuvoq. Uanga aamma Stine oqaasiinik ilassuteqalaarusullunga. Siullermik ila uanga aamma quttavigerusullusi ullut kingulliit ulappipilerusimanissunni aningaasat killiffiat isigiuminarnerulerujussuarmata qujanarujussuaq. Atorfilittallu aamma ulapputeqassasut nalunngilarput. Uani 2026-mi aningaasanik qarnissamik siunnersuummik ima qanoq oqassanerpunga. Uani uanga pingaartittorujussuakka aamma soorlu Anders aatsaat oqaatigisaa Nakuusami meeqqat oqaaserisaat aamma tusaaneqartariaqarneri. Taanna neriuppunga aamma qinikkatta tamatta pingaartissagipput. Siusinaartumik iliuuseqarneq tassaavoq kuulti. Arsaarinnitseqannginnerani, susoqannginnerani, ilaqutariit taakku pineqartut ikiorneqarnissaat pimoorunnerullugu pisarnissaat taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Illoqarfitsinni pinaveersaartitsisoqarpugut, juumooqarpugut, tamakkua atorluarlugit, soorlu naartulertartut anaananngoqqaat makkua ilitsersorneqartarneri uteqqittariaqarput pimoorullugillu sullinneqarlutik. Perorsaanermi ilitsersorneqartarput, ilaqutariit inuunermi ilitsersorneqartarput. Taakku amigaatigersuarput ukiuni kingullertuni. Meerartannguat paarineqarnera pitsanngorsassagatsigit tassaapput angajoqqaat taakku sullitassagut. Tassunga taalaarallu taamatut taava aamma sanaartornermut tunngatillugu oqaatigineqaqattaarpoq maannakkut sanaartugassat ila Qaqortumi pisissarparujussuit, mittarfileerteqarput, sissiugaliulerput, anstaltiliulerput. Una aamma eqqaamaqqunartorujussuuvoq siunissami illoqarfinni allani aamma sanaartornerni ingerlatsinissaq. Assersuutigalugu Narsami maannakkut qujanartumik inuusuttunik inissialeerteqarput arfineq-pingasut. Immaqa ukiut 40 inissialeerteqarnikuunani. Pitsaasunik inissiaateqanngilagut Narsami. Naammagittaalliutigineqaannaavippoq aserfallangaarnikuummata anerlileraangat teipilersortarpaa matu nipiliortut ila. Nutarsagassarujorujussuupput Narsaq eqqarsaatigissagaanni inissiat. Taamaammat taakkua aamma pingaartinneqarnissaat qanoruna piumarusunnartorujussuuvoq. Aamma soorlu assersuutigalugu meeqqat ornittagaat atuareeraangamik første til tredje klassit. Maannakkut aamma tassa inissaqannginnamik atuarfiit ilaanniipput inersuarmi. Aamma peqqinnanngilaq meeqqanullu sulisunullu nipitoorujorujussuarmiippoq illumi. Ima illersuuteqanngillalluunniit hvad hedder det? Qanormaa. Tusaasat taama qaffasitsiginerani. Qasisarput meerannguasi soraartarput nukillaavillutik. Tamakkua aamma illoqarfiit allat isigineqartarnissaat uanga pingaartissuataarpara. Qujan. Ja, Ivalu qujanaq. Karen Marie Kyed Frederiksen. Qujanaq. Ima unajuna eqqarsaatigilerlugu, Socialstyrelsimut taakku aningaasarpassuassat ilaa suli aamma qaffaqqinnissaat Stine eqqaariarami eqqarsaatigilerlugu una aamma, sulisoq qassiinersoq nalunngilisi tassani. Tusartakkakka ukua ima ikkami sulisunngooq ikingaarmat nammassinnaanngilaat suliartut. Taava taamatut aningaasarpassuassat aterneri uanga arlaatigut immaqa paaserusunnaraluaq qassiisarpat sulisut tikittartut maanga. Taava aamma ilumoorama una, meeqqagut ilaa sullittariaqavipparput, pingaaruteqartukuluuvoq aamma, qinigaaffik siuliani una familierådslagning, tassa akuerereernikuusarput aamma immaqa iluatsinnaraluaqisoq, immaqa assut neriuutigivara qanoq ittuunerput arlaatigut piviusunngussasoq. Tassa taannaavoq ilaa suleriaaseq ilaqutariit takusinnaagaanni arlaatigut, ajortumik tassami meeraq, arsaagaannginnerani tassani, sullillit taakku ilaqutariit tamarmik. Soorunami meeraq taanna qitiutillugu. Taava taakku nissaanut pinaveersaarput. Taamaakkami uanga assut taanna, imaattorusuttorujussuugaluarpara qanoq oqassuunga. Atiitilernissaa kissaatiginaraluarpoq, ilaa takussagipput aamma takuniassavarput ilumut iluaqutaava imaluunniit iluaqutaanngila. Ilaa nunat allanni iluaqutaasimavoq, imaassinnaavoq aamma nunatsinni iluaqutaasoq. Taanna ornillugit, isigalugit, peqatigalugit, oqaluullugillu, pingaaruteqangaarmat neriuppunga iluatsissasoq. Taava aamma taakku ilumoortumik uku, Socialstyrelsimi qassiippat sulisuut. Aamma taanna paaserusunnaq. Taava taakku aningaasat sumorpiaruna atorneqartarnersut aamma paaserusunnaqaaq. Qujanaq. Ja. Uku oqaatigisassakka pointinnerani akissuteqalerpunga nappaassuaq nutaaq pingasuugami aamma. Siullermik immaqa aamma akissavakka uku oqaatigisassaat ilai. Isumaqataavunga una, kommunimi selskabsskattimik isaatittakkat annikippallaarput. Taamaammat aamma suliffeqarfinni, ingerlatsisut taakku qanimut naapeqattaartarpakka. Paasiniarlugu qanoruna ineriartorpisi, sumununa ingerlavisi, suna unittuussutigisarpisigik, sooruna, suliffeqarfimmik ingerlatsineq imminut akilersinnaassusaa taama appasitsigisoq maani kommunitsinni. Sunaana qanoruna ikioqatigiissinnaasugut taanna pingaartittorujussuuara paasiniassallugu. Aamma takusinnaavara qanormaa. Ineriartorneq soorlu Qaqortumi, Narsami, Nanortalimmi, assigiinngitsorujussuupput. Aamma maluginiarpara. Naalakkersuisuni aamma ataatsimeeqatigiittoqarnitsinni, oqarfigivakka ajuusaarpunga. Tassami utoqqatsinangajapporluunniit ima pineqangaarmat, siunnersuutigaluarparput aamma nammineq, anstalt soorlu Nanortalimmulluunniit nuunneqarsinnaanersoq imaluunniit Narsamut periarfissaq taanna, qaqinnikuuarput. Kisianni, eqqartuussiveqarnera taavalu, uku sulisut maani pioreersut atorluarneranni taanna overgangi iluatigigaat. Naa, oqaasissaarinni annikinngitsuunngilaq. Una område suspenderigaanikoq, tamassi eqqaalaarparsi. Taanna meeqqanut tunngasorujussuuvoq, ilaqutariinnut tunngasorujussuuvoq, siunissatsinnut tunngasorujussuuvoq. Meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikut ukioq manna, 22-nik qaffappoq. Taanna kisitsisit immaqa tupannaqqaarpoq tusaallugu, aamma annernarpoq. Nalunngilarput, Qanorluunniit meeraq atugaqartigigaluarini anaanani ataatani asajuaannassavaa. Qanorluunniit atugaqartigigaluarini. Pingaarnerpaarpaavoq meeraq toqqissisimanissaa, aamma meeraq, qanoruna. Pitsaasumik meeraanera taanna sinaakkusissallugu. Massakkut suspenderet områdemik taasartagarput taanna 64 procenti taakku aningaasat 64 procenti meeqqat angerlarsimaffiit avataani niarnermut atorneqartarput. Aningaasarparparparpassuupput taakkua. Aamma taamaakkami Naalakkersuisunut isumaqatiginninniaratta kommunini tamani kissaatigineqarpoq taanna qilaalerneqassasoq. Akiliutitat taakku qilaalerneqassasut massakkut det er gået ud af kontrol, eller aningaasartuutit tassunga. Taakkua isaasalerlugu sipaarutigut, taakku pinaveersaartitsinermut ilaqutariinnut taakku atorneqalernissaannut sulisariaqarput aningaasat taakkua. Taava massakkut suleriaasaat imaalinikuuaat suspenderet områdemi tassa uunga aappaluttumik killinnginnerani, taava siusinaartumik iliuuseqarniarsarisarput, arsaarinninnginneq taanna pinaveersaartinniarlugu, suliniutit tassani qalerfiginikuuaat. Familierådslagningimmut pikkorissaanerit ingerlanneqarnikuupput. Aamma neriuppunga taanna pitsaasumik ineriartorusaassasoq. Ilaqutariit nukittuut pilersissagutsigit pingaaruteqarpoq meeraq pinngorneraninngaanniit taanna fokuseqarfigissallugu. Taannalu akisussaaffik naalakkersuisoqarfimmiippoq. Peqqinnissaqarfimmi perorsaasut uku sundhedsplejerskit eqqarsaatigalugit, taavalu kisianni aamma Allorfik suleqatigalugu, taanna naalakkersuisuni aamma taanna apuunnikuuara. Taakku nukittorsarneqanngippata, taava katattuaannassavagut. Qujanartumik massakkut Nanortalimmi Allorfik aallartinnikuuvoq periarfissaq, aamma Nuuk aallarteqqinnikuuvoq Nanortalimmi. Taanna noqqaassutiginikuugatsigit sakkortuumik aamma aasaq aallartikkatta paasigatsigit soqanngitsoq. Sanaartorneq taanna eqqarsaatigalugu, massakkut ullumikkut taagikkagut millionerparparpassuarnik naleqarpoq. Taanna aappaagiinnarmut eqqarsaatigalugu ernumavallaanngilanga. Aamma una siunertarigatsigit soorlu takornarissat siaaritsigit. Taava ligesom Nuuppilu pilersinnerani. Taava aamma Narsamut taanna iluaqutaalersinnaanera neriuuteqarfigivarput. Massakkut aatsitassarsiorfinni ingerlatserusuttut taakku kuultisiorfik qaammatikkaarlugit ataatsimeeqatigisarpagut, aamma Amitsoq naapeqatigisarparput. Neriulluta taakku aamma Nanortalimmi aallartisarsinnaasut arlaatigut aaqqissuussamik. Tassani pingaarnerpaaginnarpoq Naalakkersuisoqarfik qanimut suleqatigalugu uku boliginfrastruktur yderdistrikter. Qanoq, ineqarnermut, attaveqaqatigiinnermut, isorliunerusumik naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu taanna aaqqissuunissaa pingaaruteqarpoq. Aatsitassat soorlu Amitsoq aallartissaguni taanna Nanortalimmi illoqarfimmi inissanni angisoorujussuarmik pisariaqartitsissooq. Taannalu aamma illoqarfiit ineriartornissaannut aamma periarfissatsialat isigivarput. Ima naalakkersuisoqarfik taanna eqqartornerani ullumikkut eqqaanikuunngisarput Narsarsuaq. Taanna pingaartissimavarput Narsarsuarmi innuttaasut qanimut naapeqqaarlugit, qanimut ilisimateqqaarlugit, qanimut oqaloqatigeqqaarlugit, avammut nalunaarutigineqassasoq susoqassava. Innuttaasunut ataatsimiisitsigatta, massakkumuugallartoq arbejdsgruppip angusai, inerniliusai, taavalu kommunip aalajangiussai taakku saqqummiunneqarput innuttaasunut. Taakkua paasiteqqaarlugit avammut nalunaaruteqarusukkatta. Massakkut ima inissisimavugut tassa Greenland Airportip heliporti taamaallaat ingerlatilissavaa Narsarsuarmi. Pisussaafertik taanna naapertorlugu. Hoteli iperartussaavaa suli aalajangerneqanngillat taakkua kimut tunineqassanersoq aammalu sumut atorneqassanerluni. Siunnersuuteqarnikuuvugut aamma Naalakkersuisut ataatsimeeqatiginerani sapaatip akunneri kingulleq. Naqissuseqattaarpara, det er nu, I skal på banen, eller kommuni nammineq aalajangersinnaanngilaq susoqassanersoq. Naalakkersuisoqarfimmiittorujussuupput aamma taakku oqartussaaffii. Taava ineqarnermut tunngasut, attaveqaqatigiinnermut tunngasut, servicekontraktinut tunngasut, napparsimaveqarfimmut tunngasut, pisortat pigisaanik ingerlatsiviit suliffeqarfiit taakku pilersuisussaatitaaffillit Narsarsuarmi tassani aalajangiisussaapput. Taakku uagut oqartussaaffiup avataaniipput. Taannalu ataqatigiissarniarsarivarput pitsaanerpaamik aamma kommunip massakkut akisussaaffigilissavaa aappaaguminngaanniit, tassa aqqusiniit, aputaajaaneq, kloakkilerineq, eqqaavilerineq, taavalu qatserisarfeqarneq, eller beredskab, taanna paarilissavarput nammineq. Taava sinneri uku susassaqarfiit uagut qanormaa, avatitsinniitit. Taakku inerniliuseqarnissaat taakku utaqqivarput. Taannalu qanormaa, piffissami qaninnerpaami neriuppugut paasisaqarfigissallugu sumut taakku inerneqarnersut. Una saqqummiinnikuuara Narsarsuarmut ullumi aamma oqallisigisassatsinnut tunngasorujussuaq. Meeqqanut ilaqutariinnut nukittorsaaniarutta. Uku meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikut. Aamma angajoqqaat arsaagaanikut taakku suliarineqanngippata, tassami sullinneqanngippata, sulissutigineqanngippat meeqqat taakku angerlartinniarnissaat. Taava una akiligassaq qaffakkaluttuinnassooq, aammalu meeqqat angerlarsimaffiit avataani perorsakkat nunatsinni amerlavallaalerujorujussuussapput. Sulissutigisariaqarparput angajoqqaat taakku fokuseqarfigalugit. Siunnersuutiginikuuara Narsarsuaq tassani atorluartigu. Pinngortitaq, avatangiisai, suna tamaat atorluarsinnaavarput Narsarsuarmi. Kisianni aamma soorlu katsorsaanerit, familierådslagning, siunnersuinerit, angajoqqaat perorsaariaatsit ilinniartitsinerit. Tamakkuninnga ateritsigit, siunissami aningaasartuutigut appartissinnaavagut taamaasilluta. Aallarniititut taanna saqqummiunneqarnikuuvoq. Kisianni aamma aatsitassarsiorfinni ingerlatserusuttut taakku, uku projektit massakkut ingerlasut immaqa aktiviteteqarnerpaat eqqarsaatigalugit kuultisiorfik Amitsoq Tanbreezilu, ila Killavaaq Alannguanut, ingerlatsisut taakku sulisunik amerlasoorujussuarnik pisariaqartitsisussaapput. Ullumikkut taakkua sulilissappata inuttassaqartinngilagut. Maaniluunniit illoqarfitsinni naammattunik sulisussaqanngilagut. Taamaammat taakkua ammassappata taava aamma pisariaqartitsissapput kapacitet annerusoq. Taannalu illoqarfitsinni piginngilarput. Taanna Narsarsuarmi pigivaat. Taanna atorluarneqarsinnaavoq illoqarfiit piareernissaat tungaanut. Taava imatut siunertalimmik atorlugu, suliitigalutik taava pikkorissarsinnaallutik qaffassarujoorlutik, nammineq aqutaminnik. Imaanngitsoq Sisimiunukaqqaarlutik pikkorissariarlutik. Taamatut, kisianni de kommer ikke til at fylde det hele. Ila, taamaammat, tosporet taamatut periarfissanik eqqartuivinikuuvugut Naalakkersuisullu. Taakkua, pimoorullugit taakku, sulissutigivagut arlaannaalluunniit piviusunngornissaa. Eqqaamanerani. Ja. Minik Carsten Margrethe nappaanikuuvoq kisianni taakku oqaaseqannginnerani pausilaartariaqarpugut sivikitsumik. Imaalisinnaavoq aamma oqaaseqarteriarlusi taava punktit matussavarput. Ja. Yes. Minik. Yes, naatsunnguamik tassa ilassuteqalaaginnarlugit nulugu aamma manissipajaaginnguatsiarami issianermut. Kisianni tassa Kisianni tassa, kisianni borgmesteri sulilluarsimanini qujanarsuaq uani missingersuutit 2026 suliarineranut minnerunngitsumillu atorfilitta tamarmik qujanarujussuaq taamatut angitigisumik suliaqarsinnaagassi. Uani immikkut qiviaqqulaarsinnaagaluarpara havneafgiftimik taaneqartartoq takornariartartoq tassa massakkut 50 kronimik akiliisarput. Immaqa siunnersuutigineqarsinnaavoq Naalakkersuisunut akeqaffassinnaanera 100 kronimulluunniit. Tamanna aamma takornariartaatinik aporfiusimanavianngilaq taama tikittartut amerlatigisut. Tassa taanna siunnersuutaannaavoq uanilu akileraarutip skattimik ataatsimik procentimik qaffannissaa qujanavissumik ineqarsinnaalluarpoq tamavitta tapersersorparput. Taava uani naggataarissutigalugu oqaatigerusutara kaammattuutaannaavoq meeqqerivimmut tunngatillugu massakkut aningaasat tassa aappaagumut inissilerput. Uani kaammattuutigilaarusullugu, meeqqeriviit tassa massakkut taasarparput immitsinnut pilersornissarput, amerlanerpaat oqaatigisarparput. Meeqqerivinni qanoq nuannertigissagaluarpa, meeqqeriviit naatiiveqartuuppata, sammisaqartillit kartoffilinnik assigiinngitsunillu naatitsisarsinnaanissaq. Immaqa Kalaallit Nunaanni siullerpaasagaluarpugut meeqqeriviit namminneq naatiivillit. Meeqqanut aamma nuannissaqaaq namminneq naatitartut nerisinnaallugit, sammisaqaatigalutik, aktivitetinut taasinnaallugit. Tassa taanna siunnersuutaannaavoq kaammattuutip meeqqerivinnut tunngatillugu. Nulukku uanga manissilerama taamatut naatsunnguamik oqaaseqarlunga. Qujanaq. Carsten. Yes, qujanaq. Anders Olsen imaattugaa Nikuisamut tunngasoq. Uanga killitsiffigeqaara taamatut apuussimmata. Taava imatut oqarniaannarlunga una. Pinaveersaartitsineq 100.000-ilikkaanni naleqarpoq. Katsorsaaneq millionikkaanni naleqarpoq. Taamaammat suliniutissarput taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma orange paarniassagutta. Katsorsaaneq akisuallaaqaaq. Pinaveersaartitsineq akinikkinneruvoq. Aamma qularinngilara ataatsimiititaliani suliniutit aallartisariarpat assakaasoq kaavilerpat ingerlariataarsinnaasut sunaasiit. Taamaammat neriuppunga pimoorullugu taanna Nakuusap takutitaa qamuuna pulatissimassagipput. Uanga pulatippara. Qujanaq. Margrethe. Qujanaq. Nassuerutigissavara pissangatigisimagakku missingersuut ukua ingerlanerani pisortat arlallit ukioq manna piunngitsut aallaavigalugit ingerlatsiviit pisortaqanngitsut. Inerisaanermi ingerlatsivimmi pisortaagallarteqarpoq, kommunaldirektørigallarteqarpoq, teknikkimi pisortartaaqqammerput, Pisortaqartiternatik ataatsimiititaliat qinigaaffimmi siullermi matumani misiligaataarujussuarput, uani missingersuutinik suliaqarsinnaanissatsinnut. Taannalu qularutissaanngitsumik nukipparujorujussuarnik annertuunik ativiffiuvoq. Qujanavissimik sattappallaarnata maannakkut ingerlarsorfernissarput 2024 ukua naatsorsuutit akuerineqarnikuupput. Ukiut siuliani 21, 22, 23 utaqqimaartarneri, aappaagussamik pissangasarnerit, ilumut missingersuutit taakkua naammatsit pigissanerlugit, eqqarsarnanngitsuunnginnami tassunga killilaarnissaq. Taamaammat qinigaaffimmi matumani qinigaarlaat taamatut inissinneqarneri, tamavitta nukimmik annertuumik ataatsimoorussamik kommunitut suliniaqatigiinnissarput, taavalu inerisaaqqinnissami uku kommunekreditsimut tunngatillugu oqariartussitaasut taakkua isumalluarnartutut uanga isigivakka. Aamma inerisaanermut tunngatillugu meeraallungalu uanga mittarfittaartussaasoq Qaqortumut tusartalerpara aappaa piviusunngortussaavoq. Taakkulu akileraarutinik Kujataani tassami qanoruna aningaasanik annertuunik pilersitsipput kisianni aamma kingorna imminerlutit skateboardit allanullu suliaqarnikuunerit isumalerujorujussuupput, uanga nammineerlunga piffimmi tamatuma nalaani tamaaniinnginnama avataaninngaanniit isigalugit nuannerunartorujussuupput taamatut suliniuteqartut. Namminerisami uagut aamma aningaasanik eqqarsarnata pilersitsisinnaaneq taanna nukiisorujorujussuuvoq. Meeqqat atuarfiini pinnguartarfiit suliarineqarneri. Taamannak suliniutit nersugassarujorujussuupput, nalitoorujussuupput, immaqa aningaasannanniartarput aap kisianni aamma uagut nammineerluta aamma peqataalluta suliniuteqarsinnaasarpugut. Aamma ukiuni kingullerni eqqaasakkagut aningaasat suli annertunerujussuit isertinneqarsinnaasagaluarput innuttaqatigut akiitsoqanngitsuuppata. Akiitsut annertoorujussuit akiliitigineqarneq ajortut, kommunip nammatarilertagai piviusunngortissinnaassanngisagut aningaasassaaleqinitsinni millionerparparujussuit uani eqqartorneqarput. Taakkulu aamma iliuuseqarfigisariaqarput, aningaasat taakkua ineritissimasinnaasagaluarpagut piffinnik assigiinngisitaartunik Narsami Nanortalimmi nunaqarfinniluunniit atorluarneqarsinnaagaluarput. Meeqqat uani eqqartorneqarput inuusuttullu oqariartuutigisaat. Taakkuuppullu aamma ila imaassinnaasaq aamma taakkuusinnaasarput angajoqqaaminnit najugaqanngitsut. Taavalu taakku ila aamma akilersuutigineqartussaasut taamaateqartussaanngikkaluarpoq. Aningaasat pisariaqarteqisagut taakkuupput akiitsorisat tunniunneqartarnissaat. Aamma malunnartumik utaqqiinnarpallaalerujussuarneq, qanga uanga imatut perorsagaanikuuvunga oqariartorfigineqartarnikuullunga aamma, qanoruna. Imaat perlernaveeqqutinik taaneqaannartarnikuupput kommunimi ikiorsiissutaasartut. Taakkuli maannakkut allatut inissinneri aappaagussamik inatsit nutaaq eqqunneqariarpat inuit sulisinnaasut tamavimmik pisariaqartitai sulilernissaat aamma akileraarutitigut allannguit taasinnaaneri neriulluarnarpoq. Taavalu aamma ISG, Innovation South Greenlandip, ukiuni makkunani pilersitai aamma isumalluarnartorujussuupput aamma atorluaqqunaqaat nutaaliornermi pinngorartitsilernerni taakkuusussaagamik assakaasunik annertuunik aamma ingerlaalersitsisussaasussat. Taakku allat sinneri iserfigerusunnartorujussuugaluarput kisianni uteqqeerusunnginnami oqaatigineqanngitsut taakku aallaavigalugit anngutilaarpakka. Qujanaq. Ja, Mini nappaaqingajavippoq. Tassa una Havneafgift, krydstogtsafgiftimik ulluinnarni taasartagarput, taanna qinnutiginikuugaluarpara Naalakkersuisoqarfimmut aasaq 100 kronimik qaffatsikkusullugu. Kisianni inatsit taanna aningaasamullu inatsit naapertorlugu taanna maksimalbeløb 50 kroniinnarmut inissinneqarsinnaavoq. Taavalu taanna aatsaat atuutilaareerpat nalilersoqqissavaat, qaffassanersoq imaluunniit tassaniiginnassanersoq. Kisianni periarfissamik ammaassinnikuupput aappaagumut tassa missingersuut 27, suliarileritsigit 50 kronimik ilasinnaasallugu, una miljø- og vedligeholdelsesgebyr, -rimik ilallugu 50 kronimik. Taamaammat aappaagu taanna inissikkumaarparput. Meeqqerivinni naatiiviit, qujanaqaravit. Aasaq ima atulertussaagaluarpoq maani Qaqortumi aallarnerfigalugu, ikani uumasut nakorsaat naatiiviani. Taanna kissaatiginikuugaluarpara aamma oqaatiginikuuara, inuiaat ullorsiornitsinni oqalugiaatsinni. Tassa kissaatigalugu meeqqat kommunitsinni, imminut pilersuinissamut qanormaa, suliniutit taakku aallartissappata meeqqaninngaanniit aallartittariaqarpoq. Savaateqarfinnut suleqateqarneq taavalu, una qanormaa, uku soorlu Narsami sulerisarnersut aallaavigalugit aaqqissuussinissaq Qaqortumi Nanortalimmilu. Soorlu natsersuarniarnerit taakku aamma, qanormaa, nalaani meeqqat peqataasarnissaat, qanoq ammerisarnersut, pilattuisarnersut, qanoq tisasarnersut tamakku ilikkassagunik naatiivilerineq. Tamakku imminut pilersuinissamut suliniutit taakku, meeqqaninngaanniit aallartittariaqartut. Ilumoorputit akiitsut, kommunitsinnut annertoorujorujussuupput. Taakkulluunniit pigigaluaritsigit ullumikkut ilungersorneq ingerlassanngikkaluarpugut. Paasisakka naapertorlugit massakkut, soorlu Kommune Kujallermuunaq akiitsullit, 150 millioninaleqalernikuupput. Taakku aningaasarparpassuupput kommunitsinnut. Aamma taanna Naalakkersuisunut apuunikuuara, sapaatip akunneri kingulleq. Taakku iliuuseqarfigineqartariaqarput. Rykkerprocedure maani, aamma aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq akuerinikuusaat, taanna massakkut testerneqarpoq. Ukiup naatinnagulu taanna atuutilernissaa, ilimagineqarpoq. Taanna iluaqutaalaarnissaa siunissami, siunissaq eqqarsaatigalugu, iluaqutaanissaa kissaatigineqarpoq. Kisianni uku 150 millionit uagut nammineq taakku, inddriversinnaannginnatsigit qanormaa. Akiliisitsiniarsinnaannginnatta maani kommuniminngaanniit. Taanna, akileraartarnermut soqarfimminngaanniit aqunneqarami massakkut. Naanialissuugut, uku ima ilisimatitsissutigiilaaginnassavara punktit tulliit aalajangiiffigisassaanngillat taakku, ilisimatitsissutaanaapput, ataaserlu punkteq matoqqasumik, ingerlanneqassooq taanna, atitaqariarami tamaani ilaasortaanngitsuni. Taamaammat halv time unilaarnissarput, kissaatigissavara marlunngulernerani taanna arfineq-sisamat aallarteqqissuugut. Qujanaq. Tassa malinnaasut eqqarsaatigalugit, 2026-mut missingersuutit aappassaaneerneqarnerat taanna naammassivoq. Partiinit tamanit akuersissutigineqarluni. Taamaasilluta immikkoortoq taanna 18-i matusinnaanngorparput massakkullu ilisimatitsissutsit ingerlatilissavagut, taakkulu immikkoortut, en, to, arfiniliupput. Immikkoortoq siulleq nummer 19 biilaagitaqanngilaq, aamma qanormaa, kukkuneruvoq, ilanngunneqarsimasoq kisianni ilisimatitsissutigissavara. Tassa lokaludvalginut qinersisoqarnikuunngilaq suli. Taanna ajuusaarissutigivarput. Lokaludvalginut qinersineq taanna kinguartinnikuugatsigu taanna vedtægti allanngornera peqqutaalluni. Taavalu inuit feriarranneri taanna eqqorusunnagu, ukiaanerani taanna qanormaa, pinissaa kissaatiginikuuarput kisianni suli neriuppunga, piffissaq tassa sukkanerpaamik taakku lokaludvalginut qinersiumaartugut. Allanngortoqalaarumaarpoq, immaqa arlaleriarluta taanna oqaatiginikuuara kisianni, tassa ilaasortat lokaludvalgini tallimaasussaapput aamma una vedtægt allannguutaa ima isumaqarpoq tassa qinigaasut pingasut taavalu peqatigiiffinni illoqarfinni taakkunani qanormaa, qinersisuni nammineq qinikkaminnik peqatigiiffinni marlunnik sinniisutaqassapput. Tassa taava nammineq aalajangissapput timersoqatigiiffik imaluunniit arlaannik allanik sammilivimmik, qanormaa, ingerlatserusussinnaanersut. Taava fokus taanna sumiissanersoq aamma nammineq aalajangeeqataaffigissavaat. Taamaammat taanna punkti qaangiinnarusuppara, taamatut naatsunnguamik oqaaseqalaaginnarlunga. Immikkoortoq 20-mi, tassani frikommuneordning taavalu erhvervsklassimut qinnuteqaat nutaaq, inerisaanermut ingerlatsivimmi siulittaasoq itisilerlugu ilisimatitsissutigissavaa taanna, oqallisigisaalaarnikooqaaq qinigaaffik una taava Naalakkersuisut Inatsisartullu akornanni aamma qulaajaanikuulluta taamaammat Maaliaaraq Nielsen takanna. Ja, qujanaq borgmesteri. Una qinnuteqaat nutaaq ingerlanneqartussaq ilisimatitsissutigissavara erhvervsklassimik tunngassutilik. Tasersuup Atuarfiani misilittaasumik ingerlanneqartussaq. Taanna qinigaaffik siuliani ingerlataareersimavoq akuersissutaareerlunilu Kommune Kujallermi. Ajoraluartumillu qinersisoqarnerani suliaq una ajalusoorsimavoq taamaasillunilu oqallisissatut nutaat eqqartornikuuarput aataallu qinnuteqaatigineqaqqilluni. Una erhvervsklasse tassaavoq atuartut assassornermik immikkut piginnaasallit. Atuartut uumaarissut ukkitarineqarlutik praktikkertinneqarlutik ingerlatassaq. Taannalu tassa atuarfinnut misileraataasumik ingerlanneqartussaagaluarpoq 2025 atuarfiusoq 26-mi. Ajalusoormallu aataallu qinnuteqaateqartoqaqqippoq nunat namminermut immikkoortortaqarfik isumaginninnermut suliffeqarnermut nutaaliornermullu ataatsimiititaliamut qinnuteqaat nutaaq ingerlanneqarpoq. Taannalu upernaamut akuersissutaariarpat atuarfiusoq 2026-27-mi atuutilersinnaanissaanut ilimasulerpugut. Taamatut. Immaqa tassami. 2026-27-mi atuutilersinnaanissaa neriuuteqarfigilerparput. Taanna uagut maani akuersissutaareernikuummat taava ingerlanneqarnissaa 26-27-mi naatsorsuutigaarput. Tassa ilisimatitsissut taanna. Ja. Apeqqut Margrethe Thorup Anderseniminngaanniit. Qujanaq, erseqqissaassooq una. Kasersuup Atuarfiani atuartut angajulliit periarfissaavoq una erhvervsklasse. Taamanikkut qinnuteqartoq taamatut ingerlanikuuvoq. Ima ataatsimiititaliami suliarineqareertiginikuugaluarpoq allaat suliffeqarfinnik isumaqatigiissuteqareerluta naapitsereernikuulluta. Taava una aamma inatsisit naapertorlugu erhvervsklasse Inatsisartut inatsisaannik periarfissaareernikuusoq kommunini aatsaat siullermik misiliutitut atorniarneqarnikuusoq, uanga iluatiginikuuarput. Ilisimaarigatsigit aamma, atuarfinni assassorissanik suliaqartussat aamma pisariaqartilluinnartaraat taavalu inuussutissarsiortut allat aamma suliffinnik appakaanissaat sulianullu ilisimaarilluarnerulernissaat tapertatullu aamma atuarfinnut unammilligassanik assigiinngisitaartunik peqartillugit aamma iluatikkullugu. Aamma qujamasuutigalugu piffimmi taamanikkut suliffeqarfiit uuminnga tigulluaanikuugaluartut neriuutiginartorujussuuvoq una akuerereeriaratsigit Inatsisartunullu akuerisassanngortillugu upernaamut akuerereerneqariarpat taava aatsaat ukioq atuarfiusoq kingusinnerusukkut ajoraluartumik pisussanngorpoq. Pisariaqartitsinerlu aallaavigalugu neriuutiginartorujussuuvoq tamanit ilalerneqarumaartussaq suliassaq ingerlaqqikkusunnarnermi. Una misiliutaasussaavoq, aningaasaliiffigineqartoq kommunimit taavalu aamma qitiusuminngaanniit. Affaa affaa akilerneqartussaasoq. Ja. Uanga Demokraatininngaanniit oqaaseqartuuffigisassaagakku, inuusuttunut taamatut taavalu aamma atuarfimmi periarfissiinissaq, periarfissatsialaammat, ilalerujussuarparput, kissaatigalugulu aamma ingerlaqqinnissaa, siusinnerusukkut pilersikkusunnaraluarpoq uggornartorujussuarmik, taamatut inissisimasoqarnera aallaavigalugu. Qujamasuutigivara Siumut aamma ilaleqqimmassuk taavalu aamma siulittaasunngortumik maanna aamma ingerlateqqillugu tamanna taamatuttaarlu aamma borgmesterilersoq aamma taanna ilalerlugu. Qujanaq. Yes. Ivalu Motzfeldt aamma. Uanga aamma tassunga oqaaseqalaarusullunga, uggoralugu 2025 aamma aningaasaliisoqareersimagaluarmat 750.000, taassuma ingerlanneqarnissaanut kisianni qinersineq patsisaasimallugu piviusunngornittoorsimasoq. Maannakkullu aamma sulianut taama aallarteqqimmat taava qaqugu aallartikkumaarnissaa taanna nalunalarlugu. Ilumoorama pisariaqartitsisoqarami atuartut akornanni atuagarsornikkut piginnaasat ima, annikitsigisinnaallutik, kisiannili assassornikkut pikkorissuarsinnaallutik. Taamaammat, taamatut aamma klassimi periarfissiinissaq atuartunut ataasiakkaanut isumalerujorujorujussuuvoq. Neriuppunga tassukkanerpaamik. Aamma illoqarfinni allani Narsami Qaqortumilu aamma, Nanortalimmilu. Aamma atorneqalernissaanut innersuukkusunnissaq. Pisariaqartitsisoqarpoq. Qujan. Ja. Immikkoortoq tassani allamik oqaasissaqarteqanngippat. Ja, Stina? Naatsuaraarami. Ivalu oqaasii kingulleq. Tassa siunertaaniarpoq maani misileraatigut ingerlateriarlugu iluatsippat Nanortalik Narsarlu aamma eqqarsaatigineqassasut. Tassa aallartissaasussaavoq maani. Neriuppugut iluatsikkumaartamanna. Qujan. Ja. Carsten Olsen. Ja. Angalanitsinni Narsamiikkatta taanna inusullivik. Takutippaa pulaaratta. Qanoq meeqqat inuusuttullu taamatut ajornartorsiutillit sullinneqarnerminni siuariallatsiginersut. Assut uanga pikkusuppunga pulaaratta inusullivimmut. Ima piorsaavi soorlu taama ateqalernikoq. Assut taamatut, pilersitsinissaa tapersersorusuppakka, maani Imaluunniit Narsap piorsarnerussappat aamma tapersersorusoqaara. Maanngaanniit immaqa Narsaliarsinnaallutik. Taama torrallassinnaassagaluarparput immaqa aamma. Assut inuusuttut nuannaarlutik takillugit ilaa ullaat takkuttarlutik, oqaluutillatsiarnerani inuusuttut taakku assut nuannarivaat pissarsinarusukuluugaat assut torrappoq taanna isumaq. Aamma tapersersorujussuassavara uanga taanna anguniarsarissallugu. Qujanaq. Ja. Stine Maurup. Okay, yes. Tassa. Ila. Ja. Taava immikkoortoq naammassisinnaanngorparput. Immikkoortoq 21. Taanna aamma ilisimatitsissutaavoq. Isumaginninnermi akisussaaffigiunnaarsinneqarallartut pillugit ilisimatitsissut. Taanna naluara, Hans Jørgen saqqummiisinnaavoq. Vi har fået en rapport fra det suspenderede område fra departementet, og det illustrerer på mange måder noget af det, vi har talt om tidligere, altså vores ønske om, at der var sket noget mere på det suspenderede område, hvor der blev sat nogle flere initiativer i gang. Det materiale, vi har modtaget, og den rapport, vi har modtaget, fortæller noget om de udfordringer, der har gjort, at de ikke har nået så langt med processen i forbindelse med, at de har hjemtaget det. De nævner, at der har været meget store oprydningsopgaver, meget store mangler i de tidligere registreringer af sager, og ligner, at det har været en af de primære årsager til, at de ikke er kommet længere. Tassa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nalunera tisisimapput tassanilu maani eqqartorneqareersut oqallisigineqarput tassa suliniut aallartisserneqarsimagaluarput kisianni ajornartorsiut assigiinngitsut pissutigalugit kinguaattooqapput. Ilaatigut suliassat inunnut tunngasut toqorsagassaqaqaat taavalu aamma amigaateqaqalutik. En anden ting, de også nævner, der, hvad det har været årsagen til deres udfordringer med at nå de opgaver, de gerne vil, det har været manglen på ressourcer, forstået på den måde. Personale, der har de rigtige kompetencer til at udføre det arbejde, der skal udføres op på anbringelsesområdet og på handicapområdet. Og det har været en stor udfordring for dem, dels at bygge kompetencerne op i byen, men også at tiltrække de rigtige kompetencer til de forskellige jobs, der skal udføres der. Tassa ajornartorsiut assigiinngitsut ilagivaat sulisoqarniarnikkut amigaatit pingaartumik piginnaasatigut innarluutilinnut taavalu meeqqanut inissitannut tunngasutigut piginnaasat amigaateqarsimagamik. Taavalu aamma sulisussarsiorneq ajornartorsiutaalluni. Vi havde selvfølgelig håbet på, at rapporten også indeholdt nogle flere informationer om, hvad for nogle initiativer de havde ønsket at arbejde med i de kommende år. De har et enkelt punkt, som de, hvad nu, vælger som noget nyt og nyskabende. Det er en hurtigere ekspedition af de indkomne sager, således ikke alle sager, de havner op ved myndigheden, men havner direkte over i familiecenteret. Altså, det er der, hvor jeg læser, at det er det eneste positive initiativ, der er blevet lavet i forhold til at mindske sagsbehandlingen. Soorunami suliniutinut nutaamik imaqarnerunnaraluarpoq kisianni nutaat taaneqarsinnaavoq. Uku aalajangiisartut aqqusaaqaanngikkaluarlugit suliat ikilisarniarlugit, suliat ilaasa ilaqutariinnut sullissivinnut toqqaannartumik ingerlatinneqartarnerat taannalu massakkut ajunngitsortatuaavoq tassani nutaartatuaavoq. Og netop det forhold, at det ikke er kommet længere i processen, illustrerer også, hvorfor at det er vigtigt, at, altså, det er også derfor, de ikke bare kan levere opgaven tilbage til kommunen. Der er stadigvæk en del opbygning af funktioner og indsatser, der skal på plads, før, hvad, når jeg i hvert fald personligt vurderer, at vi kan hjemtage opgaven. Og de nævner også, at der sættes en opgave i gang med at undersøge muligheden for at få nogle konsulenter til at gennemgå de forskellige, altså hele området, for at kunne vurdere, hvornår at opgaven eventuelt skal kunne tilbageleveres til kommunen? Tassa taakku ilaatigut pissutigalugu kommunimi suliassat utertinnissaat maannakkut piffissaanngilaq. Taava massakkut siunnersortit atorlugit inissitassat allat assigiinngitsut suliarineqaqqaassapput kommunimut suliassat utertinneqarsinnaanngortinnagit. Og i forhold til fremtiden, jeg håber selvfølgelig, at vi får et bedre, tættere samarbejde med det suspenderede område. Det arbejder vi på, og vi har også en god dialog med det suspenderede område, synes jeg. Vi ville selvfølgelig have ønsket, at situationen var anderledes, at vi ikke sad med den udfordring, som gør, at vi, hvad det, fortsat ser, at vi, altså, har så stort et antal anbragte børn ude for hjemmet. Tassa siunissami soorunami suleqatigiinnernissaq kissaatigineqarpoq, soorlu meeqqanut inissitanik tunngatillugu. Taakkua suleqatigiiffiginerinnissaat kissaatiginarpoq. Piareersimalernissamut. Tassa. Hans Jørgenimut qujanaq. Arlaat apeqqutissaqarpa? Yes. Margrethe Thorup Andersen. Qujan pisortaaneq Rugallartut saqqummiussannut aamma tassa taanna pingaartorujussuunikuuvoq Kommune Kujalliup akisussaaffimminni arsaagaanerata kingorna malitsinganeq aamma rapport una ersersinneqartoq qujanassuiaateqarfigigakkit. Aamma kommunitut meeqqat inuusuttullu inissisimaneri ilungersunartorujussuit assassaqartinneqarnikuunngitsoq kommuniminngaanniit aamma ikiorserneqartariaqarnikuuneq aallaavigalugu imaannaanngitsorujussuarmik inissisimanikuuvugut. Taava qinigaaffip aallartinneraninngaanniit qujamasuutiginartorujussuuvoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnillu naalakkersuisoq siulliullugu aamma kommunimut aggernikuunera. Oqariartuutiginikuugaluarpaa sineriak tamaat angalaffigeqqaariarlugu aatsaat oqariartorimaarluni tusagassiuutitigut katersortitsilluni. Kisianni aalajangertariaqarnikuusimavoq imaannaanngitsorujussuarmik takusaqarnikuulluni aqqusaagaqarnikuulluni aallaavigalugu oqariartortariaqartutut misiginikuusimavoq pissutsit imaannaanngitsut Kujataani aamma takusani tamanut saqqummiuttariaqaramigit. Taannalu akisussaaffimmi taamatut arsaagaareernitta kingorna marloqiusatut uanga isiginiarpara qujanaqaaq ilumut taamatut saaffiginnittoqarnikuusimammat ikioqqulluni. Aamma kisianni kommunit aamma allat ajoraluartumik meeqqanut inuusuttunullu aamma taamatut inissisimanerat nuna tamakkerlugu ilungersunartorujussuuvoq. Kommunitsinni taanna kisima atuutinngilaq. Meeqqat inuusuttullu arlallit aamma uani NAKUUSAmi oqariartuutigineqartut kiserliorput, paasineqarusupput, tusaaneqarusupput, taakkuuppullu uuma, qanoruna. Suliniutip ingerlalertornissaanik ilaatigut aamma tapertaq. Taamaakkaluartoq aningaasat annertoorujorujussuit, taamanikkut 23,5 procentimiugunarpoq ukioq mannamut aningaasat, immikkoortoq una inunnik isumaginnittoqarfiup kommunip arsaarissutiginikuusaa uanga nammineerlunga ukiup siuliani saqqummiunikuuara oqariartuutigalugu ernumanartillugu ilumut aningaasat taama annertutigisut allaninngaanniit aqunneqarnissaat kommunitut qinikkatullumi aamma malinnaaffigerusullugit. Taava takusinnaasarput naapertorlugu sippuisoqarsimavoq aap kisianni aamma pisariaqartitsineq qanoq annertutigisoq aamma paasivarput. Taavalu borgmesterinngortup aamma naalakkersuisullu isumaqatigiissutigisaannik suliniuteqarlutik aamma ingerlalersortut aamma uanga qinikkat nammineq malinnaavigivakkit aamma taanna isumalluarnarpoq kisianni unammilligassat assigiinngisitaartut nalilersoqqittariaqarpagut ataatsimoorussamillu aamma qanoq illit suleqatigiissutiginissaat pinaveersaartitsineruppat. atuarfeqarfinni aamma nalunngilarput, meeqqat innarluuteqarnatik atuariaraanganik sumiginnagaannartut aallaavigalugu ajoraluartumik eqqarsartaatumik innarlerneqartartut. Aamma taanna kisitsisitigut qaffakkaluttuinnarpoq. Tamakkuupput tassa sinaakkutit ilaatigut uagut imaannaanngitsut suliarisariaqakkagut, naak angajoqqaat taakkuugaluartut qitornaminnut paaqqutarinnitsissat aamma perorsaassussat. Taanna Uummammiut annitsilaarpara aamma kisianni saqqummiussanik imaannaanngitsunik taavalu aamma killiffimmi saqqummiussineq, tusaatissatut Demokraatininngaanniit tiguarput naluara allanut aamma Demokraateqatinnut oqaaseqartoqassanersoq. Kisianni nassuiaateqalaarpunga tassuuna ikaarsaariarnermut tunngassuteqartumik taavalu aamma ullumikkut killiffitsinnik suliniaqqinnissattunut sakkussaqalerpugut aamma. Qujanaq. Ja, Margrethe, qujanaq. Stine aamma nappaanikuuvoq. Aamma kaameri. Qujanaq saqqummiussassunut. Uangaana soqutigigiga taanna ilisimatitsissut imaluunniit rapporti takorusunnartorujussuuvoq. Soorunalimi, ilannguppa? Nå for søren. Ajunngilaq tassa. Ullumi oqaatigereerikkakka uteqqinngikkaluarlugit neriuppunga Margrethe aamma oqarneratuut aatsaavinnaq ukiup uuma ingerlanerani aappaagussamullu pilersaarutit taakkua angimmaffigineqalerlutik ersarissumillu overdragelsessamik pilersaarummik peqarnissaq taanna pisariaqartussaassooq. Tassa sanioqqussinnaanngorpasinngilarput aamma ippassaq eqqaallatsiarneqartoq. Sulisorparujorujussuit pikkorissorparujorujussuit ajoraluartumik qitiusumik nooqarnikuupput. Ullormut 8-16 sulinissartik ilaatigut kajungerinerullugu pigaartuusarnerit, ilungersunartumik suliaqarnerit kommunini taakku immaqa ilaatigut aamma qasisarami soorunalimi suliai imaannaanngeqimmata. Uagut nammineq Kommune Kujalliinermi qasserpassuit sulisugut aamma annaanikuugatta, inulerisuinnaanngitsoq kisianni aamma, alasami, socialrådgiveriinnaanngitsoq kisianni aamma psykologinik allaat, ila. Ilinniarluarsimasut ilarpassuagut annaajorarnikuuarput. Taanna uppornartorujorujorujussuuvoq. Massakkut Naalakkersuisut imaattorput. Qanormaanna. Naalakkersuisut soqarfiit allanngortitsiallannerani inulerisut ataatsimoornerulerput. Avissaartitseqqanagit. Neriuppunga aamma taanna sulinerup eqqaalliallannerani naalakkersuisoqarfimmi aamma sulisunik sinerissamut siammartereqqilersinnaanermut arlaatigut ililluni periarfissiumaartoq naluara qanoq ililluni. Kisianni pisariaqartippagut assaat amerlanerusut kommunitsinni. Sulisugut qasisarami soorunalimi killissaqartarpoq ima. Suliaasa tassami inernerisinnaasai. Aamma qimutsiinnarsinnaanngilarput iperartaannarlugillu. Taamaalillutik aamma katagartut amerlatsikkaluttuinnassapput. Taamaattumik suliassartalerujorujorujussuuvoq isumaginninnerup iluani tamakku. Aamma qinigaaffiup siuliani ataatsimiititaliat akimorlutik imminut qanoq taasarput, seminaarerlutillu pisaqattaartarput. Aamma taakku inerneqarluartartut nalunngilara, taanna neriuppunga aamma massakkut pinaveersaartitsisuupput isumaginnittukkut atuarfeqarfikkut aamma taanna atorluarumaarpara uani qinigaaffimmi. Uaguinnaanngilaq kisianni kommuniinnaanngilaq. Peqqinnissaqarfik, politiit, allallu susassaqarfiit, suliagut inuit taakkuinnaapput. Sammisagut taakkuinnaapput. Kisianni immikkut siulukkaarlutik tamatta sulinerujussuarput taanna nunatsinni allamut saatittariaqalerparput. Ataatsimoorunnerusariaqalerparput suliagut immitsinnut. Ilaatigut aporfiusarpoq imaattoq. tavshedspligteqaratta oqaqqusaannginnatta. Ilaatigut paatsiornerujussuarmiittarpoq taanna. Taamaammat suli annertunerusumik susassaqarfiit imminnut akimorlutik suleqatigiinnissaat aamma suli annerusumik uagut aamma sammisariaqarparput kommunitsinni. Illoqarfinni tamanna nunaqarfittut aamma ilanngullugu. Qujanaq. Ja, isumaqataavunga. Anders Olsen. Qujanaq aamma isortaanerugallartup saqqummiussaanut qujanaq aamma ukua nalunaarusiaq ikkunneqarsimalersimavoq. Kisianni ukua nassuiaateqartikkusulaarigaana assersuutigalugu taassuma susassaqarfiup tiguneqarnerani atatillugu suliat tuusintingajaanikkut taamanikkut maannakkut amerleriarlutik 1200 missaani inississimanerat qaammatit qulit qaangiunneranni. Taassuma oqaluttuassartaa soorunami paasilaarusukkaluarpara uani soorunami taamanikkut taamatut pisoqarnerani ilaatigut suliassarparujussuit angummaffigineqarsinnaannginnerat oqimaanerat allallu peqqutaalluni soorunami ikiorneqalerneq taassuminnga aamma toqqammaveqarnera eqqarsaatigalugu. Kisianni ilaatigut takusinnaavara immaqa ilorraap tungaanut uagut maani Kommune Kujallermi ingerlatsinitsinni ingerlasoqarnerani oqariartuuteqartoqarpoq kisianni kisitsisit amerlerialaarsimanerat taanna ilumut toqqissisimasitigissaneripput imaluunniit qanoq oqaasertalerneqarsinnaanissaa kissaatigilaarigaana. Der er sket en stigning i antallet af sager, der er registreret. Nu, det betyder ikke, at der er flere børn, der nødvendigvis er omfattet af, at, hvad det, at der er flere børn, der nu er blevet, der har fået en sag. Altså, der er ikke flere børn som sådan, men det, der er sket, det er, at alle sager nu bliver registreret. Det vil sige, det kan godt være et barn, der har flere sager. Men en sag, den lukkes først, når et barn ikke længere er en sag. Altså forstået, behandlingen er færdig. Så det, der er sket, det er, at man for det første har fået ryddet op i antallet af de sager, der er, og fået registreret de reelle sager, der er. Så det har medført, at der har været en stigning. Ikke at det nødvendigvis er flere børn, der har været det, der er involveret i, hvad det nu, altså, at der er sket en stigning i antallet af børn, der er blevet ramt eller lignende, men at sagerne nu registreres. I skal huske på, et barn, der er anbragt, det vil først forsvinde som en sag på det tidspunkt, hvor det er hjembragt. Og først efter, at man har sikret sig en periode, at barnet nu ikke længere behøves at følges, eller familien ikke længere behøves at følges. Så antallet af sager, der var tidligere kontra det, der er i dag, det er ikke nødvendigvis et udtryk for, at tingene de går dårligere. Det er et udtryk for, at nu har vi, altså, man har styr på sagerne. Det er den ene ting. De sager, der er registreret, de er registreret rigtigt med de oplysninger, der er nødvendige for, at man kan arbejde med barnet, eller familien, eller lignende. Og at, hvad er det, at informationerne i vores sagsbehandlingssystemer er langt mere fyldestgørende til, at vi kan lave noget ordentlig behandling. Så det er ikke nødvendigvis bekymrende at se, at der sker et antal af sager i forhold til tidligere, fordi, som sagt, en sag, den lukkes først, når et barn eller en handicappet eller lignende ikke længere kræver behandling fra kommunens side. Det er vigtigt at have det for øje, ikke også? Tassa taakku suliat aarlerinarteqqanngillat, pianngillat, pissutigalugu tassaana massakkut nalunaarsukkut amerlaneruleramik taavalu nalunaarsuineq pitsaanerulernikuulluni. Aamma tassa ilisimasariaqarpoq meeraq arlaleriarluni nalunaarsorneqarsinnaavoq suliat assigiinngitsut arlariippata. Massakkut tassa sulianik torersaanermut atatillugu taamatut suliat amerlisimasut isikkoqarsinnaapput, kisianni imaanngilaq meeqqat pineqartut amerlisimasut. Assersuutigalugu inissinneqarsimaguni aatsaat taava inissitaajunnaaruni imaluunniit kommunimi ikiortariaarukkuni taava nalunaarsorneqarunnaasooq. Suliat amerlisimanerat aamma tassa Nalunaarsuinerup pitsanngorsimaneranik ersersitsivoq tassalu aamma nalunaarsuineq pitsaanerulerpat, ikiutissat naleqqut amerlanerusut tassami suliarineqarsinnaapput. Tassa imaanngilaq, suliat amerlanerusut isikkoqarmata aarleqqinerusariaqassasugut. Yes. Karen Marie nappaavoq, Kaada, taava Stine. Qujanaq. Ippassaq una ataatsimiinnitsinnut aamma eqqaavara taanna: Hvornår kan vi se lyset for enden af tunnelen? Ila, kisianni taava una atuarlugu, soorlu assersuutigiinnarlugu maani Qaqortumi sagsbehandler marluinnaapput. Den er nomineret til seks. Ila, marluinnaapput. Taavalu, en ledende, hvad hedder det, leder, social, aamma tammaavara. Taavalu siornali tassa sulisussaaleqilerput. Ila. Taava uanga ernumassutigilaarpara tassa taanna aamma Stine aatsaat eqqaasaa ila sulisussaaruppugut tamavimmik taamani Socialstyrelse ila aallartimmat nuukkaapput, ila Nuummut nuukkaapput, tassa maani piginikuusagut, tassa aallakaapput soorunalimi paasinarpoq aamma lønforhold, immaqa aamma, arbejdsmæssige forhold, immaqa aamma taakku pitsaanerummata. Taava ernumagivara assut, qanoruna taakkua taava, qanoruna iliorniassuugut, maani Kujataani ila tikerartillugit taakkua ila sulisussaqanngikkit aamma nammassinnaanngilarput una suliarujorujussuaq. Taamaakkami uanga ernumanartutut assut takusinnaasoq isigivara aamma. Vi kan jo ikke blive ved med at være under departement, ila. Taamaakkami qanoruna iliussuugut, taakkua, sulisut maanga tikerartillugit sulisinnaasut aamma ilinniarsimasut, assut ernumanarpoq una takillugu. Aamma Stina ilaanni ilaatigut eqqaasaa aatsaannguaq. Tassa Naalakkersuisut, qanimut naapeqatigiinnerani aamma taannarpiaq eqqartorparput. Uku inulerivik ila pilersinneqarnikuuvoq massakkut Socialstyrelse departement ataani nuuppoq. Ullumikkut Socialstyrelsit, 94 årsværkeqarpoq. Ila tassa, 94 ansatte, i hvert fald i finansloven. Kisianni, naatsorsuutit 2026-moortut aamma saqqummiikkamikkit, 210 millioniniinneranut aamma peqqutaaqataavoq uku, qanoq, pikkorissaanerit, uddannelse, kompetenceudvikling, taakkua ingerlanneqarnissaannut aningaasaliissutit. Taava kisianni, oqarfigivakka uanga taamatut 30 millioninik nassaassaguma uagut akisussaaffitsinni, missingersuutitsinni, qaavatigut sipaarniarfigitilluta Naalakkersuisuninngaanniit, qaavatigut, una akiligassarput, taakku plus minus seritsigit, taamaakkami, taamatut inissisimagaluarpugut 77 million kroner, taava sumi taakku aningaasavakka. Uanga taava suliffigissaanissamut, inerisaanissannut, sulisussanik qanormaa, pilerisaanissamut taanna akissaqarnavianngilanga. Ilissiinnaq taakku akissaqarfiginiassagassigit. Taamaammat qeqqanut naapittariaqarpugut, uanga aamma suliffigissaarusoqaanga, uanga aamma pissutsinik aaqqeerusoqaanga. Taamaammat taakku suleqatigiissutigisariaqarparput. Arlaatigut naapiffeqarluta. Akiligassaq uagutsinnut ajanneqaannarpat taava, uagut nammassinnaanavianngilarput. Taava innuttaasunut akiligassaq taanna tussooq. Taanna kissaatiginanngeqaaq. Aamma iluaqutaanavianngilaq ilissi uku, atorfiit inuttassarsiuunerannut. Taamaammat suna tamaavimmi ataqatigiinnera tassani ersersinniarsarivarput. Aamma, soorlu, Immaqa paasivaat, kiisami qanoq ajornartiginersoq sineriammi inuttassarsiornermi qanormaa. Qanoq unammillernartiginersoq ilaa oqaatigivara maani immaqa unammillikkasi, pingasoriaataamik gangersinnaavarsi immaqa sineriammi. Ila, vi skal tilbyde lidt ekstra, eller vi skal sælge os selv på andre måder, for at tiltrække dem. Taamaammat soorlu pingaaruteqarpoq soorlu ilaqutariit utissappata, taamatut atorfeqassagunik. Meerartaqarpata, meeqqeriviit aaqqinnissaat, meeqqat atuarfiat aaqqinnissaat. Taakkuukkua peqqutaallutik aamma aallartartut. Taakku aamma peqqutaallutik uterusunik ajorput. Taamaammat, iliuuseqaqatigiissagutta taava naapiffeqartariaqarpugut taannalu aamma, taamatut appaaneranut, inerneqarnikuuvoq. Tamatta tavshedspligt arlaatigut aqqusaartarparput. Kisianni aamma, maani pikkorissaratta paasivarput aamma, meeraq pineqaraangani atorfilittat kommunip ataani atorfillit. Oqaloqatigiissinnaatitaapput. Tassa suliaq pillugu oqaloqatigiissinnaatitaapput. Taanna aamma ersarissarniarlugu, suliassarivarput. Massakkut socialchef inuttassarsiorneqarpoq. Taanna genopslagernikuuvoq kisianni, neriuppunga taanna pitsaasumik inerneqarumaartoq oqaloqatigiinnerit taakku siulliit ingerlannikuuagut aamma, una sapaatip-akunnerata naanerani aappassaa oqaloqatiginninnerit ingerlassapput. Taanna aamma kivitsisussaagami seminarimi. Soorlu oqallitsilluta. Taanna maaniitinnagu oqallikkaluaruit immitsinnut uteqattaaginnaavissuugut. Taamaammat taanna, takkunnissaa utaqqimaarnikuuarput taavalu, qanormaa. Taamatut eqqartuinissatsinnut piffissaliigimaarpugut ukiuni nutaami. Qanoq ittut akimorluta suleqatigiissanerluta innuttaasut ila massakkut Majoriami sullinneqaruni, kommunimi sullinneqaruni, meeqqerivimmi sullinneqaruni, taava ila avissaarlugu, sullinneqarami massakkut. Taanna immaqa aamma inulerivik ilinniarfigalugu. Qanoruna uagut innuttaasunut sullissiniartugut. Taanna qanoq innuttaasut illui. Taavalu ilaqutariit familiecenter taakku ulluinnarni taasartakkagut atorluarnerusinnaagakkit, kommunitsinni. Oqallisigisassaqqeqaaq. Overblikkeeruppunga Karen Marie oqareeriarami. Uangaagaluaq. Kaare taava Stine. Una, killiffia aallaavigalugu uanga una oqaatigerusuinnarneruara Karen Marie oqaasissaagaluakka amerlasuukkuluup annikkami. Qanoruna ililluta socialrådgiverinik, perorsaasunit, psykologinik, ila inilerinermut tunngasunut sulisunik suliffigissaareeritta, qanoruna ililluta maani Kommune Kujallermi, kajumissarnerulersinnaasugut, kaammattuutigerusuinnarpara taava siornaakkut misilittagarilluarparput torrallallugu perorsaasut taamanikkut immaqa 20 missaa maani, Kujataarmiit atuartinneqarnikuupput naammassitillit. Aamma immaqa tamakkua, ujartornerusinnaavarput, socialrådgiverinik regionimi ilinniarfittaarusunnarpoq. Pinngitsoorsinnaanngilarput taanna tamarmi Ilulissanukarusunnavianngillat. Peqqutigalugu aamma, soorlu Narsami massakkut uku atuakkagut malillugit saqqummiunneqartut, peqanngillat. Tappikaniikkaluarpoq ila socialrådgiverersuakkulu kisianni ima sulisugut karseeqqanik parnaaqasartigaat, uanga una kisima suliassarigakku, illit suliassat uanga attornavianngilakka. Ila uffa illup iluani suleqatigiittussaagaluarluta. Taamaammat suliffigissaanissamut aamma kaammattuutigerusunnaqaaq Tamakku aporfipparujorujussuupput qanoruna ililluta piiarnissaa eqqartoqatigiissinnaagipput. Oqareerpugut aamma normeringsoversigti, taakku orniginanngillat. Taamaammat eqaallisaanissamut aamma taakku tikinngitsoorsinnaanngilarput isumaginnittoqarfiit iluanni aporfiiginnaavittartut illit suliassanut una uanga suliassarinngilara. Uffa arlaatigut saaffiginnittoqarpoq soorlu ingerlaannaq suliassaq tiguneqarsinnaagaluartoq. Immaqa inissiinnginnermik kinguneqartoq. Qujanaq. Stine Egede. Qujanaq. Aamma makku socialrådgiverit. Imaattoq. Eqqarsartigaana isumaqarpunga politisk PKG, tassa PKG qaqitassaqqittsorujussuusoq eqqarsaatigileriga. Siorna Naalakkersuisunut saaffiginnippunga septembarimi. Septembarip naajartortoq. Nuummiineq iluatsillugu. Aatsaat oktober naallugu susoqanngilaq, novembarip aatsaat 7-ianni tassa aalajangiiffigineqarpoq. Inatsisimik nassaarsinnaasimanngillat ikiuiartornissaminnut, allamik inatsimik nassaarsinnaasimanngillat, una kisimi inatsit tassa suspenderiineq kisimi aserlugu ikiuiartorsinnaapput. Taamaammat aappaatigut paasinarpoq kommunit allat uagutsitullu aamma atugaqarput, amigaateqartorujussuupput sulisussaminnik. Kisianni paasereeramikkit saaffiginnikkaluaruni naalakkersuisoqarfimmut suspenderineqassallutik aamma. Taamaammat kommunit ilai saaffiginninneq ajorput. Pisariaqartipparput inatsimmi, inatsit ilalaartariaqarpoq massakkut inuppassuarujussuit sineriamminngaanniit, Socialstyrelse aallartimmat 40 missaani eqqaamanerlunngikkukku sulisoqarpoq. Massakkut 100 sinneraat siorna, tusagassiuutsigut eqqartorneqarpoq 140 missaani allaat kisitsisit taaneqartut eqqaamavara. Kisianni massakkut 90 eqqaani oqaatigineqarpoq. Taamaattumik inuppassuarujussuupput sinerissaminngaanniit Nuummut eqiterullutik suliartornikut. Aamma taakku imaaliallaanerlugit utertinnavianngilarput. Kisianni uagut kommunini ikiorteqarnissatsinnik pisariaqartitsilluinnaqqissaartussaavugut ukiuni aggersuni amerlasuuni suli. Taamaammat isumaqarpunga PKG-mik qaqitsisariaqartugut uagut maani Kommune Kujallerminngaanniit inatsit taanna ilassuteqartariaqarpoq. Suspenderinngikkaluarlugit kommunit saaffiginnippata ikiorneqarpullu ikiorneqarnissamik imannak amerlatigisunik socialrådgiverinik piffissami uani pisariaqartitsivugut. Periarfissaq taanna ammaanneqartariaqarpoq. Taamaalissagaanni inatsisit kisianni allanngortiallallugu. Ilassuteqalaartariaqarpoq. Stykke 2-lertariaqarpaat. Ajornartussaanngikkaluarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuinikkut taanna paasineqartariaqartoq. Kommuni ilungerseqaagut, aamma inatsisit tamakku tassa inatsisinik tunngavilerujorujussuugami tamakku meeqqanik suliassat. Kinaluunniit ima tamakkuninnga ilinniarsimanngitsut sulileraangamik aamma kukkunuku qaatiaannartoornissaq qanittuarakasimmik pisarput. Taamaammat pisariaqarteqaarput kommunit ukiuni aggersuni tamakkuninnga ikiorneqarnissaq qaqiartornitsinni. Taamaammat PKG-mut uanga taanna innersuussutigerusuppara qaqitassatut. Inatsit ilassuteqalaalernissaa. Siunnersuutigalak, qujanaq. Anders Olsen, Siumut. Qujanaq, tassa una sammisaq immikkut sammissallugu oqaluuserissallugu immaqa sivisunerusumik imaqarnerusumik taanna tassaniinnguatsiarpugut taamaakkami immaqa piffissami aggersumi aamma taanna immikkut sammilluarsinnaavoq una ilisimatitsissut taanna aamma maannakkut taanna eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma paaserusunnarpoq soorunami ukua suliassarparujussuit taakku 1000 sinneqalernikkut iluanni ilummut soorlu socialrådgiverinik psykologinik allanillu ilinniarluarsimasunik ilummut tamarmik suliassaqarfiginersut taakkua. Uani tikittarneqaqattaarpoq assersuutigalugu ila immaqa immikkut suliassanik taakkununnga specialisereernikuunngikkaluartunik kisianni pikkorissarneqarneratigut assigiinngitsutigut taamatut suliassanik kivitsisinnaalluarsinnaanngornissaanik pikkorissaasarnissaq taakku aamma orniginartukuluupput. Aamma Inatsisartuni maannakkut soorlu aningaasat akuereqqammerparput ilaatigut taanna sammisaq, tassalu soorlu inulerisut, pikkorissarsinnaaneranik tunngassuteqartut, ikilisaavigineqannginnissaannut aamma qulakkeerinninneq aamma taanna aningaasanik inatsimmi qulakkeernikuugatsigit taanna, immikkut taalaarusunnarpoq. Kisianni sammisaq nuannersorujussuuvoq ila uani soorunami ukua, maannakkut uagut oqartussaaffigiunnaakkagut aamma tigeqqinnissaanik uagut nammineq anguniagaqaratta soorunami aamma tigiseqqinnissatsinnut sulisutigut pitsaasumik inissinnissaq taanna, tamavitta soqutigisariaqaratsigu sulisoqarneq taavalu aamma suliassanik kivitsinnaassuseqarneq isumaqarpunga aamma taanna immikkut qulequtanngorlugu sammisinnaagatsigit iluassagaluarpoq. Qujan. Ja. Itinerusumik sammilluarnissaanut aamma uanga isumaqataavunga. Aamma innuttaasut peqatigalugit qanoruna sullinneqarusuttut, Kommune Kujallerminngaanniit. Tassa pingaaruteqarpoq aamma atuisut taakku, tusarniaaffiginissaat. Maasi aamma nalunaarfiginikuuaanga Kujataani angalaqqissamaarluni taanna, inisseriarini ullua aamma, neriuppunga ingerlaqatigisinnaasallugu. Taamatut aasiit, piffiit tikeqqilaarlugit, nalilersueqqiffigilaarlugit, qanoq ingerlanersut. Ilumoorpoq, suliassaqaqaagut kisianni aamma, naqissuserusuppara aamma ingerlalluartunik ilaqutariinnik aamma ulikkaarpoq Kommune Kujalleq. Tassa aamma taakku isiginiarneqanngippallaarput. Una, 1000 sinnerlugit suliassaqarneq taanna Kommune Kujallermi neriuppunga imaatigisanngitsoq. Ersilersitsissanngitsoq maanga nuukkusulernissamut. Ilaatigut soorlu meeraq taquarsimanngippat. Kaallini arlaannik ikiorneqarsimappat. Aamma taava, qanormaa, nalunaarutigineqartarpoq. Taava tassa suli ammartarpoq. Imaanngilaq meeraq ima atigarliortigisoq, taama amerlatigisut kisianni, ilinniartitsisut, sullissisut, meeqqerisut pisussaaffertik malillugu arlaannik pisoqaraangani tassa nalunaartussaatitaapput taannalu malillugu, immaqa sulianik amerlaqutaasarput taamaammat aamma avinneqarpoq taanna qorsuk sungaartik aappaluttut. Taava nalilersorneqartarpoq. Nå, una meeraq aatsaavissuaq, nalunaarutigineqarpoq, suli qorsuuvoq. Qorsuunerani suliniutit aallartissapput. Soorlu oqaloqatigineqassapput, taava sungaartumik pinnginniassagami. Sungaartumik pigini, taava aatsaat tassa iluamik tassami, ikke aatsaat iluamik. Kisianni, pimoorutivillugu sullinneqassooq aapaluttumukannginnerani. Ullumikkut, aapaluttuinnaavissuit ila suliarineqartarput, piffissaqarfigineqarnatik uku, siusinaartumik iliuuseqarfigisinnaagaluakkatik. Taamaammat qanoruna. Taakku Aamma paarissuugut akisussaafferput, paarinngisarput sinnerlugu oqariartoq. Naveersaasuugut, maanngaanniit. Tassa kisianni sapinngisarput tamaat akuuniarsarivugut malinnaarusupput aamma takutitserusoqaagut, akisussaaffik taanna tigeqqissinnaasallugu qaqugugaluarnerpoq. Aalajangernikuupput misissuititsissallutik, konsulentininngaanniit aasiit, qanoq ittut akisussaaffik angerlaanneqarsinnaanersoq taavalu, hvad der skal til. Suna pisariaqartinneqarpa utertinneqassappat. Taannalu aatsaat aappaagu aasap ingerlanerani, naammassisussatut nalunaarutigineqarluni. Taamaammat suli piffissangaatsiaq ilimanarpoq. Tassa 2026 affaat immaqa sinnerlugu suli suspenderigaanissaa taanna ilimanarpoq. Kisianni, Naalakkersuisoqarfik kommunillu qanimut imminut malinnaaviginissaa taanna neriorsuutigineqarnikuuvoq. Isumaqarpunga punkti taanna matussagipput, oqallinnerput nuanneqaaq, kisianni aamma immikkut aamma immaqa naalakkersuisoq naapillugu tikeqqikkiarini, sammissallugu tulluarsorivara oqartussaasoq akisussaasorlu peqataatillugu oqallinnissaq pingaaruteqarmat. Taamaasilluta immikkoortoq 22-mi ingerlaqqissuugut. Taakku ataatsimiititaliani siulittaasuniit ilisimatitsissutit ingerlanneqassapput. Uanga saaminniit aallartissuugut, Siumut riskiivallaaqimmat, Siumut aallartissooq. Teknikkeqarnermut avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq takanna. Qujanaq borgmester. Ja. Tassa siullerpaarpaami kommunalbestyrelsimi ataatsimiikkatta ilisaritsitseqqaalaasuunga tassa teknikkimik pisartartaarnikuuvugut. Aamma illoqarfimmi tusarnaartut isiginnaartullu paasiniassavaat. Tassa oktoberip aallaqqaataani teknisk chefitaarput aajuna Malik Lundgaard Jensen. Taanna maani ilisarisimaneqarluartareerpoq tassa namminersortunut allanilu aamma atorfeqartareertarnikuugami suliaqarluni. Qujanaqaaq aamma aallaqqaataaninngaanniit sulipilukkaluarluni kisianni tassa malunnarpoq iseriartipallatseq suliffissaminut aamma isumalluarnarpoq. Tassa oqarfigivara usornaqaat inuusuttorsuullutit tassa maani ilisilersueqataasissanngoravit pissanganartukulummik suliffissaqalerputit aamma sulilluarnissat isumalluarfigalugu neriuutigivarput. Tikilluakulooruvit Malik. Taava tassa siullermik ajornartorsiut aallartikkatta aamma aqqusaagarput tassaavoq iliveqarfeqarneq. Illoqarfimmi maani aamma Narsami ulikkaartuulipput. Kisianni qujanartumik tassa Narsap iliveqarfissaa piareerpoq. Ateqqaartinneqarnissaminnut immaqa utaqqiinaleqqavoq. Ja, taava tassa taannartaa neriuppunga erniinnaq isumannaarneqarsinnaajumaassasoq. Taamaasilluni taqqamani aamma toqqissisimanartumik inuunerup iliveqarfeqarnikkut aamma inissinnissaa taanna kissaatiginaqimmat. Taava maani Qaqortumi tassa aaqqiigallarnerit ingerlapput. Maannakkut Telekup eqqaani iliveqarfik ujaraajarneqarnikuuvoq, iliveqarfik tallillugu Telekup tungaanut, tassa Dyrlægip illuata qulaani inuit maaniittut nalunngilaat. Tassani iliveqarfik qulit 15 tungaanut inissalerlugu maannamut ukiuunerani neriuppugut naammassasoq. Kisianni tassa taassuma saniatigut tassa suliat ingerlapput. Iliveqarfik una pisoqaq Tele ataaniittoq. Qulaatungaani ilivitoqqat pisoqarujorujussuit ukiut 100 ila pallillugit pisoqaassillit. Inatsisit malillugit qallerneqarsinnaanngoreernikut. Taakkua qallerlugit iliveqarfimmik angajaamik pilersitsinissaq tassani suliarineqarpoq. Suliarimannittussarsiuussinerit ingerlaqqipput. Ajoraluartumik tassa aasaanerani suliaq ingerlasissaanikuugaluarpoq kisianni tassa ilisimaneqartut aamma entreprenørit suliarimannittussarsiuussinerit ingerlanneqartaraluartut mittarfissaq ulapputaanermi tamakkunani sulisussarsiorneq ajornakusoornikuusimavoq. Suliarinnittussarsiuussineq tassani. Taamaammat suliaq ingerlaqqippoq maannakkut neriuppugullu aningaasaliissutaareernikkut taakku atorlugit. Ukiut tullissaat ingerlanerani. Tappinga piareerneqarumaartoq. Kisianni aamma oqaatigissavara kommuneplanip suliareqqinnerani uani timitsinni aamma iliveqarfissami piareersaanissaq ilanngullugu suliassatsinni ilaasissaavoq. Taakani timitsinni neriuppugut. Ujartuinerit pitsaasumik inissiffissamik torratsimillu aamma nassaarfigiumaartut taamaasilluta siunissamut ungasinnerusumik. Taakani aamma iliveqarfimmi peqalernissaq allaqqunneqarsinnaagunanngimmat. Tassa qujanartumik aamma ilagiit sinniisai aammalu provsterput. Aamma tassani suleqatigivarput, peqatigalugu oqaloqatigisarlugu. Ajornartorsiungaatsiaratta aasaq aallartikkatta, ingi iliveqarfik, Fiipi Seqqap ataa iliveqarfinngoqqinnikoq. Koorujussuartarnermini upernaakkut ajoraluartumik nunatalerluni kuutarami. Ajoraluartumillu aamma ilivit ilai uleeristaanik issilaatigut kuuguttarlugit, taava ilivit ilai nuisoortarlutik. Sanningasuut ilai uppittarlutik. Tassa imaannaanngitsorsiornikooqaagut aamma taanna pillugu ilisimaneqartutut aasaq. Innuttaasut naammaginnikkunnaarlutik aamma kommune saavani qamani katersuullu oqariartuuteqarnikuupput. Taamaammat suliaq pimoorutivillugu ingerlannikuugatsigit tassa ingerlaqqippoq taanna, neriuppunga ukiut tullissaanni iliveqarfiit tappissuma. Ilanissaa iliveqarfitoqqap qulaani. Piareersarluni naammassineqarumaartoq. Naatsorsuutigineqarpoq tassani 200-300 tungaanut immaqa inissaqarsinnaassasoq aaqqissuulluaraanni. Taamaammat ukiorpaalunni taamatut inissiinissaq inississinnaasassaq taanna neriuutigivarput. Taava tassa asfalterineq imaannaannginnikooqaaq aamma. Ukiut manna asfalterinngitsoorpugut, Nanortalik Narsarlu asfalteriffigineqartussagaluarpoq, tassa ajoraluartumik asfaltiliorfimmi aatiterissitaat pisoqaakulooqigami asereernikuugami. Aamma attaartissaani ajornartorsiortukuluunikuugami pissarsiornermikkut. Taamaammat maannakkut nuannaaqaagut mittarfiliortut asfaltimik aatitsivianik aamma kingornussaqaleratta, kingornussigatta, tigisigatta. Taannalu atorlugu naatsorsuutigissavarput Nanortalimmi Narsamilu aasamut asfalterinerit ingerlanneqarumaartut. Qujanartumik aamma mittarfiliortut piisaakataarallarsimallutik asfalterujorujorujussuarmik, sippuerujorujussuarlu piniarnikuusimagami. Taava tassa kommunimut tunniuppai containerit 20 fod 46. Containerit 20 fod 46, asfalt aatitassaq. Taamaammat neriuppugut Kommune Kujallermi illoqarfiit tamarmik asfalterneqarsinnaagimaassasoq taanna atorlugu siunissami. Nunaqarfiillumi immaqa. Taava taamaasilluni asfalterineq tassa aamma sioqqat ujaraaqallu atikkami sinneri tamaasa kommunimut tunniuppai. Tunniuppaat taamaasilluta. Neriuppugut aasaq asfalterinerit taakku pilersaarisiorluariarlugit pineqartinneq ingerlalluarneqarumaartut. Malinnaatilimmik illoqarfinni pineqartuni takuneqarsinnaasumik. Taava oqaatigereerikkattut kommuneplani suliarilerparput pingaartikkuloorlugu. Taamaammat aamma avataaninngaanniit sulisussarsiorluta maannakkut kommuneplan suliarineqarnera ingerlatilerparput. Neriuppugut taanna aamma erniinnaq piareerumaassasoq taavalu ukiut nutaat aallartinnerani kommunalbestyrelsimi aamma saqqummiunneqarumaartoq, taava tusarniutigineqarluni innuttaasunut peqqusut malillugit. Ukiut tullissaanni piaartumik akuerisamik atulertumillu kommuneplaneq nutaaq atulerniassammat tassa pisoqartussaaqaaq oqaatigisatsitut sanaartornerit annertuut ingerlasut periarfissat nutaat takkussuutut, illoqarfinni tamanna aamma suliarineqartariaqarmat kommuneplan pimoorutivillugu suliassatsitut ingerlatissavarput. Taava tassa nuannaarutigivara aamma malillugu aamma angalaalaarnitsinni peqataagatta Narsami, Narsarsuarmilu. Taavalu sulisorisagut allagullu aamma naapisimaalaarpagut piffinni taakkunani. Aammalu maani illoqarfimmi Malip aamma oqaloqatigillattaarpai immikkut ingerlatsiviit assigiinngitsut suleriaatsiinik tulleriiaarinerunillu aamma aaqqissuussinissaq eqqarsaatigineqarpoq, pingaarnersiuinerit ingerlanneqassasut. Ukiukkut aputaajaasarnerni utoqqaat allallu pisinnaasallu killilimmik qanilillutik aamma pingaartinneqarlutik. Tulleriiaarinermik inissinneqarnissaat, sullissineq, sukumiisut pitsaasorlu aamma qulakkeerusoqigatsigit. Neriuppungalu aamma, ukiut ingerlaneranni ila atortuleqigamik. Ingerlatsivigut tamarmik atortuleqaluunngornikuupput, pisoqalisuukuluunikuupput aqqusinerni allanilu sullissisugut. Aamma eqqaavissuarni aamma sullissisugut atortuluttukuluupput, taamaammat teknisk chefitaarput, oqaloqatigiinnitsinni, kissaateqarfigivarput misissuissasoq, qanililluni aamma Miljøfondi aqqutigalugu, atortorissaarutinnik aamma nutarterisinnaaneq, angineqarsinnaanersoq. Taamaasilluta sukkanerusumik aaqqissuussinerit taakkua iluatsissinnaaniassammata aamma. Neriuppunga aamma pisariaqavikkamimi, taava, nunaqarfinni aamma eqqakkanik aallertarneq isaani ikuallaavissuassaat taakkua Sisimiuniit Nuummiittullu kiisami ingerlajartuaalerput. Taamaasilluta aamma neriooqaagut aallertarnerit akilikinnerusut, ingerlalissasut taamaasilluni, katersuuttoortarnerit poortukkanik eqqaavitsinni annertoorujorujussuanngorpallaarnatik pissassat. Tassa uninngavallaaleraangat aamma tulukkat allallu ila alitserlugillu puuliat tamakku poortukkat, isimagisaramik. Ajornartorsiutaaqigami. Taamaammat neriuppugut isaani aamma, aammalu nunaqarfinni aallertarnerit eqqakkanik aalaakaanerusut aaqqissuulluakkallu aamma ingerlakkumaartut. Taava iluatsillugu aamma ilisimatitsissutigissavara tassa akuerinikuugatsigit Kommune Kujallermi isaanip siulersuisuini økonomichefferput Arne issialissasoq. Tassanilu aallartinnikuuvoq. Ataatsimiikkiallattaarluni aamma, ataatsimiillattaarluni pilernik ilisimavarput, neriuppunga aamma soqutigisagut illersorluartarumaaraat isaanimi taassuma. Taakkuupput uanga, saqqummiukkusutakka amerlavallaanngillat aamma, sivikitsunnguamik oqalunnut nuannarisukuluugakku. Asuli tusarnaartiinnarusunnasi tamassi. Apeqqutissaqartoqarani kisianni apeqquteqartoqarsinnaavoq. Sofus Hansen. Uangaana apeqqutigerusukkuit ilioqqarfimmi ajornartorsiorpallaarsimaqigassi ikuallaavimmi, toqusi ikuallaaviini, eqqarsaateqarnerpusi apeqqutissaaq siulleq. Taava aappaattut eqqaaveqarnermut tunngatillugu igitsiartortarneq. Kiap, qanittutut nakkutigineqarpa? Assersuutigalugu uanga suliffinni ullut tamaviisa ilaanni marloriarlunga igitsiartortarpunga. Tamakku qanittut takstblad ullaaq eqqartorparput. Tamakkuuku eqqarsaatigalugit qanoq nakkutigineqarpat. Suliffeqarfippassuugami Narsami igitsiartortartut. Tamakku tamavimmik nakkutigineqartut nalunaasoqqissaarneqarput. Ja, tassa pulaaratsigit Narsami maanilu eqqaavipput, pulaarparput ungasinngitsukkut malillugu. Siullermik oqaatigissavara tassa Narsami ingerlariaasia taanna, tassa taamaaniartussaagaluarpoq, nakkutigineqartussaagaluarpoq tamarmik. Aamma, allattuiffeqartussaap, allattuiffeqarpoq. Kisianni maani, nalunngilarput, maani ingerlatsivimmi taamatut allattortarpaat biilit takkutut tamaviisa. Aamma, sanaartortut allallu annertuunik igitsiartortartut ima isumaqatigiissuteqarfiginikuusimavaat namminneq allakkiartortarpaat. Uani allaffissaminni ataasiarpugut maannakkut ullumikkut marluk taamatut. Taamaammat, arlaatigut iluarsassartaqassapput taanna allappaa. Apeqquteqaatigissavaa Narsami ingerlatsinni Nanortalimmilu qanoq ingerlanersoq. Kisianni maani malunnarpoq ajunngivissimik maani ingerlakkaat. Ippassaaninnguaq pulaaratsigit maani, eqqaavilerisugut taakaniittoq. Allappaa. Taava una ikuallaavi tassa soorunami tamatta kissaatiginartikkaluaqaarpoq taanna. Aamma nalunngilara Nuummi, misissortinneqarnikuusoq. Kisianni tassa taamani paasineqarnikuuvoq millionerparparujussuarnik taakku ikuallaaviit naleqartut. Taamaammat Nuummi Isaasilerlugu immaqa peqartigalutik pisaarnikuunngillalli aamma suli. Imaannaanngilara tukuluup aamma ilaatigut eqqaaneqartarpoq kalaallit kulturiminnik aamma ikuallanneqassanngilanga uanga tamakkuninnga ilaa tassa aamma apuussiffigineqartartut malunnarput. Inuit ilai tassami assigiinngitsunik sungiusimannginneq taamatut periaatsinnik allanillu. Aamma aporfigilaartannguatsiarpoq. Kisianni tassa ikuallaaviit taakku immaqa kommunip pilersaarusiornitsinni ilanngullugu maannakkut nutaamik misissugassatut ilanngussinnaavarput taava siunissami uterfigillattaarlugu ilami inuunikkiartuinnartussaavugut aamma nalunngilarput iliveqarfiit qanoq maannakkut inuutitsigileraluttuinnartut aamma amerlatsikkiartorlutillu. Ativisussat. Ja. Karen Marie nappaanikuuvoq, aamma Minik nappaanikuuvoq. Qujan. Ukunuku oqaruk 46 containerit. Tassa taava containerit ilanngullugit. Tassa naatsorsuutigivara ilanngussimassagaa. Taava ila tassami. Det er bare et forslag, ila arlaatigut immaqa aamma inissiaqqanik atorsinnaagaluarpoq ilaatigut taamatut sananeqartarami ungdomsboliger eller et eller andet. Det kunne det jo måske bruges til, ila amerlangaarmat 46-rpassuasi. Ilumut. Taavalu una iliveqarfinnut naluara uani tunnganersoq kisianni maani pisortaq tusarnaarunarami immaqa ila massakkut una iliveqarfik nutaaq ilivitoqqamiitsoq, tukangaarami ornillugu iluamilluunniit sammiveqanngitsoq iluamik iliveqarfiit imatut inisseqqasut. Neriuppunga nutaanik sananeqalerpat torersumik, aqqutissaqartoq inuinnaat pisiffissaanut peqassasoq. Ilumoortumik iliveqarfik ilaa aamma kusanartussaavoq isigiuminartussaavoq. Taamaakkami nerioqqaanga sananeqarpat kusanarnerusumik ilumoortumik, tassami iliuuseqassasoq systemeqarnerusumik. Ilumut qujanaq apeqqutsinnut. Siullermik container ilumut isumassarsiatsialaavoq. Imaassinnaavoq aamma misissorneqarsinnaasut taakku ilanngullugit taamaasillutik. Taava una, nalunngilara iliveqarfiit taanna suliassaq maannakkut, pilersaarusiaraat titartarlugu allaat. Taava imatut, ima iliorlugu, planiusaliorlugu tassa aqqutissaq kusanartoq aamma. Aamma nalunngilarput maani nunatsinni nuna iliveqarfigilertagarput tassa apeqqutaasarami assaaffigisaannik qaasoqarpa, ima ujarakulooqarpa, ilaanni taamaammat una kisianni immigaasissaagami sioqqanik issunillu, 2 meter sinnilaarlugu annertutigisumik immerlugu iliveqarfiliassaagami. Taava ajornannginneraagassimik assigiiaarnerusumillu assaaffigineqarsinnaasissaasoq taanna. Nunap nammineq sananeqaat taanna immaqa aporfeqarpallaarnani. Taamaammat isumalluarpunga. Uanga aamma taanna kissaatigissukuluugakku, aaqqissuussaanerusumik aamma, kusanarnerusumik assigiiaamik sanileriiaamillu ilioraaneq. Aamma inissami annikinnermik pisariaqartitsissaagami taamaasilluta inuit amerlanerusut, iliuut amerlanerusut inissinneqarsinnaanissaa aamma qulakkiisagatsigu. Qujanaq. Ja, piffissaq eqqarsaatigalugu, siulittaasut allat aamma saqqummiussissaapput. Meeraqarteqarpoq. Taamaammat en time iluanni naammassisinnaagatta qujanassaqaaq. Hans Erik takivara nappaassutit, massakkut Minik apeqquteqariarluni Hans Erik. Taava isumaqarpunga siulittaasup tullianut ikaarsaassasugut. Yes, Siumut qujanarsuaq saqqummiussannut, uanga apeqqutissakka teriannannut tunnganngillat. Kisianni imaattoq. Uaniuna, apeqqutigilaarusullugu Nanortalimmi piniartut aalisartullu puttaseqarami naluara, ilissi atissinniinersut. Nanortalimmi puttasoq ajoraluartumik navianartumik inissisimagami massakkut aserfallassimagaarmat piniartut aalisartullu puttasigisaat arlaatigut eqqumaffigineqarnersut taanna apeqqutigilaarusullugu. Ja, qujanaq apeqqutinnut Minik. Ja, tassa eqqumaariffigivarput tassa apuussiffigineqarnikuugatta. Taamaammat teknisk chefip maannakkut isussuupaanga. Suliarimannittussarsiorneqarpoq maannakkut Nanortalimmi puttasoq aaqqiivigineqarnissaa. Tassa teknikkimik ataatsimiititaliami aamma ataatsimiikkatta eqqaaneqarmat eqqartornikuugatsigit. Taava aningaasat taakkua maannakkut pigisagut atorlugit aaqqiisoqarnissaa siunertaralugu suliarimannittussarsiorneqarpoq. Mamarnerpaanguatsiarama apeqquteqaqattaarpaa. Hans Erik, illit? Qujanaq, tassa teknikkimik avatangiisinut ataatsimiititaliap siulittaasuata saqqummiussanut qujanaqaaq ersarissunut. Una aamma nunaqarfinnut kujasinnerusunut puttasiit aserfallatsaalinissaannut aammalu iluarsartuunissaannut tunngasunut apeqquteqarfigerusuppakka. Kiisalu kommunalbestyrelsimi ilaasortannguat oqaluuserisassanngortinnikuuara teknikkimik avatangiisinullu ataatsimiititaliamut akiorineqarnikuullunili Nanortalimmi arsaattarfiit qulliit iluarsinissaannut tunngasut. Kisianni taakku suli uterfigineqarnikuummata iluarsineqarnikuunatillu. Sikuloq paaserusuppakka. Taakkuugallarli. Qujan. Ja. Qujanaq Hans Erik. Ja, tassa puttasit maannakkut eqqartullattaarpagut teknikkimik ataatsimiititaliami aamma ataatsimiinnitsinni. Taamaammat maannakkut killiffississavagut tullissaani ataatsimiinnissatsinnut. Aamma qanoq inissisimanerat paasiniarlugit. Taakku aallaavigalugit upernariaanut pilersaarusiorniarsarissagut arlaatigut aaqqiissutissanik, upernaamut aaqqiisoqarnissaa taanna qulakkeerniarsaralugu puttasit tamaasa nunaqarfinni ilanngullugu eqqarsaatigalugit. Taava una arsaattarfik tassa tupaallalaarpunga iluarsineqarsimanngimmat ilumoorputit, ataatsimiikkatta aalajangernikuuvugut, taakkua arsaattarfimmik aningaasat atugassat immikkoortinneqarsimasut atorlugit suliarineqarnissaa naammassineqaqqullugu. Malik paasinialaassavaa, allappaa, neriuppunga aalajangertareernikuugatta aningaasaliissutaasut taakku iluanni iluarsineqartussat taakku annertorpasinngimmat ajornartorsiutit. Taamaammat neriuppunga aaqqinneqapallassinnaajumaasassaq tassa ukiuuneraniliini arsaattarfiit aamma pinnguarfigineqartarnerit taakku takussaasarmata nuannarineqartarlutillu. Neriuppunga. Malinnaaffigilaarusi angerlarissi Nanortalimmi taava kalerriilaarlusi iluarsineqarnersoq, iluarsineqannginnersullu ilisimatitsissutigilaarlugit piffissami aggersumi. Ja. All right. All right. Qujanaq. Ja. Tulliannuusuugut Minik Serrano Frederiksen. Yes, qujanarsuaq. Tassa uani kulturimik sunngiffimmi pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliami siulittaasuuvunga. Tassani suleqatigiinnerput ajunngitsorujussuuvoq massakkut, ataatsimiinnerit assigiinngitsut pinikuupput. Taavalu ilanngullugu missingersuutinik suliaqarnikuuvugut atorfilittar peqatigalugu. Taakku aamma sivisisimapput, qujanartumillu ajunngitsorujussuarmik inerneqarput maannamut. Assigiinngitsunik illoqarfinni pingasuni taakkunani pisoqaqattaarnikuuvoq, kulturikkut pikialaarfiit assigiinngitsut ingerlannikuupput Narsami, Qaqortumi Nanortalimmilu, assigiinngitsut soorlu nunatta isiginnaartitsisarfianinngaanniit takkuttoqarnikuuvoq taavalu Cirkus Arena aamma iluatsilluarpoq, Kujataani tigulluarneqarpoq, taakku nuannisartitsilluarnikuupput. Taamatullu aamma filmertitsinerit ilaatigut aamma Kujataani ingerlanikuullutik. Taamatullu uani kingullertigut aamma nuannarineqarluartoq iganermik pikkorissaasoqarpoq, Narsami ingerlanneqartumik taava Nanortalimmi. Taakkua aamma tigulluarneqartukuluupput, peqataasoqarluarlunilu. Taakkua iluatsilluarput massakkumut aamma timersoqatigiiffiit siulittaasui aaqqissuiffigineqarput imattaallu tassa timersornermut seminar ingerlanneqalerpoq maani Qaqortumi. Tassani imminut nukittorsaanngornissaat assigisaanillu ingerlanneqartussamik tamaani katerisimalerput Kujataani timersoqatigiiffiit tamarmik qujanavissumik. Tassani aningaasanik immikkut ujarlernikuuvugut, tassanilu aamma nassaarnikuuvoq atorfilittarput qujanavissumik. Taamaasillutik timersoqatigiiffiit ingerlanneqartussanngorput. Ukioq manna aamma pinaveersaartitsinermut tunngasut siornatigut iluamik sammineqarpallaarnikuunngitsut massakkut ukkatarillugu aallartinnikuuarput, oqaluuttarlutalu aamma pisarpugut ataatsimiinnermilu aamma eqqaaneqallattaasarlutik. Ataatsimiititaliaq qeqqatigut avinnikuunera uagutsinnut iluarpoq, siornatigut meeqqeriviit atuarfiillu ataaniinnikuugami kulturimut sunngiffimullu pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliat. Taanna namminermut angisoorujussuugami, meeqqeriviit atuarfiillu nalunngilarput susassaqarfik annertuallaarpoq, kulturi tassani aamma ataaniissapput. Qujanavissumik qeqqatigut avinnikuunera sulisunut iluarineqarpoq, taamatullu aamma ataatsimiititaliami sukkanerusumik periusi ingerlanneqarlutik uagutsinninngaanniit. Taamaasilluta aamma assigiinngitsut pikialaarfiit eqqumaffigillualernikuullutigu. Ilanngullugu anguniagassatsinnut uani ilanngunnikuuarput Aappaagiminngaanniit Kultur Ugemik taasartagaat massakkut atinngilaq. Inuiaat ullorsiortarpugut ulloq ataaseq. Kisianni taanna sapaatip akunnera kulturisiorfik Aappaagi uteqqinnissaa tassa aalajangiisimavarput. Naatsunnguamik taamatut ilisimatitsilaarlugu. Ja. Pikkori. Pattaatilaartigu. Stina, apeqqutissaq. Ja, uanga una iganermik imaat sammisaqartitsisimaneq assorujussuaq torrallataasutut isigigiga. Meeqqaninngaanniit inersimasunut utoqqasaanut ilaqartut isigalugit assukuluuq nuannerpoq. Taava apeqqutigilaaginnarusullugu maani aamma ingerlanneqarnissaa eqqarsaatigineqarnersoq. Qujanaqaaq Nanortalimmi Narsamilu ingerlanneqarmata. Tassa taanna siunertaagaluarpoq aamma Qaqortumiinnissaa, kisianni tassa ajoraluartumik igasoq. Taanna pikkorissaaqattaartoq aamma allanik isumaqatigiissuteqarami illoqarfiup tullia Paamiunut aallareernikuuvoq. Kisianni tassa una pisoq ilinniutigivarput, aamma takuarput innuttaasut soqutiginnilluarput, takkupput, peqataaqapput, uumarsaataavoq illoqarfinni tamanut, nammineq kalaallit nerisassaatitsinnik qanoq sassaalliornissaq pineqaramik. Taava uani ilinniutigillugu Qaqortoq aamma peqataanissaa Aappaagimut arlaatigut aaqqissuinissamut ammasorujussuuvoq. Ja. Ja. Anders. Anders Olsen. Yes, ataatsimiititaliap siulittaasuanut saqqummiussanut qujanaq, tassa sammisaqartitsinerit taakku soorunami tassa imminut ajunngitsorujussuupput aamma iluarput aamma taamaattussaavoq. Kisianni taassuma kulturip iluani assigiinngitsunik atortorissaarutinik inerisaalaarnissat naluara ataatsimiititaliami immikkut sammisarnikuunerisi. Assersuutigiinnarlugu kanani aasami ilaatissalluta eqqaani scene kusanartorujussuaq Qaqortumi pigineqarpoq. Taanna soorunami nuuttaqattaarneqarsinnaagunaraluarpoq kisianni Qaqortoq Narsarlu taama itsimi aamma pisaartinneqartuuppata. Nanortalik Narsarlu pisaartinneqarsinnaasuupput. Ilami piniarsarigakku uanga. Imaat. Tassami taamatut inerisaalaarsinnaasuugut aamma Qaqortumi Narsamilu, takujuminarsaalaarluta, ullutsinni naleqqussaalaarluta, ila Nanortalimmi qisuit atorlugit, presenning atorlugit sceneliortarnerit taakku piupput, taanna tulluarunnaarpoq. Taama taassuma saniatigut assersuutigalugu aamma illoqarfiit orpiit ikinneqartussanngussapput. Nuannersukuluusarpoq oqalugialaartarnerit, tussiaqattaarnerit, kisianni aamma tussiaqattaarnerit ungasialaarlugit tusaaneqarsinnaaneq ajorami. Soorlu tamakku arlaatigut atortorissaarutinik inerisaalaarluni misigisassaq qanilaartunngorlugu inunnut. Immaqalu tappavunga, ila. Taanna Immikkut imaatilaaginnarikkaakku. Taalaaginnarusullugit aamma atortorissaarutit tungaatigut inerisaalaartariaqartutut misiginarmat. Akinnginnerani Ivalu aperitsilerpara. Aa, Angerla siulliuvoq. Angerla. Tak. Ja, qujanaq, Mini saqqummiussannik ersarissumut. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq aamma Kommune Kujallermi kulturikkut ingerlatsinerup pitsaassutissaat qaffassarnissaa. Aamma una ukiuni siuliini Kujataani avannaaninngaanniit allaat tusaamaneqarluartartoq kulturråd qujanaqaaq aamma uterteqqinniarneqarmat. Tassa taanna pisuussuterput aamma tassa maani, ingammik aamma ukua imaattut eqqumiitsuliortut nipilersortartut assigiinngitsut ineriartorfigisartagaat. Tassa aamma nalunanngitsumik massakkut sinerissatsinni siaruarsimasut tassa, Kujataaninngaanneersuupput, nipilersortartut qaffasissut, taavalu eqqumiitsuliortut qaffasissut. Taamaakkami, kultureqarnikkut ingerlatsivik Kommune Kujallermi, qaffasittuaannarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma pinaveersaartitsinermut sunniuteqarluartarami. Ukua, ilumoorpoq Anders oqaasii, kulturilerinermut imaluunniit tamakkununnga sammisaqarnermut atortorissaarutit nutartertariaqarput immaqa, ukiut 20 matuma siorna ilaatigut atortut pisiarineqarsimasut suli massakkut pisiarineqarput. Ungasinngitsumik Danmarkimiippunga, assigiinngitsorpassuarnik saqqummiisoqarpoq. Massakkut soorlu assersuutigiinnavillugu timersortarfimmi scene ikkussortakkat, immaqa en time tungaanut ikkussorneqarsinnaapput kisianni soorlu massakkut atortorissaarutit misissoqqikkaanni scenit. Ajornaannerujussuarmik oqinnerujussuillu, tamarmik niuliinnaq pisariaqartitsinngitsut, pisiassaalernikuupput, baarit ikkussuuttakkat silami atorneqarsinnaasut. Taamaakkami soorlu aamma ukua nipiliutsinnut tunngasut, soorlu erinarsoqatigiit eqqaaneqarput. Siorna, upernaaq timersortarfimmi erinarsoqatigiit, erinarsoratta aatsaat taama immitsinnut tusaalluartigaluta aatsaat taanna nipigitsigaluta, saqqummiuvugut pissutigalugu pitsassuarnik mikrofoneqaratta. Taamaakkami ilaa Kommune Kujallermi atortut nutartigassaapput. Massakkut atortorissaaruteqarpugut oqimaatsorujorujussuarnik allat immaqa 30 kilo tungaanut oqimaassusillit. Suli oqimaanneq 50 kilo tungaanut højttalereersuit oqimaassusillit. Kisianni ullumikkut, inummit ataatsimit kivinneqarsinnaasut suli taama pitsaatigisut immaqaluunniit suli pitsaanerat atortorissaarutit piniarneqarsinnaanngornikuupput. Assersuutigiinnavillugu ullumikkut Qaqortoq eqqarsaatigissagaanni kulturilerisorput, orpiliaq ikiliivippoq, ulapittorujussuusussaavoq, assartugassarpassuit, imatut assappassuarnik suleqatissamik tigoriaannarnik peqanngilaq. Taamaakkami ilaa siunissaq eqqarsaatigalugu oqilisaanissaq aamma atortutigut taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Apereteqqaarsinnaavat. Ivalu? Uanga aamma angerlananngiinnarlugu. Qujanarujussuaq kultur ima pitsaaliuisullu immikkut udvalginngornikuunera. Taanna uanga aamma kissaatigerujorujussuarnikuuakka. Uanga isumaqartuaannarama. Pitsaaliuinerlu kulturilu tassaappat aamma inunnut ilaqutariinnut inunnut nukittorsaataasinnaasut aaqqissuisarnerit tamakku. Socialimik aningaasat appartissinnaavarput kulturimik aningaasaleerujussuarnikkut. Ila ukiut ungasittartut 50 eqqarsassagutta. Ilumoorpoq aamma teknikkikkut atortugut 30 kilokkaarsuasi tamakku angerlarimmat igissavakka. Assartorlugit sussaanngitsut ila. Taamaammat qujanartumik aamma taakku neriuppunga uani qinigaaffimmik aamma tassani inerisaarujussuassasugut. Tupersuaqanngilagulluunniit. Tupersualeertarpugut suna tamaat atortuusinnaasut atorlugit. Una iganermik imaaterneq, ingerlatitsineq. Tassani siunertaa unarpiarpiaat ateqarpoq gastroturisme, taanna igariaaseq. Taava imaappoq takornarissanut sassaallersinnaanermut ilinniarpugut. Mikisualukkuutaavara tamakku. Taamaakkami aamma pinngitsuunnani neriuppunga maani ingerlanneqarumaartoq. Immaqalu aamma siunissami ingerlanneqartarluni. Kultur ugertalerneq, qittalerneq, Qujanarujussuartimik utertinneqalerpoq. Aningaasaliiffigineqarpasippoq, uani taaneqanngikkaluarpoq, kisianni nalunngilara aningaasaliisoqarpoq kultur uagut ingerlateqqinnissaanut illoqarfinni tamani. Taamaammat isumalluartorujussuuvunga uanga aasami aamma kultur uagutsitsinnissamut. Kultur uagutsitsisarsinnaanikuunngilagut, aningaasat tassani atissagaluarutsigit sapaatip akunnerani inuiaat ullorsiornerup nalaani taava ukiut sinnerit sussaqarneq ajorpugut. Taamaakkami qujanartumik immikkut aningaasaliisimagussi aamma tassunga. Taava angallassisarnermut tunngatillugu qujanaqaaq aamma qaqikkakkit angallateqaavinngilagut. Atorniaqattaartarpugut illoqarfimmi biilinik nipilersortoqassapput arlaannik ataatsimiittoqassapput kisianni tassa biilissarseeqaarluta soqqaarluta. Taavalu aamma Narsami biili ajornaativinnaannginnami kommuni qassinik biileqarnerput immaqa marluk pingasut. Arlaatigut 4. juulinnguanilluunniit qamutilerlugit oqilisaaterujussuussalerpoq kulturilerisut pilerneqarsinnaasuugut. Qujan. Ja. Mini akissuteqalaariarlutit Margrethe. Yes, qujanarujussuaq tamassi ima oqaasersut tusaavakka aamma eqqartortarpagut taakkua oqaatigisarsi tamarmik. Ilumoorpusi atortutigut kinguusaaqavugut taamatut oqarluaannaraanni. Uanga aamma nammineerlunga nipilersortartuugama atortut eqqumaffigilluartorujussuuakka scenemut tunngasut aamma. Imaanngilaq immaqa toqqaannaq ataatsikkut tamaavisa naammassissagipput. Kisianni uani angerusutaat annerpaartaaq ukiuni sisamani taakkunani atortutigut ineriartortipallannissarput. Immaqa qinigaaffik naavallaartinnagu tamarmik pigilereersinnaagatsigit iluarsuaasoq. Taakkua eqqumaffigilluarpakka aamma tusaatissatsigivakka. Margrethe aamma pequtissaq. Qujanaq, kulturilernermi pinaveersaartitsinermini siulittaasup saqqummiussatut nuannersorujussuupput. Qaqortup tunngavilerneqarneraninngaanniit ukiut 250-iliivut ukioq manna. Uagut aamma aningaasaliiffiginikuuarput millioninik kisianni aningaasat atorneqanngippata taakkua aamma uterteqqinneqartussaallutik, imaluunniit taakku suleqatigiissut allat aamma aningaasannanniarsinnaanikuupput, killiffimmunut tunngatillugu aningaasalereqqammeriaratta assut issannginartorujussuugami aamma taakku taakkartorneqanngimmata aamma innuttaasut aningaasaatigimmassuk paaserusunnartorujussuugami aningaasat taakku sumut killinnersut. Qujanaq. Yes, Margrethe akissutsinnut qujanarujussuaq. Tassa uani aamma Qaqortoq tassani 250-iliinerani atatillugu 1 millioninik illikartitsisoqarnikuuvoq, taakkua ukiumi siaarlugit tassa atorneqartussanngornikuullutik. Massakkut naatsorsuinerit ingerlaleruttorput, maannamut oqaatigipajaarsinnaasarput 700.000 missaani atornikuupput. Kisianni suli misissuinerit ingerlapput. Oqarluarsinnaavoq ajunngitsorujussuarmik siunertaminik atorput. Aamma illoqarfinni malugilluarpaat. Kisianni tassa 1 million taakkua tamakkinngitsuulaarput. Kisianni suli ukioq naanngilaq. Maannamut 700.000 sinnilaarlugit atornikuupput. Kisianni tassa suli aningaasartaqarput, suli aamma misissuisoqalaarpoq, ilumut taama annertutigisut atorneqarsimanersut. Eqqumaffigineqarpoq taakkua iluaqutaanikuupput aamma illoqarfimmi pikialaartitsinermut. Ja, torrak. Qujanaq. Minimmut qujanaq, tulliani ingerlaqqissuugut. Tullinnguuppoq Karla Egede Bisgaard. Paasissakka tamanna. Aha, takanna. Qujanaq. Isumaginninnermi ataatsimiititaliami piffissarititaasut soorunami ataatsimiiffissat malillugit taakku ataatsimiititaliami ataatsimiittarpugut. Akuttusuunik ilaasortat pisinnaanngikkaangamik sinniisumik piffissaagallartillugu aggersitsisarput. Taanna nuannaarutigivara uagut ataatsimiititaliami tunniusimalluarluta ataatsimiigiartaratta. Aamma imaannaannginnami ilaatigut suliarisartakkagut. Innuttaasuninngaanniit saaffiginnittoqakkulalertarpoq kisianni aamma piffissap ilaani Tassami. Piffissaq sivisuulaartoq ingerlasarpoq soqaavinnani. Maani oqaluttuarissanngilakka sunaanersoq kisianni peqarujuulaaginnaavittarpoq taava pisortanut, isumaginninnermi pisortanut, ingerlateqqittarpakka. Annertunerusumik, annerusumik imaatinngilanga. Maluginiaannarpara ilaatigut innuttaasut saaffiginnikkaangamik isumaqarteqartuulertartut uanga nammineq, nå, suliaq taanna uanga tiguara, taava uanga suliarilissavat. Ila taamaateqannginnami taanna iluatsillugu erseqqissaatigissavara. Uagut qinikkatut suliassagut suliarissavarput taava ingerlatsivinni inilerineq suliassartaat suliarineqartarmat. Kisianni killiffiit uku arsaarinnissaq taanna avataat isigissagaanni, utoqqarmiunut tunngasoq taanna, ingeqqaaratta, inginniariaratta initinikorujussuaq maannakkut nuannaarutissaagut toqqissipput, sulisut ilaatigut sulinngitsoortoqalaartaraluarluni suli, utoqqaat illuinnarni allanilu, sullitaqarfitsinni. Pitsanngoriaateqarpoq aamma nersigassaapput tassani Karinnikkut, Hans Jørgukkullu suliaqarujussuarnikuupput taakkua, sulisinni aamma Kirsten ateqarpoq. Taakku qujaffissareqaarput. Tassa annerusumik imaateqanngilanga. Killiffik aallaavigalugu ilisimatitsissaqanngilanga. Kisianni tassa ataatsimiittarpugut aamma qilanaarpunga tulliatut ingerlannissaa. Qujanaq. Ivalu Motzfeldt. Kaarla una apeqqutigilaarusullugu, tværfagligt samarbejdsudvalg, eller illoqarfinni tamarminni taanna pigineqartartoq. Atuarfeqarfiit, sociali, politi, napparsimmaveqarfik, ataatsimoorfigisartagaa uninnganikuunaramik illoqarfinni, taava aallartisaqqinnissaa ila eqqartornikuugatsigit. Una ilisimasariaqarparput taassuma aallartinnissaa pingaartorujorujussuartut uanga isigisigakku. Maannakkut ullutsinni tusaamasorujussuuarput ADHD-rtut iisartagaat illoqarfinni atigaarpalittorujorujussuupput inuusuttut. Aamma ullumikkut tusarpara LSD, LDS, LSD. Allallu aamma iisartakkat aamma illoqarfinni takissaalersimasut. Taamaammat piaarnerpaarpoq aamma taanna aallartikkusunnaraluarpoq udvalget, TSU, tamakkuninnga aamma suliaqartarnissaa uanga naatsorsuutigigakku. Nå, TSU ingerlapput. Narsami ingerlasoqanngilaq. Illoqarfiit tamarmik peqartarami. Okay. Nalunngilara Qaqortumi ingerlasoq kisianni, Narsami aamma peqataasussaqartussaagaluartoq kisianni malinnaaffigissavarput sooq Narsami pisoqarsimanngitsoq suli. Qanormaa naluneqarpoq aamma saniatigut. Qanormaanna, ateqarpa anstaltilu taava aamma sulisut maani, pisortat assigiinngitsut tassa peqataasut aamma eqqartortarparput assigiinngitsut soorlu, eqqartukkatit. Taakku naapikkaangatsigu aamma politiimut oqarfigisartarparput soorlu ullumi paasisakka tappikani soorunami aamma tappikani, nangeqqissavakka tassunga. Kisianni taanna samarbejdsudvalget, socialimut, atuarfimmullu, politeeqarfimmullu tunngasoq aamma taanna, sooq Narsami Nanortalimmi ingerlanngitsoq tassa paasiniaffigissavara soorunami. Immaqa ilassuteqalaarsinnaassaanga, socialimut tunngasoq aamma. Qanormaanna tassa upernaarli, pisortaqanngilaq socialeqarfimmi, kisianni qanormaanna, stillingsopslageqarnikuuvoq marloriarluta, pingasoriarluta. Taluunniit immaqa genopslageqarnikuuvoq kisianni, Ilimanarpoq qanittumi tassa nutaarsiassamut tassunga tunngatillugu tassa saqqummiisinnaasalluta. Taannartaa tassa oqaaseqarluarnerlunga allaminermut. Ja, Karlamut allamik apeqqutissaqarteqanngippat. Maaliaaraq ilinnut tunniutissavara. Qujanarujussuaq, uanga inerisaanermut ingerlatsimimmi. Ataatsimiititaliat, ataatsimiittartui aalajaallutik ataatsimiigiartarput naammagisimaarinnartorujussuarmillu pitsaasumik oqallittarneq ingerlavoq. Uaguttaaq Karlatulli tassami Inunnik Isumaginnittoqarfimmiittulli utaqqisaagallartumik Kim pisortaavoq. Taava pisortassarsiorneq ingerlavoq kisianni qinnuteqartut aamma ikippallaarmata ilaa. Qinnuteqartitsineq ingerlaqqippasittoq imaattorpara. Uanga tassunga qinnuteqarnermut inuttassarsiuinermut ingerlaneq tassami peqataaneq ajoratta taamaakkami taanna annerusumik oqaaseqarfiginngikkaluarlugu. Kisianni tassa pisortaagallarpoq Kim, taava pisortassarsiorneq ingerlasoq nalunngilarput. Yes. Uagut ataatsimiititaliatsinni annertoorujussuarmik atuarfiit pitsaanerunissaanik, pitsaanerusumik ingerlanneqarnissaat eqqartortarparput. Taakkulu suliniutit annertoorujorujussuarmik aallunnikuuagut. Kvalitetsrapport tigugatsigu paasinarsivoq atuartut angusaat appasittorujussuusut una atuarfiusoq tassami. Apparaluttuinnaavittut ukiuni nutaasuni massakkut. Taannalu tunngavigalugu atuarfiit pitsanngorsaanissaannik qanoq ajunnginnerinissaanut iliuuseqarniarluta, borgmesterillu marluulluta, pisortat atuarfiit pisortai naapinnikuuagut. Tullinnguutilissapput angajoqqaat siunnersuisoqatigiivi. Skolebestyrelse. Sinniisui. Sinniisui. Skolebestyrelsemik taasarparput kisianni. Yes. Taakku naapinnissaat. Angajoqqaat sinniisui nutaapput, taamaakkami suli naapinngilagut, naapinnissaannullu qilanaartupilussuuvugut ivertinneqaqqammerput taakkua. Pisortanik naapitsigatta atuarfiit piumasaqarfiginikuuagut, aamma taakku piumasaqarnikuupput. Pisortat piumasaqaataat annerpaarpaarpaaq. Meeqqat innartarfinni innersuusseqqittariaqartugut. Kommuneqarfik peqarnikuuvoq innartarfinni innersuussutinik, qassinik ukiullit innartassasut. Taamatuttaaq aamma angerlartarfinnut killigititat aamma taakku piumanikuuaat. Uagullu atorfilittanut ingerlateqqinnikuuarput, suli nuinngimmata mamiagilaarpara neriullunga qanittukkut nuisinneqassasoq taakku angajoqqaat aamma pisussaaffimmi akisussaaffimmi igitsiffigisariaqaratsigit. Atuarfiit piumasaqarfigivagut aamma angajoqqaat iliuuseqaqataasarput. Tassa atuarfinni annertoorujussuarmik oqallittarneq pisarput. Taamatuttaaq meeqqeriviit, meeqqerivinni utaqqisut Qaqortumi amerlasoorujussuupput. Taanna aamma pillugu annertuumik ukkatarillugu eqqartornikuuarput. Mittarfinngoriarutta Qaqortumi mittarfik pileriarpat meeqqerivissaaleqineq maani pioreersoq suli annertuseriartarsinnaanera ernummatigalugu eqqartorparput. Qujanartumillu ullumi aalajangiineq pitsaasoq meeqqeriviit, tusassiukup taanna meeqqerivit atorallarnissaa akuersissutaavoq. Taava ventelisti apparnissaa tassani kissaatiginertupilussuulluni. Yes. Meeqqeriviit pitsaanerpaarpaarpaamik angusaqarnissaannut aamma eqqartuivugut, nangit angajoqqaat naammagisimarinninnerat nerisanullu suli pitsaanerusumik angusaqarsinnaaneq eqqartortarpagut. Taanna ataatsimiititaliami tassa ukkitarivarput tamakkua. Innuttaasut oqariartuutaat isiginngitsuusaaginnanngilagut kisianni suliaqarpugut maani annertoorujussuarmik annertuuliutigalugu oqaluttanngikkaluarluta kisianni annertoorujussuarmik maani suliaqarpugut. Taanna angajoqqaanut paasitikkusupparput. Atuarfiit, meeqqeriviit, kvalitet pitsaanerpaarpaarpaaq angerusuttuaannarparput. Majoriaq susassaqarfik annertoorujorujorujussuuvoq. Taassuma iluani piginnaanngorsaanerit, akissarsiat, sunarparujussuit tassani isumagineqarami, taava oqartarpugut, Annertoorujorujorujussuummat arlaatigut aaqqiisoqarnissaa kissaatigalugu uagut ataatsimiititaliatsinninngaanniit oqariartussutigeqattaarparput. Annertoorujussuuvoq aamma misigipput Majoriami sulisut ilaatigut immaqa susassarineqarnertik appasittoq. Taanna uggornarpoq, taamaakkami eqqartortarparput. Ataatsimiititaliamut, aningaasaqarnermut allamulluunniit inissinneqarsinnaasoq. Taava uagut piginnaanngorsaanertaa aamma allamik inissinneqarlugu. Ja. Tassa taakkuugallarput, apeqqutissaqassagissi aamma. Ja. Maria, qamut, apeqquteqartoqarnerluni. Sofus Hansen. Ukiut sisamat Islandimiinnikuuvunga, najugaqarlunga. Islandimiinninni aataavinnut eqqaasat assukuluup eqqarsaatigallaatigerujussuarpara, meeqqat naapittarfiini arlaannik sumiluunniit skilteqartitertarpoq nalunaaqutaq imaasitut meeqqat imaattutit angerlassapput. Imaattutit angerlassapput. Tamakkuninnga eqqarsaatersornikuuisi. Taava inersimasut kialluunniit takusinnaanagit meeraapat takutiinnarsinnaallugu. Massakkut atuarfiit kisiisa pigaluarissi, isumaqarama, isuma itinerulertariaqartoq skiltinik saqqummiussineq peqarissi. Taava aamma skolebestyrelse pitsanngorsaanissamut suleqatiginissaanut qanoq ittut eqqarsaateqarpisi? Narsami ukiut arfineq-marluk skolebestyrelsesformandiunikuuvunga. Nammineq skolebestyrelse suliniarnermini suliassat qinikkanut suliakkiissutigisarpaat. Killormoortussaannginnami. Taanna eqqarsaatigineqarnersoq ilanngullugu. Qujanaq. Ja, Siumut aamma apeqquteqarniarami. Una akilaaqqaapallassi. Yes, una pinaveersaartitsinermut tunngasumik. Kommune Kujalleq ersariffaarutsimik peqarnikuugama atuarfimmi suligallaratta angajoqqaanut maleruagassaq qassinik ukioq qassinik innartassasoq. Quppersagaarannguamik angajoqqaat tunineqartuaannaavinnikuupput ukiut siuliini. Taannali ukioq kingulleq quppersagaaraq takuneqartarunnaarpoq. Taamatuttaaq aamma ukiut siuliani pikkunarujussuartumik ilinniartitsisunngorama meeqqat qassinik angerlartarnissaannut innersuussutit atorneqaleriarput. Taava oqarsinnaalluta arfineq-pingasunik angerlartartussaavoq suli tassami. Ila tunngavissaqarluta. Taakkulu massakkut Skaavimi ilineqarsimapput, ersarikkunnaarsimapput, ilinniartut tassami pisortut naapikkatsigit maqaasivai innartarfinni killiit taakku Skaaviminngaanniit tigeqqinniarsigit peqareerpusi. Ersarittorujussuarmik peqarami taava qaqipparput, neriulluta taamatut klubbikkunni allanilu ersaqqarutsumik ilineqaqqittalernissaat. Yes, kisianni tassa pinaveersaartitsineq taanna imaattorparput. Kommunalbestyrelsinilu qaqeqqissallugu, taakku Skaavip iluaniiginnarpata qaqeqqitassatut siunnersuuteqartariaqassuugut tammavissimappata. Taava una angajoqqaat siunnersuisui. Kalaallisut. Skolebestyrelse. Siulersuisui. Atuarfiit siulersuisui. Angajoqqaat taakku siulersuisuusut atuarfimmi. Ilumoorputit pisussaaffimmik annertoorujorujorujussuarmik peqarput, oqarsinnaassuseqartorujussuupput taavalu uagutsinnut sullissisinnaanissamut tikkuartuisinnaallutik. Tassa taanna uanga aamma perusullugu suunuku uagut suliarissagigut nutaat ivertinneqartut naapinnissaannut qilanaarpugut. Neriullutalu taakku suleqatigilluinnarlugit atuarfimmi ilusilersuineq ingerlassinnaasallugu. Ja. Simon Ja, Simonsen. Apeqqutigilaarusullugu Nanortalimmi atuarfik. Arlaatigut tassa iluarsiva. Ajornartorsiutaanikuunera tusarfigineq ajoratsigu piffissami kingullermi taaneqassaarnikuummat. Aaqqiissutaanikuuvoq, taakku iluaqutaasimanersoq, taava aaqqissimanersoq. Ja, Mariara. Ja, tassa aasaq taannarpiarpiaq pillugu ajornartorsiut Nanortalimmiinnikuuvugut. Taava aaqqiisoqarallarnikuuvoq. Kisianni aamma iluarisimaarinnittut tassami uteqqiaannavippoq ajornartorsiut. Taava teknikkeqarfik nalilersuinera suli utaqqivarput uunga. Kisianni aaqqiigallartoqarnikuuvoq tassunga. Ja. Taama aatigisimagaluarpakka. Ja. Taamaasillutik siulittaasut nalunaarutai naammassisinnaanerparput. Allanut apeqquteqartoqassanngippat, uanga aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaminngaanniit nalunaarutigiumaarpakka, uani borgmesterip ilisimatitsissutaat ataat. Massakkullu immikkoortoq 23 ingerlatissavarput, tassani Hans Jørgen pisortaanerup ilisimatitsissutai ingerlatissavai. Jeg vil sige tusind tak for samarbejdet. Det er mit andet kommunalbestyrelsesmøde og mit sidste kommunalbestyrelsesmøde i den her omgang. Det har været utrolig spændende og været en fornøjelse at arbejde sammen med jer. Jeg er rigtig glad for det resultat, vi kom frem til i dag. Et budget og aflevering af et regnskab, inden, hvad er det nu, vi går ind i det nye år. Meget spændende år. Nu skal jeg lige bede vores tolk om at oversætte, så. Ja, tassa maannamut qujanarujussuaq, tassa aappassaa kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi peqataavunga. Aamma kingulliugallarpoq, piffissaq nuannersimaqaaq, suleqatigiinnerput assut nuannarisimavara. Missingersuutit naammassineqarmata taavalu naatsorsuutit tunniunneqarmata assut nuannaraarpunga. Jeg har haft et godt samarbejde med alle medarbejderne i kommunen, synes jeg. Og hvad er det, dem vil jeg også lige benytte lejligheden til at takke. Jeg har haft et godt samarbejde med samtlige kommunalbestyrelsesmedlemmer og udvalgsmedlemmer, og det synes jeg har været en fornøjelse. Jeg ved godt, at vi ikke altid har leveret i forhold til tidspunkterne på de forskellige dagsordner. Det beklager jeg. Jeg synes, at, hvad er det, vi har arbejdet efter at få løst en masse af de driftsmæssige udfordringer, som vi har haft i fokus. Tassa suleqatigiit tamaasa suleqatigilluartorujussuuvugut aamma kommunalbestyrelsip ataatsimiititaliasi suleqatigilluarpugut. Nalunngilara ilaanni piffissaq eqqornagu pisartugut taanna utoqqatsissutigaarput kisianni ingerlatsinermut tunngasunut assorujussuaq sammisaqarnikuugatta. Jeg er glad for at vi har kunnet nå det, at vi for det første har fået ansat en kommunaldirektør, som ankommer i morgen. Det er jeg utrolig glad for. Det lykkedes os at få ansat en teknisk chef, og i løbet af den her uge, så har vi også underskrift på anlægschefen. Vi arbejder på, at der er en socialchef, som, hvad det, også forhåbentlig kan få på plads, inden jeg stopper. Det vil sige, det håber jeg, men nu får vi se. Vi er, hvad det, vi har nået en hulens masse i løbet af det halve år, vi har arbejdet, og hvor jeg har været med til at arbejde, og det har været meget, meget spændende. Tassa qujanartumik aamma atorfeqarnermi nalaani pisortaanermik atorfinitsitsivugut taannalu aqagu tikikkumaarpoq. Taavalu aamma teknikkimik pisortartaarpugut aammalu sanaartornermik pisortaq atsiaqatigiissigivarput. Taavalu neriuppugut aamma sulisoqartinnanga isumaginninnermut pisortamik atorfinitsitsisugut. Piffissaq assut maaniinnera soqutiginarsimavoq. Det har været svært at tiltrække de forskellige ressourcer til kommunen i de sidste mange år, det er jeg godt klar over. Men jeg er også sikker på, at de tiltag og de ting, der kommer til at ske i kommunen med ny lufthavn, udvidelse af anstalten, ny dybvandshavn og en økonomi, som begynder at rette sig op, skal gøre det mere attraktivt for eventuelle ansøgere på de forskellige stillinger, som vi har været inde på i dag, bliver mere attraktive. Og jeg ser i hvert fald, at Der er meget lys foran os, og hvad det, og jeg tror også på, at det lys, det vil blive ved med at være, nu, være foran jer. I skal holde snuden i sporet og hjælpe jeres administration med at nå i mål. Det vil sige, ikke for mange nye idéer ad gangen. Få løst idéerne en ad gangen og få det gennemført. Hvis det er, I ikke gennemfører, så er der alt for mange idéer, der bare hænger ude i luften og ikke bliver til succeser. Så I skal hjælpe administrationen med, at vi sætter os nogle klare mål, som administrationen er klar til at tage imod og er klar til at gennemføre. I må helst ikke komme med for mange nye idéer i den ene og den anden retning. Sikre jer fokus på de opgaver, I sætter dem i gang med, og følge op på dem. Tassa nalunngilara ukiuni kingullerni piginnaasalinnut pissarsiniarneq ajornakusoorsimavoq, kisianni massakkut mittarfittaartussanngorpugut, anstalti nutaaq pigineqalersissaavoq, taavalu umiarsualivik aamma nutaaq sananeqassalluni. Aningaasaqarnerlu aamma siumut ingerlalissalluni. Tamakkua malitsigissavaat qularnanngitsumik qinnuteqarnissamut kajumisseqartoqarnerulissaa. Tassa siunissaq qaamavoq. Nalerarsuup taanna iperattaaliniarisiuk. Allaffissortut amerlavallaannik suliassillariarnisiuk isumassarsiat amerlanerpallaarnagit, isumassarsiat pitsaasut naamassarlugit. Siunertaq erseqqissut taakkua tunniuttassavasut taavalu isumassarsiat naammasseqqaartarlugit. Og så til allersidst, tak til Malene og hele kommunalbestyrelsen, fordi I har vist mig den tillid, at jeg fik lov til at være her i et halvt års tid som kommunaldirektør. Det har jeg været meget glad for. Jeg må også sige, at jeg har glædet mig til, at jeg skal tilbage til mit gamle hverv som selvstændig igen. Og tusind tak til Malene, fordi du troede på det. Det har givet mig meget, og det har også kostet meget, men det er også rigtig fint. Tak for det. Tassa Malenemut kommunalbestyrelsimut qujanarujussuaq, qujanaq tatiginninnermut ukiup affaani takutissimasassinnut, ja, taanna piffissaq. Siorumut qujanaq. Okay. Naluara apeqquteqartoqassanersoq imaluunniit uanga, ja, Stine Egede. Uanga, aamma Hansi qujanaq. Kisianni oqaatsinnut imaattoq illuatungiliulaartariaqarsoralugit misigivunga. Kommunalbestyrelsimi qinigaavugut innuttaasut sinnerlugit sulissalluta. Taamaattumik siunnersuuteqartarnissarput naatsorsuutigineqassooq. Taanna oqaatigilaarusuunerlugu. Ja. Sussa illu. Ila. Sussa. Ja. Ilisimavarput. Aamma soorunami, ila, sukangasimmik ingerlanissaq suli pisariaqartitsivoq. Aamma una pingaartinnikuuvarput. Arlaannik oqartoqaraangat suli ajornartarpoq piviusunngortitsisinnaanissaq ingerlaannaq. Nanortalimmi arsaatarfik. Meeqqat innartarfik. Ila taakku eqqarsaatiginarlugit suli rutinemut iserniarsarivugut. Qanoruna politikeritut aamma pikkorinnerulissasugut uku anguniakkagut opfølgningerfigeqartarnissaat atorfilittanut taavalu qanoq qulakkiissavarput aalajangiiffigisimasagut taakku aamma tassa timitalerneqarlutik naammassineqartartut. Taanna pisortaniittorujussuuvoq aamma taamaammat piffissaq una annertoorujussuaq atornikuuarput tassa inuttassarsiornermut, ilaatigut aamma genopslagini taanna kinguneqartarpoq kisianni ajunngilaq upperivarput tassa nutaap tungaanut, piffissap nutaap tungaanut ingerlalluta. Margrethe? Piffissaq iluatsillugu kommunaldirektøri maannakkut naggataata aamma ataatsimeeqataariarmat qujaffigerusullugu, kommunaldirektørigallartoq siullermik, aningaasaqarnermut killiffitsinni namminersortuunermini oqariartuutigisarnikuusai taamatut aallarteqqaarnikuuvoq. Taava kommunaldirektørigallartussanngormat kommunaldirektørissaqarnikuunnginnerput aallaavigalugu Qujanarujussuaq taamatut ingerlatsinikuuninni. Aamma nalunngilarput imaannaanngitsumik atorfilittaqartitinnginnerit aallaavigisaanni illit aamma akisussaaqataasut annertoorujussuarmik kommunitsinnut tunniussaqarnikuuvutit. Taavalu aamma kisitsisinut tunngatillugu, suleqatigalugit maannakkut taamatut inississinnaanerput kommunitut qutsavissarujussuuvoq. Taanna angutilaarusullugu naggataamik aamma oqaaseqariareerpoq maannakkut qujaffigilaaginnarusullutit. Qujanarujussuaq taamatut aamma nikisitseriarnissannut oqariartuuteqarninnut, angerlamullu apuulluarina. Qujan. Ja. Taava immikkoortoq 24 ingerlaqqissuugut, tassani borgmesterip ilisimatitsissutaa ingerlatissavakka. Uanga aamma siullermik Hans Jørgenimut qujarusuppunga. Qujanaq taamatut aperineqaravit, angernikuugavit, naluara qanoq sumiisimassagaluarnersugut, angersimanngitsuuguit. Una ukiup affaa ilungersunarnikooqaaq, kisianni aamma nuannernikooqaaq. Ilisimasannik ulikkaalerpugut aamma kommunip killiffianut, malinnaanitsinnut misilittakkagut, qallunaatut oqaatigalugu vores læringskurve har været meget stejl. Ulapittarnikooqaasi aamma uku pisortat allat peqarnikuunnginnerat peqqutaalluni. Nasap assigiinngitsut atortarnikuuasi. Taanna tassani nasaarfigerusuppassi. Angerusutarput taanna angivarput ullumikkut aamma taamatut isumaqarpunga tulluusimaarluta naggasissagipput suleqatigiinnerput. Siullermik uanga ilisimatitsissutissakka tassa budgetsimut tunnganerupput processianut, naalakkersuisunut. Ukiaanerani una ataatsimiinnitsinni budgetip siullermeerullugu suliarigatsigit soorunami assiliaq allarujussuugaluarpoq. Aamma tassani suli naalakkersuisuni bloktilskudsforhandlingit naammassineqanngillat, qanma, siumoortumik skattimik isertitassagut qulakkeerneqanngillat taavalu nalimmassaanerit aamma inissinneqarnikuunatik. Taakku aallaavigalugu budgetprocessi taavalu qaavatigut Narsarsuarmut tunngatillugu suleqatigiissitaq, ingerlanera aamma ataqatigiisarniarlugu maanngaanniit ilungersornikooqaagut, tassanilu pingaartissimavarput aamma qinikkat innuttaasunut naapitsinissaannut, innuttaasunut ataatsimiititsinerit taakku aaqqissuussorneqarput, ajoraluartumik tassa Nanortalik tikinngitsoorparput oqaatiginikuusaralu malillugu tassa ullulerneqariarpat ilisimatitsissutigineqassooq. Pingaarnertut Naalakkersuisuni ataatsimeeqateqarninni tassa aningaasaqarnermut killiffitsinnut tunnganeruvoq. Taavalu pissutsit kommunitsinni, maani Kujataani kisianni aamma nuna tamakkerlugu, eqqarsaatigalugu qanoq ineriartornerput ernumassutigalugu taakku qanimut naapillugit ataatsimiissutiginikuuagut. Meeqqat inuusuttullu naalakkersuisuat taanna ingammik uku meeqqat inuusuttullu atugassarititai maani kommunitsinni oqallisigivagut kisianni aamma angajoqqaat. Angajoqqaat fokuseqarfigisussaagipput taanna ataatsimiissutigivarput ilaatigut uku arsaagaanikut qanoq ittut suliniutigissaneripput tassa. Naluneqanngitsutut aasaq saqqummiunneqarnikuuvoq Maasilu marluulluta atseeqatigiinnikuuvugut kisitsisit taakku appartinniaraluarlugit. Kisianni ajoraluartumik ila ineriartorneq immaqa aamma uku torersaanerit peqqutigisaanik arsaagaasut taakku amerlatsipput. Taanna misissagutsigu, iliuusissatsinnik pilersaarusiortariaqarpugut taannalu ersarluppallaaqimmat budgetimi, taannarpiaq aamma eqqartorparput. Stina isumaqatigivara, ikiaroornartoq maani Kujataani ajornartorsiut angisoorujorujorujussuuvoq. Aamma taanna taannaannarluunniit sunniutai innuttaasunut. Tamanut, tamatsinnut ilungersunartumik inissisimavoq. Killiliisariaqarpugut aamma ersarissumik oqariartortariaqarpugut qinikkat tamaavimmik akuersaanngikkipput. Meeqqat illersorlugit aamma ajunngilaq qaamanaaffiit tamaviisa ataatsimoorluta naqissusertartigit akuersaanngikkipput meeqqanik sumiginnaaneq, imigassamik taamatut atuipiloorneq, meeqqanik kinguneri annernartorujorujussuupput aamma isumaqarpunga, uagut aamma pikkorinnerulertariaqartugut akisussaaffik taanna ersersittariaqalerlutigu tassa akisussaaffik annerpaarpaaq taanna angajoqqaaniippoq. Ikiugassaappata, katsorsagassaappata soorunami taava periarfissat taakku ammanerusariaqarput aamma neqeroorutit siammasinnerusariaqarpoq. Allorfik naammagisimaanngilarput. Taannalu aamma Naalakkersuisut siulittaasuat aningaasaqarnermut naalakkersuisorlu taannarpiaq pillugu aamma oqaloqatigivakka. Tassa. Aningaasaqarnerput aaqqissagutsigit. Assersuutigalugu ila, akissarsiat taakku piumaffiginikuuaatigut 40 million appassasut. Taanna angusinnaanngilarput, uku ajornartorsiutit qanma. Ajornartorsiutit sorlaat suliarineqanngippat. Taamaammat, fokus tassunga pinissaa kaammattuutigivara ima sipaarniassuusi. Kisianni una aaqqinngikkutsigu, taanna anginngisaannassavarput. Tassa, taamaammat meeqqat illersornerullugit, utoqqaat illersornerullugit, innuttaasut tamarmik illersornerullugit taanna iliuusissagut taakku ataatsimoorfigisariaqarpagut aamma taanna malugisinnaavara tamaani pigigipput. Ilaasortat tamaavimmik iluaqutigisaqaakka, aamma aggilaaraangassi nukittorsaataasaqaasi, tutsaqalaaraangassi nukittorsaataasaqaasi misigivunga, tassa suleqatigissaarlunga aamma illuatunguliuttuugaluarlutik taamatulluunniit misiginanngillat. Qujanaq tamassi suleqatigiinnissinnitsinnut. Nalunngilara uanga pikkorinnerulaartariaqaraluartunga, allakkatigut nalunaarfigilaarnissarsi susoqarnersoq. Kisianni aamma tassami tamaavitta ulapittorujussuuvugut. Aamma piffissaq una, qallunaatut taallugu målstreg tikillugu bundlinjerput ataqatigiinnissaa anguniarnikuunermik, aalajangiinerput taanna annernannginnerpaaffissaminiitinniarlugu. Ulapinnikuuvugut, sulisugut, unnuttalerlugu sulisaqattaarput, aamma, taamaakkami 8 minut qaangiuppata naammasseriisuugut, kiisami immaqa sisamat naammassissagaluarpugut. Naalakkersuisut ataatsimeeqatigiinnerani naqissuserpaat aamma Kujataani tikittariaqarpaat. Aamma tamaavimmik taanna neriorsuutigivaat, naapitakka tamarmik neriorsuutigivaat. Kujataani tikissallutik. Qanimut naapikkusoqaagut aamma paasitikkusoqaagut pissutsit aamma ajortuinnaanngillat tamaani Kujataani. Iluatsiffeqaqaagut aamma neriuuteqaqaagut qaamanermut takusaqarsinnaavugut kisianni aamma pisariaqarpoq taakkua akisussaaffii aamma aaqqiiviginissaat. Aqagu Randi Vestergaard Evaldsen tikissooq, kisianni aatsaat decembarip aallaqqaataani aallartissooq. Taanna qilanaarnarpoq. Piffissaq tulliuttoq, tassa Randi aallartinneranut atortussaavarput, ilisaritinneranut, ilisariteqattaartussaavara afdelingini tamanut taavalu illoqarfinni tamanut nunaqarfiit tikinniarsarisussaavarput aamma. Taanna qilanaareqaara, suleqatiginissaanut qilanaartorujussuuvunga aamma neriuppunga tigulluarneqarumaartoq tamanit, innuttaasuninngaanniit, atorfilittaninngaanniit, kisianni aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit. Sapaassuaq siulleq nalliliivippoq. Taanna aamma qanoq, meerarparparpassuit qilanaarisartagaat juulli, qanoq, qilanaarneranut taanna aallartitsisarpoq. Neriuppunga tamaavissi juullisiorluassasusi. Ilaquttasi kammalaatisi, peqqillutik, pilluarlutik, najorlugit juullisiorluarnissassinnik kissaakkusuppassi. Aamma neriuppunga tamaavitta juulli eqqissisimasoq, toqqissisimanartoq taanna, anguniarlugu oqariartuuteqassasugut, juulli meeqqanut immaqa pilluarnarnerpaasarpoq. Ukiup affaa utaqqinikuuarput uagutsinnit. Taamaammat, piffissaq una tulliuttoq aamma ilaqutassinnut atorluarisiuk. Uanga nassuertariaqarpunga taanna pisariaqartippara piffissaq una kingulleq ulapittorujussuunikuuvunga, meeqqakka takorpiarneq ajorpakka, taamaammat qilanaaqaanga aamma taakku ilagillualaarnissaannut. Naluara minitaqarnerlunga, kisianni taamatut uanga ilisimatitsissutigilaarpunga. Apeqqutissaqarissi 5 minut periarfissaqarpusi. Ja, taava, naamik. Tamalaat ataani eqqartugassaqarpugut. Malik Frederiksen. Uanga annertunerusumik nunaqarfinnut tunngasumik naasiit tassa. Taava maannakkut nunaqarfinni tiimikillisaanerit annertunikooqaat ikilisaaseqarnikuuvoq. Kisianni aamma maskiinat atortut aserfallannikooqaat. Tassani ikilisaaseqarnerani aamma ilaatigut assassuunarlutik sulipput maannakkut. Eqqaavilerisut, anartarfilerisut. Tassa trællbærerip atugaapput ilaatigut. Maannakkut, tamakku ullutsinni naleqquppallaanngimmata aamma kisianni aamma maskiinakuluunnik pisariaqartitsisut taaneqarsinnaanngillat. Amerlasuutigut aamma ilaatigut kørekorteqanngillat. Eqqartugassat taakku qanoq ittut. Amerlanerugaluarput kisianni aamma uani aamma ilaatigut eqqaalaarusullugu takornariaqarnermut immaqa isumaqatigiiffigisinnaagaanni ukua, qanormaanna takornariartaat umiarsuit imaattoq. Akileraarutaasut ilaat imaattoq nunani takornariarfissaqqissinni nunamiittunut immaqa ilaatigut atorneqarsinnaasut soorlu aqqusinniortiternikkut annertusarneqarsinnaapput immaqa nuna immikkuullarissut, assiliiffissaqqissut, tamakkua eqqarsaatigalugit, uani aappaagu nunaqarfiit susaangajatsissatut isikkoqarmata. Taakkua arlaatigut sammilaarneqarnissaat uanga kissaatigilaarlugu. Taava aamma ilanngullugu Inatsisartuni ilaasortaqaalummat. Taava nalunnginnakku mittarfimmi selskabsskat atornikoq. Taava Kommune Kujalleq susaapajaarnikuulluni. Taamatut oqaraanni. Ukua pinnattaat eqqaasanngikkaanni naggataatigut. Taava aamma Nuup Ilumut aamma taanna atorneqartussaasammat. Taava aamma nalunami taavalu uku aatsitassarsiorfiit sinneri ammassappata. Minnerpaamik arlaatigut piumasaqalaarsinnaasarnissaq Kommune Kujallermiippat procent ataasinnguarluunniit immaqa iluaqutaasarsinnaagaluarpoq tamarsuasia avannaa tassami. Namminersornerullutik Oqartussanit tuttussaajunnaarlugu. Ilaatigut taakku eqqarsaatigeqqunerulaaginnarlugit. Qujanaq. Ja, Mali, qujanaq eqqaasannut. Aamma, tassa nunaqarfinni aqutsisut taakku ataatsimeeqatiginikuuagut kisianni aamma suli malitseqartitsisumik, ataatsimeeqatiginissaat, pilersaarusiortissaavarput. Aamma neriuppunga uku, qanormaa aaqqissuussinerit nutaat ingerlatileritsigit aamma taakku nalilersuiffigineqarumaartut, qanoq ullutsinni naleqqussartumik, sullinneqarsinnaanersut taavalu, qanoq aaqqiivigisinnaanerigut, assersuutigalugu aappaagu, una miljø og vedligehold, ila avatangiisit sunniutai annertusarmata taakku aamma akiliisitsisinnaalluta, taakkullu aningaasat uagut aalajangersinnaagipput atussasut torersaanermut taavalu, nuna kusassarlugu eqqagassat taakku torersarlugit, Aapilatsini taanna immikkut iliuuseqarfiginikuuarput nalunnginnatsigu, qanoq, peqqissutsikkut aamma, illersorneqarsinnaanngitsumik taanna ingerlasoq. Taanna, immikkut sulisumik nutaamik atorfinitsitsinikuuvugut, ala tassami ilaqqinnissaanut tapersiinikuuvugut taavalu, sulisut taakkua kapitikkiartornissaanut aamma, qanormaa, suliniut aallartinneqarnikuuvoq. Taamatullu taakku qanormaa, gummigediusassuit fasteqqanikut aaqqinnikuupput. Ilumoorputit nunaqarfitsinni suliassaqarpugut annertoorujussuarmik. Aamma ingammik una avatangiisit eqqarsaatigalugit eqqagassat, qanoq aallertariaaseqassanersut, qanoq eqqagassanik, qanoq suliarissavagut, illersorneqarsinnaasumik tamanut. Ulorianartorsiornata, innuttaasut ulorianartorsiornatik kisianni aamma, tassa sapinngisamik kusanartumik taakku naammassinissaat. Qujanaq apuussannut. Ivalu? Ja. Naggataani uanga aamma apuukkusulaarlugit, uagut tungitsinninngaanniit ilaanni misigisoortaqartigit soorlu siunnersuuteqaraluarluta, tiguneqartannginnerput. imaluunniit borgmesterimi soorlu allakkaluarluni akineqartannginnerit. Taakkua neriuppunga siunissami, qanoq oqassanerpunga. Siunnersuutit aamma uagut tunngitsinninngaanneersut tigulluarneqartarnissaa angigimaaripput. Ja. Ja. Qujanaq tusaatissat tigivara. Aamma nalunngilara hængepartieqalaartinga. Kisianni tassa tikikkumaarpakka. Aamma eqqissisimeriaratta pisat inisseriarami piffissaqalissuunga tamakku ataasiakkaarnissannut. Eqqartugassarput tullia, Malik oqaaseqaqqikkusuppoq. Tassa una selskabsskatsinnut tunngatillugu uanga imaattoq akiseqanngeriarmat, assersuutigiinnarlugu nalunaq kuultinungukkinik. Taava imaattumik qanormaanna Amitsumik nunguppat aamma Killavaat Alannguanik nunguppat. Taakku uagut iluanaarfigilaarsimanngikkutsigu, immaqaluunniit iluanaarfigissanngikkutsigit, ilumut akueriinassanerparput ammaassiternissaa Kommune Kujallerminngaanniit. Tassa, taannarpiaq aamma siunertaralugu ataatsimeeqatigisarpagut. Sunniutai isaasilerlugit kommunimut mikisuaraassaramik, storskalaprojektiissaramik taavalu, akileraartarnikkut aamma, eqqaamasakka malillugit udligning taanna atortarpaat nalunami. Nalimmassaaneq, aqqutigalugu akileraartarput taava avinneqartarpoq nuna tamakkerlugu. Kisianni, massakkut IBA-aftalemik taasartagaat Impact Benefit Agreement, kalaallisut qanoq taasarnera nalivippara. Qanoq sunniuteqassanersoq tamatsinnut. Naalakkersuisoqarfimmut kisianni kommunimut taavalu, qamma aatsitassarsiorfimmut ingerlatsisumut. Taava massakkut isumaqatiginninniarnerit nalunami ingerlapput. Aamma ingerlassapput Amitsumut, taanna qanoq Killavaat Alannguanullu. Ataatsimeeqatigineranik oqaatiginikuuara, annerusumik piumasaqarfigissallugit. Tassa sunniutaa pitsaasuussappat kommunitsinnut. Taava aamma taakku aningaasaliisariaqarput, illoqarfinnut nunaqarfinnullu, ineriartornermut. Taamaammat, taanna qanoq ittut aaqqissuunneqassanersoq suli, ilusilersuinngilarput, kisianni takorluugaqarpugut. Aamma taakkua, peqataarusoqaat aamma akisussaaffik taanna tigerusuppaat. Taamaammat, nalunngilaa aamma taakku iluaqutigisassaagaat, arlaannik ineriartornermut aningaasaleeqataaginik taava aamma taakkununnga iluaqutaasassaagami sulisoqarniarnermut taavalu ingerlatsiniarneranut. Ilaatigut ukiorparpassuit taanna, qanormaa? Itilliarsuk. Ja, Itilliarsuk kanalen taanna oqallisiginikuuarput, qanoq aaqqiivigisinnaanerlugu, piviusunngortikkusoqarput aamma ukiorparparpassuit taanna oqallisigineqartarpoq. Kisianni isumannaallisaaneq aamma taanna eqqarsaatigalugu, piviusunngortitseqatigiinnissaq taanna neriuuteqarfigivara. Aamma kisianni suli ilusilersorneqanngilaq. Kisianni tamatsinnut oqilisaataasissaammat sipaarutaa piffissaq sivisunerusoq isigalugu sipaarutaasissaammat taanna neriuppunga, qanittuunerpoq iluatsikkumaartoq. Ja. Stine Egede. Oqaluuserisassami kingullermi ullumi oqaatiginngitsooratigu inhabililunga. Ja. Taamaammat naammassinnguatsiarsuaq qujallutit anilerpunga. Angerlamut apuuttusi, apuulluarisi. Takeqqissuugut unnuup takusussaq takuss. Nukarivi. Ja. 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 Naapora ilaagami uanilu. Ja. Ja. Tassa aalajangiisussaq kingulleq, qinnivigissavassi ingeqqulaarlusi suli naammassinngilagut. Anisussat anisinnaapput kisianni peqataasussat ingissapput. Ja, aallakaatitsineq naavoq.